kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo na ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo na ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu dunia inatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza, e Bwana, tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo na ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo na ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo na ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, maana ya kesho hatuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Mayatima watakutana na wazazi wao, wajane Tata Nyasaye omwana omweka omochenu mbuya mono ekiagera gwatwaire baba ase amatuko aya iga amenyera amo na intwe rero na rituko riokora enyangi yaye mambia gwachire komwabera korwa ase enyomba egendwa bono omonene amarigana baramanga ase amaisa aito ore twasabire omone korancha otoremie naende togosemeria gwetaneti embera tari intwe tweka na abange bachira iga ase eng'encho ya bamwabo twasabire omone okoremia kwakwabere togochaka esabari korwa iga gochiaria nka twasabire amabere esabari ase chinchera tokogenda oyo bwabo toba na intwe goika rituko ria mambika torakora enyangi iga tobakerecha riao twasabire kwamenya kwabire obosaba bwaito na bamwe na intwe naende tobwate chire chito ase ogotoremia twasabire ase etera Yesu Kristo oyo omotoria oito. Amen. Ndiye Mungu ayajua. Walolala watafufuliwa, na isubiri sana siku hiyo. Mayatima watakutana na wazazi wao, siku hiyo. Asubuhi njema yaja, Njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. asubuhi Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala wata Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa kuvumilia, japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa kuvumilia, japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ulitupenda sana, tulikupenda sana, aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili. zishuke, ufariji waliofiriwa. Peke yao hawawezi, wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa. Peke yao hawawezi, wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Bwana aliye hai anakuja upesi sana, kila jicho litamwona na wale waliomchoma wote watamwona. Yesu Kristo atupae tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Bwana aliye upesi sana. Kila jicho litamwona na wale waliomchoma wote watamwona. Yesu Kristo atupae tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Bwana Mungu ametuahidi, alienda kutuandalia makao mema mbinguni. Isingelikuwa hivyo, mimi nisingeliwaambia. Oh, nyumbani mwa Baba, washindi ndio wataingia. Bwana Mungu ametuahidi, alienda kutuandalia makao mema mbinguni. Isingelikuwa hivyo, mimi nisingeliwaambia. Oh, nyumbani mwa Baba, washindi ndio wataingia. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Siitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nipate Mwokozi. Chuoni mwa ufalme niambie Yesu, jina langu ya Jina langu huko kitabuni mbinguni limeandikwaje? Dhambi zangu ni nyingi, ni kama mchanga, lakini damu yako Mwokozi yatosha, kwani umeahidi zijapo nyekundu zitakuwa nyeupe ilivyo theluji. Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Mji mzuri sana wa majumba makuu, walipo malaika mji bila hofu, wakaapo waliona mavazi safi, limeandikwa sasa jina langu huko limeandikwaje? Jina langu huko kitabuni mbinguni limeandikwaje? Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni limeandikwaje? Ninakupenda zaidi ya vyote vingine, kwani umenipa raha na amani Bwana. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu hutakasa. Na kujua hukaribu kuliko dunia, kukukumbuka ni tamu kupita kuiba. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu hutakasa. Kweli Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu kutakasa. Itakuwaje Mwokozi kukaa na wewe ikiwa ulimwenguni tuna furaha hii, nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu hutakasa, nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu hutakasa. Amakweri abukire ase ense yegakira rituko nigo tokorera mono omonene nigo tokogosaba totinye amariga amakweri abukire ase ense yegakira rituko nigo tokorera mono omonene nigo tokogosaba totinye amariga tobe nogosemberia bona ekero yesarache baria bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atale tobe nogosemberia bona ekero yesarache baria bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atabe. Abamito abomategero n'abamino bamboyesangwa cyare abatinyamariga natogende amonere asomochomuya asamakweri ataberinde abamito abomategero n'abamino bamboyesangwa cyare abatinyamariga natogende amonere asomochomuya asamakweri ataberinde tobe nogosembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atale tobe nogosembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atabe. Abaminto Tobe nogosembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atale tobe nogosembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atale tobe nogosembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atale tobe nogosembere bona ekero yesarache bare bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atabe. Intwe twensi goika tokwe, obogima bwaito nigo bore obwenge mono. Amatuko aito ase ense eye nigo abarire. Korende goetera ase ogokwa kwa Yeso na koboka akayabua amakweri, bono amakweri tabwati kobua ase tore. Intwe twensi goika tokwe, obogima bwaito nigo bore obwenge mono. Amatuko aito ase ense eye nigo abarire. Korende goetera ase ogokwa kwa Yeso na koboka akayabua amakweri, bono amakweri tabwati kobua ase tore. Nonya tokorera, tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera. Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde. Nonya tokorera, tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera. Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde. Ase rituko erio Omonene nategekere riga korwa ase amaiso abo, obororo bw'amakweri titokobonyora rinde. Emechando y'ense eye toyetige ense eye, ekiagera amang'ana e ritang'ani aikire. Nabaanchete goetera, ekero torusirie ase maroro bwange. Nere ense engiya kobua tiriko, nere ense engiya kobua twatirina, ase okwegena twayerora. Tata nigo atoganyete, gotoroseria obomenyo. Sengia botambe, toumenganeke wengia. Sengia botambe, toumeraneke wengia. Bono omongwana arore yes korosio rikiri gete gago agotumerwa customize. Tokobainyoria ng'a igo twachire esere. Igo twachire esere komora. Bono totore iga iga tunasherekea. Bono mambo ya kama mawazo yetu yawe hapa kwa sherehe hii isiwe katika matatizo hayo ya mioyo yetu. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba tuwepo hapa kwa njia ya ibada. Bono nabasemi ase emechikaranso buya mwekaransire totegerere ring'ana rikorete asore mbere Kwana baadaye na eikanero netwa amang'ana aye ekero twakorire. Notesimeyana. Eri kina kiao. Turakikwai kwaya ribaga batogotera twarigania omokwani eri tomagaswate chikwano eri tuko. Lakini hakukata tamaa kwa maisha yake. Ayubu aliteseka, alisumbuka lakini hakutikika. Ayubu yalimzunguka, lakini hakukata tamaa kwa maisha yake. Na uvumilie, ushikilie imani yako. Yesu awe mtetezi wako kwa maisha yako. Usali kila mara, kwani maombi ndiyo nguzo. Usije ukaangushwa na changamoto maishani. Uvumilie, hatima yako Mungu ajua. Utangulize Yesu, ushikilie imani. Yesu awe mtetezi wako kwa maisha yako. Usali kila mara, kwani maombi ndiyo nguzo. Usije ukaangushwa na changamoto maishani. Uvumilie, hatima yako Mungu ajua. Utangulize Yesu, mshindi wetu. Yawezekana ndugu, kwa maisha umesumbuka, umeteseka kiasi, umekata tamaa. Ya kwamba Mungu anapanga mambo yako ndugu, kitambo kidogo timize. Yawezekana ndugu, kwa maisha umesumbuka, umeteseka kiasi, umekata tamaa. Ya kwamba Mungu anapanga mambo yako ndugu, kitambo kidogo timize. Na uvumilie, ushikilie imani. Yesu awe mtetezi wako kwa maisha yako. Usali kila mara, kwani maombi ndiyo nguzo. Usije ukaangushwa na changamoto maishani. Uvumilie, hatima yako Mungu ajua. Utangulize Yesu, mshindi wetu. Na uvumilie, ushikilie imani. Yesu awe mtetezi wako kwa maisha yako. Usali kila mara, kwani maombi ndiyo nguzo. Usije ukaangushwa na changamoto maishani. Uvumilie, hatima yako Mungu ajua. Utangulize Yesu, mshindi wetu. Na uvumilie, maisha yako. Usali kila mara, kwani maombi ndiyo nguzo. Usije ukaangushwa na changamoto maishani. Uvumilie tu, hatima yako Mungu ajua. Utangulize Yesu ushindi wetu, na uvumilie, ushikilie imani. Yesu awe mtetezi wako kwa maisha yako. Usali kila mara, kwani maombi ndiyo nguzo. Usije ukaangushwa na changamoto maishani. Uvumilie tu, hatima yako Mungu ajua. Utangulize Yesu ushindi wetu. Toiruruke, Nechimbaba, Nato. Koraria, mbuya mono sana, mbuya mono ekwa yaito y'omosaria. Mike etera iba buya. Bakare tokarare mono timanyi gose ng'aki. Mbarenga mbanyigwete gochia aria, kiang'o tarankonya monyigwete korango iga. Mbuya mono sana bono goika omorandia ache akwane ne chinguru chinene. Bono nyuma totararete omorandia, ntatoke korenta abarisia bare ase egati yaito, abarisia bache aa bonsi, Omorisia ogokonya omorandia acheche gocha nere atokwanie kwa niaba y'abarisia bonsi. Abarisia bonsi tenena gocha, abarisia bonsi totenene gocha bosio amo akwe ebicha. Onyore ebicha enene, chinkwana chigocha ntobeke baria bagocha gokwana, lakini ase bono ebicha mogwaka omorisia omotang'ani otenenete omorandia iga, atokwa abakwanie naende akore ogosaba kwa niaba y'opastor. Igo omorisia Ondichi nere omorisia naende bw'ekanisa eye, nere ogokonya pastor ase edistrict eye, iga tomwariganie erinde akore kwa niaba y'abarisia atosabere. Tiga bakwane ng'a bwairire buya, nonya tore ase amabe mwensi gochia aaria, toigwanaine. Nabo ntete koira ribaga eri iga ase engencho ekanisa y'amariba, kobaarigania mwensi ase egetii eke iga, ase engencho y'ogocha koa omong'ina kwaheri. Chingaki buna echi iga naende pastor oito nkobera arenge aa, nigo agenda ase esukuru y'omwana kobunga baregere barabwo omorweri natakeire oo, ogenda aroro. Igo ng'a nere naobariganirie ase okoba aiga rero twensi. Na ase buna tore aa, nao tore nomoriki bwaito ase eriso riaito, omorisia Ontegi, sorry. Igo nkeri ng'a buna tore aa twensi, twareganirwe koba iga iga ase engencho y'omoyega omonene ore aa, naende twaigwe ng'a Nyasae nare amo naintwe ekiagera ngosanga tore ring'ana riaye. Naende toba mpaka chingaki chia mambia, buna tocha gosangererekana iga iga twensi, mwareganigwe ase okoba mbuya mono moseseniwe. Basi, mbuya mono. Ngosaba tore, Nyasae oito, Tata oito ore igoro mbuya mono, kwabeire naintwe na gotorenda twensi, gotoikia obwaro obo iga, totarakora kende kiya gocha agwo ase ore omotongi. Gwatorendire korwa omoyega oyo bwa Nyasae ochagete bw'omong'ina, gwatarire intwe twensi, gwatarire nefamiri ya Nyasae, kwabaire amo nabo na Nyasae bono kwabaremire gocha chingaki echi. Na ekero bwakiete mambia emeremo eria achagete Nyasae, kwabeire nefamiri eye yonsi, na intwe nabageni bonsi basangererekanire aiga, gwatorendire kwatoeire amabera apara, twaikire buya naende tweranire bono. Bono ekero tore iga iga Nyasae atwegorangeria koranche obe amo naintwe, ne ring'ana toranyore Nyasae koranche omonyakerogo na gotorana na gototang'ana, nogwancha gokora kera ase amaro ase oito. Mbuya mono. Abarandia nyuma torarete omorandi bwe rituko ria rero, bagakana na babere bakabakara, nabatongana iga. Twake ebicha rende pastor akore gosaba. Mbuya mono. Ngosaba tore, totegerera ango tosabe. Twatenenire ase obosio bwao, Tata Nyasae oito ore igoro, ekiagera kende nkeiyo kebisekanete korwa ase obosio bwao, buna toikaransete aiga twensi, abake na abanene, abamura na abaiseke, na abagaka na abang'ina. Kera oyomo oito nabo otoroche, naende nabo otomanyete namario aito aito, na okamanya aase twarure, naende okwamanyire ekiagerire twaikaransire aiga ase ekanisa yaito y'amariba rituko ria rero. Twaikaransire aiga ase engencho ya baba, Omong'ina Yunuke Bosibori, omong'ina kwarendire na kotomoa ase emiaka ang'e rigana erimo yaetire. Tata Nyasae, ogancha ng'a abere amo naintwe, bono gwanchire naende ng'a atimoke arare aganye rituko riria abachenu bakoboka. Tata Nyasae, twamanyire ng'a ase engencho y'okwegena, ase engencho y'obwanchani obonge bwa baba ase abanto, ase abana baye, ase abachukoro na abachukororia, ase abaamate bonsi na ekanisa. Tata Nyasae, twamanyire ng'a orarire ase okwegena buna etuoni y'okwegena eganyete rituko riria Yeso okobokia abachenu bao. Omonene, goika rituko erio tokonye tobe abegenwa toche korora nere. Goikera rituko erio, Omonene, togosemeria. Goikera rituko erio, Nyasae, totinyie amariga. Goikera rituko erio tokore amo nere tobe abegenwa ase engencho y'orogendo oro. Bono ekero twakaransire aa, twasabire ring'ana riao ekero rigocha ase tore, rigotoremia, Omonene, ribe ase chinkoro chiaito, ritorete nang'e nekerogo kiao ki'obonene, na ritogosemeria okonene ng'a nyuma y'amakweri ogotooreka kw'obogima bwa kare na kare nkore aroro. Tiga Yeso obakwe na koegwa obonene kare na kare, twasabire ase okwegena ase erieta richoro ria Yeso, oyore Omotoori oito. Amen. Naende omorandia ogochia gotoranderia iga, naende otomwa nomorandia oito buna omorisia ekagoteba, omorisia na pastor oito nabwate ase agenda, natotomere omorandia bwe rituko ria rero. Igo omorisia nabo akore ensemo yokomwarigania buna mwarora, gotatiga rinde atamoteba erieta. Oyominto Elder Ontegi nere omoriki bwe district eye iga, nere atoma atokwanere kwania Bayaka ase rituko ria rero. Mbarenge bakomwarigania amo nainche, erinde atorentere ring'ana. Mbuya mono sana, morisie karibu. God is good. All the time. God is good. All the time. Oh, aria mbaigwete. Tumusifu Yesu. Tumusifu Yesu. Milele na milele. Good, good. Bono abatagete koira ribaga eri koiraneria Nyasae oito buna mbuya mono ase oborendi obuya arure korwa omong'ina ayunuke abe ogotimoka korwa ase oboiko bw'ense obeire ogoturisa enka eria obeire okorenda efamiri goika rituko ria rero Enyangi yaye yansa korwa engendu ya Kirisamaria naende twaikire ase ekanisa yaye aa. General KTRH, mbuya mono, mbuya mono. KTRH, mbuya mono naende baikire aiga buya. Buna mwaigure amarieta, oyo Nonteri Josephat, oyo Nyakondo, omorisia bw'ekanisa ye district eye y'Amariba, naende buna mwaigwa nomoriki. Igo ase ribaga ri'omorandia, ekero antebi mambia na tagoika, nabo antebi na koranche onsabere ribaga ase efamiri na abanto baminto b'amariko. Igo omogaka Mark, na oyo gaka Osora, oyominto Sipota, efamiri y'omong'ina eria akoroche imwanyanchire morisia. Ekiagera chingaki chi'omoerio chia kera egento chire chi'engencho enene kobua binde bionsi. Gose bono? Yeah. Engaki y'omoerio y'omong'ina ayunuke ere ey'engencho enene kobua buna konya are. Inki ogorokera ey'engencho? Onye Biblia egoteba nere engiya mono. Ekiagera rituko ria rero buna twachira, timaeti omong'ina yunuke oyo arikera riruba ache rero aa. Onde naro? Rero kera omonto ayerenta ase okweanaki nomong'ina yunuke, nainche goika ng'ende intikoba kirori buna rero yunuke orentirwe korwa ekendu, naende nigo are ime y'esanduki rituko ria mambia airane ase riraba ase otamorore rinde. Orentirwe ase ekanisa yaye abeire ogokinera, ekanisa eye amorerire, nere orure obeire omoreri bw'ekanisa eye, orerire abanto abange, ebiongosi bire igaa, ebire iga iga ase engencho ya yunuke. Pastor batenene aba babere, abatenene ase engencho y'omong'ina oyo. Senator oito ore iga ayare ase engencho y'omong'ina oyo. Omokansora oito ore iga omo former councillor, MCA, councillor ndiasirete. MCA ayare ase engencho yaki? Y'omong'ina oyo. Igo omong'ina orosirie abarayi abange, abarayi abange. Na inche boigo, ekiagera onye tari ere nainche nare gotenena. Gose bono omorisia ere. Ee, omong'ina oyio noke mokoyone. Na abana baye tokorema. Ee, bono mbuya mono ase engencho y'okong'anchera, ekiagera teya kare omoigwa one ayunuke tari mokoyone. Ee, tosabe. Nyasae oito mbuya mono, kwabeire omorendi omuya ase enka eye, kwanyeraire goika chingaki echi iga. Nonya chingaki omong'ina yunuke atimogete kwabeire gonyetenenerete, naende kwabeire kogotenenera omoroberi oye korwa enkendu goika aikire ase ekanisa yaya. Bono ekero torakwane ring'ana riao, na ayande arakoreke, akoreke inse y'oboraai bwao. Twakoire ribaga rie ritang'ani, otorae na gotworokereria, onsi akoreke ase engencho y'okoimokereria igoro. Igo obuya bwao bototang'ane ase erieta ria Yeso oyore Omobooria oito. Amen. Igwa bono, tintageti nainche mbarosie, ekiagera yunuka buna are Omokristo bono togokwana egefungo kegotugeka Abakristo. Getabu kia Okomaanoka, getabu kia Okomaanoka, Okomaanoka ni ikomi na inya ikomi na isato, toigwe buna egoteba. Igwa bono efamilia amang'ana amaya ayio Nyasae agokwana igoro y'abwo bararire ime ya Kristo. Igwa buna agoteba, Erio nkaigwa eriogi rikorwa igoro rigoteba, Rika aya, mbasesenirie abagokwa korwa bono, bamwegenete Omonene. Aruu, nao tora. Eriogi rikarua igoro rigotebia omosomba o Nyasae okorokwa Yohana, Rika ki amang'ana aya? Amang'ana aya arigetwe chingaki echiria, naro aya naende tokona-gosoma rero, tobainyorie, ekiagera ateba naigwa, Nambasesenirie abagokwa korwa ririri? Korwa bono. Inki bagosesenerigwa? Abamwegenire ng'o? Omonene. Mong'ina Yunuke obeire iga omoraai omorendi omong'ina bw'ekanisa eye, mong'ina omokong'u, mong'ina orarire otimogete, omwegenete ng'o? Nyasae. Nonya ekambi eye y'ekanisa eye ekambi aria ase tokobera mbwoye, igo taseseniri, ekiagera arorwete ense eria abageni bonsi bagocha b'ekambi buna bagocha gocha omwaka oyo, noyunuke tokobera. Igo omong'ina oyio buna Nyasae ateba naigwa, mbasesenirie abagokorwa bono bamwegenete Omonene, ee, naende omanya koitaberia oteba ng'a ee, nabo Omoika ogokora ki? Ogoteba. Omoika otebire, abanto basesenirie ekero bakure korwa bono bamwegenete Omonene, tiga batimoke korwa ase emeremo yabo, ekiagera Okwama kw'ogokora kwabo nigo gogokora ng'aki? Gokobatunyana. Aye ngokore ng'aki? Nkomotunyana. Ogocha kwaino buna mwachire iga kwang'orokirie buna omong'ina oyo nigo arenge omong'ina omogambi omuya, bono yaorokirie na amaene buna Biblia yateba na Emeremo yaye nemotunyane korwa magega, tindorochi na yamotunyanire. Baegwe ribaga kera omonto akwana, nabo barakwane buna chingaki chiria chia Dorika bare goteba nomong'ina oyo agatorenda, akarenda chintakana. Teya noyomo nara. Emeremo eyio nemebe moigwete? Emeremo emiya. Emeremo emiya. Ng'endire ribaga rigotoka, kanga nabo togotaka twa abanto barateba buna omong'ina oyo abarendire. Bakabamura baye bara. Tobae ribaga aba abagotena baabare gotworokereria buya, agatobundusa buya. Bono omwana abarabwo bagotire babeire abang'ina b'ekenyoro. Igo tarenge omong'ina omuya, omwalimu, omwalimu bw'abalimu. Naki Bibilia yateba ng'a bono tiga atimoke, nabo Omoika ogokora ki? Ogoteba, tiga atimoke korwa ase emeremo yaye eme emene emerito, erinde Ogokora kwaye gokore ng'aki? Komotunyane. Igo abanto bamwachira, nabo tagete kobatebia ng'a mong'ina yunuke, korire orogendo, naende akore orogendo buya, ore ime ya ng'o? Ya Yeso. Bono ekero akore orogendo ore ime ya Yeso, omogaka Mariko, yatotigere Nyasae ekiagera Nyasae omoeire emiaka eye yonsi. Naigwe omorandi bw'ekero arasaba ateba nobeire emiaka goetania ang'e emia. Igo nabo ekare ime. Emiaka eye teri emiya? Yes, ekiagera Biblia egoteba ng'a emiaka y'omonto nere enga? 70. 70. Ebonasi eye yanyorire yonsi pi nase engencho y'obuya bwang'o bwa Nyasae. Obuya obwo bwa Nyasae nabwo bono ateba ng'a nobuya bwaye bokore ng'aki? Bomotunyane. Egetabu kende nataka torigererie gegokwanera igoro y'Abakristo bagokwa na ng'aki bagotimoka. Egetabu kia Psalms, Psalms 116, omositari oye o kumi na tano, nero nigo egokwana amang'ana amaya igoro y'abwo bararire bamwegenete Omonene. Igoro y'abwo bararire bamwegenete ng'o? Omonene Nyasae. Egoteba iga. Ekero abanto abachenu b'Omonene bagokwa. Ekero abanto b'Omonene abachenu bagokora ki? Bagokwa. Amakweri ayio nigo are ay'engencho enene asare. Amakweri ayio ayare ay'engencho enene asare Nyasae. Haleluya! Igo buna omong'ina obwo natimoka igoro nigo egochenga. Ekiagera omong'ina otimokire omomanyete ng'o? Nyasae. Bono igoro tebwati kende eyegogete amalaika abagochenga buna esucha yakorire ki? Yatimokire. Mwegena Nyasae, aye rende otaramwegena Yeso, igoro ekero oratimoke, igoro nechenge, neriswari rigotigara. Inche ngokwana aa, ekero onye tindamwegena oyori Nyasae, na inche ndarara igoro nechenge. Igo naye toganeiri nkeri na twensi tomwonchokere ng'o? Tomwonchokere Nyasae. Ekero twamwonchokeire, neba ntwarara, igoro nigo egokora ki? Omochenu otimokire, omochenu, omochenu. Na intwe nabo tware gotebia efamiri eye, omong'ina otimokire, bono omwechanda. Ekiagera Ebibilia yatebire ng'a ekero abanto. Na bono omong'ina nonya ogenda, chingaki chiaye chiaika, na Nyasae bwanche gotimoka ase engaki ere engiya. Lakini onye Yeso tarasoa ime yaito ntokonyara korema. Aru? Onye Yeso taiyo ime yaito atoremi, okorema nabo gogokora ng'aki? Gokoba ogokong'u. Gokoba ogokong'u. Lakini negenire, negenire osoro ominto, Negenire omogaka Mariko, omoika oria ogotebana nabo ogoteba, batimoke, ogokora kwabo kobatunyane, omoika oyio nokore emeremo ime yaino, obaremie, erinde mwancherane buna omong'ina bono okoorire orogendo, kende tikeiyo, tiga toisaneke twancherane. Mogwancherana boigo, Tata oito nigo akogenderera koimokereria igoro chingaki chionsi. Bateria baterana, Totachie, totarendeti tosabe. Ekero amang'ana akona-gocha amange buna amakweri buna aya, nabo akonyora atorusirie ase obokoreri bwaito amo na Nyasae, ase obwamate bwaito amo nang'o? Na Nyasae. Igo onye ntogwancherana tosabe Nyasae, nabo ekonyarekana tonyare koba togotwara obwoba na gotwara chitang'u-tang'u, totebe abande bagoteba ng'a taragenda gochia igaa. Lakini rero amang'ana ayio taiyo nasirete. Rero banto mbare bakogenda naende barabwo, nkare bagachire. Rero amang'ana aria taiyo, bagoteba na abanto ba siasa nabakoenda Nigeria baye bwegete. Rero ng'ai egete ngekakaro? Ngekaro? Bono ng'ai abanto bagochia? Igoro, naende bancheranire nobogambi bokorwa Nyasae. Onye riria babakungu bare koboria gekang'a mbachieti obaborie kang'a ng'o mbakwete oo. Kang'a bakonyora egete eki korwa Nigeria babere obogambi mpaka bakore ki? Mpaka bakwe. Lakini bono obogambi mbache bagancherana naende nabo bagosoma bagotosomera chibuku rero buya abagambi aba. Bagototebia ng'a Nyasae nere ogwancha echenchi yakora ki? Yaba. Bono rende intwe naki naende baremerete onye batari gosoma kang'a bakure nabarabwo ebirengererio. Lakini ase eng'encho bagosoma bakomanya naki Nyasae gati nere ogotebete ne echenchi tiga eboka. Bono karoche nere inche round eye ntimoke naende barateme oyo nainche tiga ndatimoke. Naende omanyete igo nario ebiegwa bikorigererigwa, twamanya ekiegwa gia kera omonto, erinde mambia kwarora ng'a nyarebe mbuya arenge, tiga tokore ng'a ki? Tomoiranie. Ee, igo omogambi riria kwaroteba naende ong'ire oria kera ase, bono bagakoira oria, eround ende baanse korora oria amang'ana ase aberete. Tiga Nyasae abakonye torosie obwamate bwaito amo nang'o? Na Nyasae. Ekiagera ateba nobanto abachenu ekero bagokwa igoro nigo egokora ki? Nigo ekogoka. Inde naro otatageti igoro egoka ekero atimokire. Na inche nabo nare koigwa Nyasae are gocha iga, twensi togende nka totimoke. Mbarenge babwate okogania buna okwo togende nka gotimoka. Mbuya mono. Tosabe. Oyore omwanchu Tata Nyasae, mbuya mono ase ekeegwa ki'obogima ase aba tore moyo. Na mbuya mono ase ring'ana riao. Gwatotebirie nekeene ekero abachenu bao bagotimoka, igoro nigo egochenga na kogoka. Bono omong'ina Yunuke okoorire orogendo rw'ense nigo atimogete ime y'esanduki. Aganyete rituko ria mambia airane ase riraba ase arwete. Otigire ekanisa ase abe ogosirikia, otigire efamiri yaye, otigire abachokoro baye, otigire abamwabo, otigire nabairi be ching'encho chionsi. Bono nabo tware gosaba n'Omonene, ekiagera intwe buna mwanyabanto togotaka twamenya rioka. Bono naye buna Nyasae gwanchete ogatobekera chingaki goetera ase ebibe ekero biasoete ase ense, bono ntwancheranete namakweri nakore naro. Bono ekero omong'ina atimogete, remia efamiri eye, oremie omogaka Mariko, oremie abana bamwabo bonsi, na ekanisa, na intwe twensi buna abairi na abasani be ching'encho chionsi, twaboremu, erinde twancherane nomong'ina okorire orogendo, bono abaragende oo nintwe. Kweki gwatoriereire eira, nkerina naintwe torosie oboamate bwaito amo naye chingaki tore moyo. Titoratoke twakorire orogendo buna Yunuka akorire, tokore totimoke tore ime yao, erinde ekero amatanga aito agotangaswa, atangaswe buna aya Yunuka atangaswe buna otimokire ore esucha. Bono kaba amo naintwe, na emeroberio ende erakoreke, ototenenere goika yaerire, ase erieta rigiya ria Yeso, oyore Omoboori oito. Amen. Haleluya. Obeire ase ekanisa ya Musa amatuko amange ororire omong'ina oyo iga, naende arore eduty ase ewiki eye iga ase ekanisa. Nere tware koa ribaga akwane amang'ana abere iga ase eng'encho y'omong'ina Yunuke Bosibori-Teya. Morisia eh, Morisia omwancha Nelson, nere ore eduty ase ewiki eye iga. Omorisia oria otwarigania otenenete omorandia ase edistrict yaito nere omorisia omotang'ani, naki naro abegete eduty ase ewiki eye, nere abanto okoa ribaga rinde atorentere korwa ekanisa. Pastor mbuya mono sana ase ribaga, abaminto baikorango iga, ekiagera natenena aa nase eng'encho y'oborisia. Esucha eria eraire aa rinare gotenena goika amoe amasikani aye, igo natenena ase engencho mbegete egutu y'oborisia, na ekiagera natenena ase omong'ina oria. Onye tari oborisia inarenge gotenena, ting'isaini kende, nare gotenena ase omong'ina oria. Oyio nomong'ina omonene sana, ntabwenereti gotenena bosio bwaye, lakini ase engencho y'oborisia. Enamba eyemo, omong'ina otwaterire nere ekwaya ase Johnston arenge omorai bw'ekwaya na chingaki echio. Nere obwatire esitarini y'ekanisa ase emiaka emenge. Ekanisa egochia goteria otoiranie eraini. Enyomba ebuna eteneine iga, ere amo nomogaka teiyo orarire, nabo bagerete chibaa echi chigaika iga ekanisa ekaba buna ere iga. Igo nesucha y'okwegena, naende nabo torabe ntoike emiaka eria yaikire, ng'a tomanye gotenena bosio bwaye, gokwana igoro y'omong'ina oria. Inki inde ndakwane igoro y'omong'ina oria? Ere nare gotebia abana baye ng'aki, Omaete esiiro kere okonya kwegeka, esiiro kere okonya kwegeka, naende kwarararera iga, igo okoigwa buya, igo okoigwa buya. Abana baye mbari gocha ekanisa bataraika ase omong'ina oria. Risiko agocha otoretera ripoti ng'aki omong'ina Yunuke bosibori nabakwania. Rero nigo agakare iga otora intwe twaigwa buya. Iga ekanisa y'amariba yonsi, Abakristo bonsi nigo tokorera ase engencho twasirie omwegenwa oito oyomo konya oyogototugeka togochia gotari korwa otoiranie. Omong'ina ekero akoria ekanisa okonyora obekire egetambaa kiaya okwana kwania abanto aria osoka ogenda ka. Engencho eye mwaturia iga nomong'ina oria nabo. Engencho eye mwaturia iga tai mong'ina obwate mang'ana naende ekero arenge aria ayarete okong'ana aro nomong'ina orenge omopore. Ekanisa ekero togoikaransa ase ekwaya aria naende nigo tokomochia kwoboa ase engencho are omong'ina omonene totari ntori koira amang'ana igoro tokoreta amang'ana anse. Ase engencho esucho y'okwegena are ororo abang'ina baria abanene b'ekanisa tobwenerete gosika omong'ina oria okorire egasi engiya y'ekanisa. Tintageti gokwana amange, ekanisa nkorera tore twatigaire ribaga ri'omong'ina oria iga aria, na efamiri yaye noo ere, inche timbwati kende igoro y'efamiri y'omong'ina, timbwati kende igoro y'abachokoro na abachokorori, abanto bare buya iga nki ora nki oratebe bosio bw'abanto? Kende nkeiyo, inche gotware koganerania amaya, abana baye barera sana ekero omobere oria obe omong'ina oria abekwa aria, barera sana. Omong'ina oria tomwanchete sana omong'ina Yunuki, naki tata, yaya abanto mbuya bare, igo, naki tata. Eri nere enkwana y'omong'ina oria nesichio riaraire aria iga. Tiga nkore ngoteba ng'a ki, ata sisi kanisa ramariba tunaria. Twasiririe omong'ina omonene ase ekanisa. Oyomo nabang'ina baria bare kobwaterana nabande, ekanisa eye egaika igaa, naende mpaka bono egendererete. Kanga ekanisa eye yagure, onye totabwati chisiro, kanga yagure. Onye chisiro chiroo chitago togochia goteria iga, batoiranie ere, bagochia gote kei, irana igaa, kora iga. Nabo mwateba igo. Twa bend down twairana kanisa yagenderera. Igo togosaba ng'aki na baria baroo wafuate mwongozo kwa yule mama ambaye amelala pale yunuke gosibori. Omanyete ekero okorigereria nabo okore ng'a abanto barosire buna twaenda town twairanire abanto baito barosire ntori kobatebia amang'ana amange mokogenda mogende buya Nyasae abaseseni naende Nyasae agende koagata efamiri eria omong'ina yunuke tomoenie ase enchera ere endonge erinde tonya komboresa rende ase chinkoro chiaito ng'oreo ng'a Mong'ina onde gwatonyora lakini twensi tunangaria agwo. Mbuya mono ase ribaga pastor naende mbuya mono ase ogontegerera. Mbuya mono sana omorisia Nelson Omwancha na abarisia bande bonsi b'ekanisa eye iga, omogano oyio nateba naende nabo ore igo. Bono nabaseni sana nainwe ase engencho ogotenena nomong'ina ase engencho y'oborai bw'ekanisa eye iga. Ntagete korenta abarisia mbare barware ase edistrict eria ya Kiamokama Central ekorokwa ng'a KZD district ase nkoraa. Abarasani abwo mbachicha, naende ere nario rituko riarenge ri'amang'ana. Ekiagera tobwate chinkwana, mambia tobwati nkwana iga, igo kobachire rende mbagotokwania, barenge bakoraarigania, mbuya mono abarure kiamokama. Kobakwania are. Oyomo oito ngokwana are, lakini nainche nabo ngokwana. Monyigwete? Batogirie omong'ina Yunuke buya mono. Ekero omonto atogigwe igo igo are omuya. Amosi isano na isato ekebungo kiaye negia gatato gegoteba iga, Omonene Nyasae. Ekero omong'ina atogigwe, naende kiagera abana baye nabo bare ekanisa nabo bonsi baratebe togosabera bakore ki? Batoenere norogendo orwo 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 bakore buna omong'ina akore ki? Naende ntotware amang'ana ande bonsi? Inche nkoigwa Matthew, oyo ogochiira, inche iga nare oyokeramo, goika agere kiamokama kidogo, abare ekiama kiane, bono tobare abanene, inche gose nabo bagokwana. Mbuya more abanchwa b'omong'ina? Mbuya mono sana, abang'ina nabwo chisucha. Chikanisa igo chibwate abang'ina three quarters, gose bono mbobe ngoteba? Abagaka mbono tokonya kobwatia korwa maega. Obogima bw'omong'ina twarorire buna mwamosikire. Nere otugeke aa buna abeire iga, intwe ntokobwatia? Mbuya mono ase okoba amo nere amatuko aya onsi, ere otumotume. Egasi yaye ng'a okayebwate? Nyasae. Nyasae. Tokoiraneria ng'a mbuya mono mwaberire nere ekanisa eye amatuko aya onsi. Abange baganetie barabwo babe ekanisa amaa buna omonto oyo. Lakini orogendo rwaito engaki eye bono rwaregarete. Tiga twensi tosoe ime ase ekanisa, naende tomomanye ng'a Kristo buna atokwerete na achiche ache gokora ki? Ache gotokia. Igo rioka buna omonto nabare. Ah, ase amarieta ntarateba ayane, oyo nere endugu yane nkobwatia. Korwa aria Kiamokama Central District ase Pastor oito achete, baria ba Nyanchwa bairete nigo bachia komoira ase atamanyeti, ase atamanyiri, lakini ogochia gocha agaika aroro, agaika sobo. Bono ntware gocha tomosire? Ee, naki kiagera twacha. Na korwa aria ase edistrict eye yaye enyia, ya Kiamokama Central, ase chikanisa nane, ase abarisi baroo batai bake, ninche inde omonyakerogo bwa Elders Council. Bono nigo narete amakwani ya bonsi ng'aki mogoteba? Naende mambia ekero omong'ina araenigwe, aenigwe naki? Amasikani. Mbuya mono, eh, ewe yane nkobwatia akorokwa Charles Ntabo, four and half big man. Koyo more erieta eri? Nere oyo. Ako ng'a four and half. Tokabwate ecrusade. Bwageri iga, ukure iga. Mbuya more iga agwo rogoro? Namaiga mbuya more? Omogambi ngaki ende agantebia naende namaene. Tobwenerete tokwana nigo. Ee, togokwana ni aye naro abaretire aa? Ee, naro atoretire aa. Naki Mariko aratebe buna mbuya are ekero mama omwabo areire iga aria? Naki daktari aratebe mbuya are ekero omong'ina araire aria? In fact twensi twikorera tore. Pastor one, pastor ominto, inche ekegusii kabisa omong'ina oria noyo one, omong'ina oria mokane ekegusii. Gose bono tari ekegusii ekio oye ekero Mariko momura one, bono inche ninche nasirie omong'ina one na inche. Korera ande, tiga ndire ngoteba iga. Namaene amwatang'ania komoteba, Eki nakio ekeene, na inche ase oboke bwane tingokina abanto nanyorere abalimu b'abana baria bare Abaadventista momaete egasi erimo erimo gokora. Na intwe ekero twarenge ase ekanisa, aba nabo bango buna gotora ensamo, nabo bango tobundisa buna tokobundisa abana baito. Ekagera ebigori ebinge ntainyore gochia magega, abamama abwo barenge chipillar, barenge chinsinyo chi'ekanisa eye iga, na mono kobua ase ekenyoro eke giaito, nomong'ina oyomo oyo nere ore bw'egakorara. Tiga ntebe pole, pole enene ase enka y'omogaka Kerandi, ase enka y'omogaka Cheya, na bonsi pi amo naintwe twensi ase okosiria omwanchwa omong'ina Yunuku. Igo togotebigwa na enka etabwati omoibori nigo enge esukuru etabwati abalimu. Mariko ominto, omwalimu orarire, omwalimu orarire, namaene nabo enka eria onye okonyekera ororo naro ororo, morochi kero kende ensemo chiroro akogayana, motache mobeke ebikoroto ebio. Eki twangosaba nkere tiga Nyasae abarae, mobeke ebikoroto ebio, eri rende Nyasae abatang'ane kera egento. Iga nkore ngoteba iga, Namaene, omonto omonge ateba, Gokorigereria emundu y'abanto nabo batagete barore omong'ina, chinsa chiaerire. Nabo togwancherana yonsi na pole, pole enene, nabo tore amo, goika mambia enyangi y'omong'ina yaerie buya. Mbuya mono. Nyasae oito nomuya otoikire otwanchete goika chingaki echi iga. Noro twarosire nabo ndoche ng'a abanto baria twarosire batang'ana abanto nabana gokwana. Omong'ina oria otimokire aria, nomong'ina orenge bw'eng'encho. Inche goika iga iga ekanisa, na kogenderera oboraai obunde bono iga nere ogerete ndoo. Ekero twabwate ekanisa eye yarenge y'amaraba, ekero twarotire ekenyoro kia amariba inche moome ekanisa, iga arenge gocha gontebia ng'a imokia esike. Naende nakombekera amache. Omwana gontebia ng'a nomanyete ng'a mambia naye ngocha koba ore omodikonesi, nabio ebio ogocha gokora ki? Ogocha gokora. Iga ng'a ase emeremo akare ang'ike ase obokristo. Naboigo akang'ireka akang'ika ase ekenyoro eke koba omokungu ororo. Ng'o onye tari ere anga ogochitinjoga? Iga are gontebia ng'a remereria kera egento rem yaani gocha gokwana ng'a eki tokoraremereria aye bono baba, nabo rioka buna kogotebia igo. Egento kende gia kabere, nare goteba ng'a efamiri ya yomo yomong'ina oyo oyotimokire, motenene ase okwegena. Timanyeti ng'a Mary noche onyare gotenena ase ekero ekero gose omong'ina are goikaransa. Timanyeti ng'a noche ogende esitari engiya ase omochie oria, gose mocha konyotiga ogende boge. Mware koba abang'ina abakong'u motenenie omochie oria, Mary otenenie omochie oria, na ekero amang'ana agocha amakong'u onyaga ayande please. Ekiagera omong'ina oria nabo are kong'anya iga are kobairania. Timanyeti ng'a nobairani. Ekero bagocha gocha abachokoro bane, nabairanie, nare goteba naki, omong'ina omaete orure oo, tiga mbate ng'a konya timorochi kende agokora, lakini moche more ribaga rinene, ekero amang'ana achire boka ning'o ogokwana, na omong'ina ogocha, abana baye bacha basanga ororo amo, baragera amo. Nyora ndiria amang'ana agochia koba bogeka, banyora bakorire ki? Basangire. Mariko oche orende ekerogo ekio. Ekero amang'ana agocha kaba bobe, orangerie abana bamino moragere amo. Nakwo ogosanga. More enyomba y'omong'ina, monyetige buna ere igo, ekero biachire bogeka Mariko kwabarangeria kwabatebia ng'a ninchu mwababa tobakwanie, mokwanere amang'ana amakong'u ororo. Osoro nare kogotebia buya iga, Aye nomokogote, aba bono naye kwabirorire. Tata konyora ngocha ore konyora ngoria otakae omwana. Nabo okonyora ngoria tari nabo omototo gokwana. Mbuya mono. Mbuya mono sana, naki nakare nabachore abang'ina ab'ekeene nonye kare iga, bachagete nomong'ina oyo, obaegeire naende obatomire gochia aria omosari rogoro, bachie gochaka ekanisa oo. Igo nabanto b'Amani na ab'eka abwo, nabakwane. Abana b'eruoti ya igoro nabakwanirie mbuya more? Mbuya more naende? Nabo togoteba mbuya tore ekiagera omong'ina oria iga atimoka. Kwa kusema ukweli inche ndatebe omong'ina oria, abang'ina barure oo bare babere, ase tware koigama iga. Nakare omogotu timaeti ng'a nacha, Rubena nacha, Rubena nare mama. Abang'ina baria igo barenge abang'ina b'ogokumia, bare gototebia ng'a intwe toruete korwa matunu, bare kogenda ekanisa matunwa, tokaraba chiesio matuko make. Ekero twaba chiesi bagateba yaya, intwe totagete naintwe kogenda aaria ang'e na seito. Omogaka orarire okorokwa Ndubi agateba ng'a yaya akabaga nkare igaa, intwe mbabeke oo, tokabekwa oo. Tokabera, tokabera twaberire na abang'ina abwo, gotera nkore tware gotera na baba oria, inche nkoinyore nabo korache gotera, ntochie tokoinyora batogotebi. Are gotera, abang'ina abwo buna bare igo bonsi buna nabakwana na abanakwaya, bakarenda ekanisa eye twaberire ororo. Mpaka abande tokoroka ng'a abositoni rigena noo bare gotoka. Tokamanya gotera ekwaya eyio togatera, togocha iga, amang'ana asie ase embe ekanisa ime, nigo okorua ng'a karatiga amo. Na omong'ina onde nare okwete omochama, Tabitha. Bono nainche ekero nkorigereria iga nainche ndoche ng'a tikoreti ki? Emiaka yane teiyo nonya ndagake iga, emiaka yane ndoche ng'a yasukire gochia ang'e iga, buna omorai onde arakore atotebie omorai nare amoche kore ogototebia ng'a earigani gosuka gochia arari ase embera. Igo tiga toiranerie Nyasae oito mbuya mono, tori gotebia abana ba yunuke ng'aki, eng'encho eria monarete naende mogotenena mwanya korama abanto ase omosangererekano ng'a mwechoke. Ng'ai ogochia gochoka abanto bechogete kare, barendete omong'ina oria mpaka oikire emiaka eye? Naye ogocha komochoka bono? Nobwate chinguru? Buna oroche buna bakorera iga, mpaka omokogoti orerire na omokogoti nere okorera ng'ina mono, okumiri sana agakumia. Omanye gotenena omanye gotebi ng'a Mariko, sibata, echoka, twara ching'ese echi chingaki nabo ngokobutori korwa gose aria ekeboko. Ekiagera ekero togotebia abanto bechoke ng'ai tomenyete, nabo tomenyete nabarabwo. Inche naakire mbuya mono abarisia baria bachia nka. Twachete aria nkabora omwana oyo one ng'ai akobugutigwa gose tokamokoba tokamotoora. Togachia korigereria tokarora abanto mbuya more. Intwe toisanegete ng'a mbuya akarete? Naende gagocha iga narora mbuya are omwana oyo. Nonye kare agake igo, mbuya kare. Igo, tiga totebie Nyasae oito naki, mbuya mono. Bono Nyasae buna abwate akonya gochera abaye, engaki yaye goika okora ki? Okorusia. Yunuke nomoteri omuya. Stella, Stella bono oche onye gokora ebikebikeni, totera naye baba anchete mono. Oyonde oria ogaikaransete rogoro aria okorokwa Priska. Abang'ina baria omong'ina oria abegete orire. Mary agatera igo, agacha karagenda koratimoka. Karibu baba, nonde ase mogotiga nonde mogocha mwanyora. Tindabora, igo nare gosaba naki abana baminto Mariko, bagosoka bagosibota, abasubati nabo bagokwa mono, omwana oria ore orerire, ase eng'encho ekurura nyagetari mono, totageti konya komobekera riberera. Etware gogotebia baba tari bono biabeire, naende chitabu, naende ngwasoma Yeso ancha, ancha ng'a amakori nakorete ki? Naro. Tinkoratigera igo gaki. Mbuya mono sana, bono ekanisa gekona gokora igo, ntwariganie omogambi atorentere abairi baito bande bachire aiga, na abagambi bare amo naintwe, batokwanere, egere tomana gokora. Bono totaragenda abwo, naro obwate omogano bwo omong'ina oria bosibori korwa ase arure noro norotogo rwaye. Yamotebia pastor iga naende nere pastor akoranie ekanisa, egere aererie omorisia naende omogambi, atotebie naki amaete omong'ina oyo. Minto bwairire mbuya more? Mbuya more bori? The Lord is good and all the time. Nonya mbono nomuya are Nyasaye. Namwancherete ng'a nonya namatuko aya nonya ekero tokorera baba amo nomuya. Bono tiga ng'ondete abanto ba Mwakerosi. Abanto Mwakerosi, Mwakerosi, ng'ai omare abanto bakoroka bakoroka omong'ina oria ng'a baba. Abanto ba Mwakerosi ng'ai more? Abana ba Mwakerosi bamwabo baba Bosibori. Abaari rogoro bakorokwa Makori, bakorokwa Matuta, bakorokwa ng'a inchuo bono bwango, inchuo bono masote oyo korwa bosi eh, baria bonsi inchwa baria bonsi stone ng'ai bare, baba Eunice ng'ai bare. Ng'ina omonene pi, baba agosiboria akobwati. Yakorokwa Nyambuche naende nere omong'ina omonyara abana baye aba. Omomura omonene akorokwa Bosire, nere oyo oimokirie okoboko igoro. Nere rimoe ribaga ere onye ogocha gokwana atebe ring'ana erimo, nere omonene. Omwana omwabo onde akorokwa Tom, nere oyo. Omosubati. Omorugi obosiire nere oyo, omokogoti akorokwa Jakoboke nere oyo. Abana ba Abaiga nabana ba Piria nere omoke. Abana ba Piria omonene akorokwa Raeli nere oyo. Omoke akorokwa Jane, nere oyo. Mwabarora amo nabanto abwo? Iga mwabamanyire? Iga aba nabana aba, irana bare gochia aba. Ah, abana ba Nyanchama, nabwo abange. Abana ba Nyanchama, omonene akorokwa Stone, nere barokwa igo bakoroka ng'a Stone Rigena. Omwana o Nyanchama omonene nere oyo. Oyo okobwatigwa na Ogega nere mogisero, ere na Naamagi na Abasitoni. Eli nere omoiseke omonene, Nyaboke. Esita noyo Joseph. Joseph nere oyo ogokwana, momoroche igo? Morara nere oyo, nere okondu nyuma. Omokogoti o Nyanchama. Nere oyio okoruka bono Damani, nabo bare buna Dama, nabwo abakogoti. Igo na igo timbabangeti. Aya, abamura bamwabo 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 mong'ina Yunike, bono oyore omonene iga akorokwa Mosota. Nere oyo, nere bono omomura ase abamura baria nere omonene, obwatigwa noyokorokwa James. James baria batoka Omwana omonene o James akorokwa Jared Magati, omokinga okoboko igoro ribaga riaye. Omong'ina oye nere okorokwa Evelyn. Abande nibakorokwa ng'a Baiya, nabo nigo batora ekiagera bono oyogokora oo noyokorokwa ng'a Sigeri Yabesi. Abana abana ba Yabesi nabwo aba, abana abana ba Yabesi. Mbuya mono sana, mbuya mono. Ah, omwana o Sigeri naro aa, Sigeri nomomura omonene omwa, tore tikorochi. Momura omonene omwabo Bosibori. Oyo nere oyo omwana o Sigeri, nere oyio. Chiosa chia baba Bosibori nachianyuomete mama. Ee, nere oyio. Babo, bono abana ba Makori nere oyo. Makori mbarenge koroka baba Bosibori ng'a mosibati. Baba, erieta riaye ning'o? Kera omonto iga amanyete ng'a ning'o? Baba. Bono nonya toratwe ense. Ng'o tokorwa naki tokoboroka? Baba. Tobwati makomoke, tobwati gete erio, iga ta akorokwa baba. Mokogoti omwabo baba nere oyo, na omong'ina oye akorokwa Nyaboke, nabo bare iga, oyo Zabuloni Matuta na omong'ina Nyaboke, aba nabwo abakogoti bamwabo omong'ina Yunuke Bosibori. Iga nabatakwanwa mamiri mobarochi? Bono oyomo bweka okorokwa mpaka oria ogokwana, lakini ekero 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 omwana oye omoigwa oye omonene akwanire, abande bonsi toirane toikaranse Nyasae atiabase. Nabakwani bwensi moinde buya. Mama bosibori nere onderete buna nde buya. Nere omorerete. Nere onderete mpaka nonya nkogenda esukuru nere onderete. Ninkorokwa Adley Samuel Bosire. Agnes Samuel Bosire. Adley. Adley. Samuel Bosire. Eh. Bagocha komoigwa. Bono nateba, egatebire ng'a egasomete Bugema Mission 1960. 1959 na baba namorerete nari agote form 2 eh ande akaba omwalimu akaba omogambi kidogo naende bono nabo arete mokomotebia mbuya mono mbuya mono sana mbuya mono sana mbuya mono mbuya mono uncle ekero rimo Abasani ba baba mbuya more? Mbuya more? Mbuya mono karibu ase ogocha. Baba oria oraiaria, inche nare komoroka baba, naende tiga mbairaneri mwensi pi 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 amwachire aa nimanyete ng'a kera oyomo nabwate obuya gochia esare. Ase amasabo nonya naye kware gosaba ase enyomba yao, ekiagera nare gocha aria nangocha iga baba ontebie oyochire oo, naende ontebia buna kwamote gose oyo buna mwamotereri iga anchete amatera. Buna bono arara iga antebetie iga are kona gontebia rioka buna ararete iga agontebia ng'a inche makori minto mokogoti, iga are kondoka mokogoti tamanyete ng'a oria mokogoti, ninche amanyete omokogoti. Ontebia ng'a mokogoti. Inche ekero ndarare, otebe nonya nabasani bane, inche egento ntagete gioka namatera okobantereria. Igo mambitera amatera okamang'ana nkwane aro rituko. Bono tiga mbairanerie mbuya mono ase amaya mwakorire asare, na abairi bane mwensi pi, omochie oyo omokoyone na abakoyone bande baria bonsi, mpaka ng'umbu, akwachumura omochie bwensi. Tiga mbairanerie mbuya mono ekiagera mwakora omokimo okaba baba ang'e, agocha ontebia ng'a abana bane gaki temana moreme, Nyasae abaremie, na intwe atoremie, naende mbuya mono mwensi ase ogocha kwaino mwensi mwachire gotoremia. Nyasae abasesenie ense. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono mame. Ora tore kwarire omogambi, tigocha iga omogambi, otenenere efamiri naende orete abageni baria bande abanene bataracha batari kobwanera. Omorandia, omorandia bwe rituko omorisia Josephat Mutegi, abasani, na abageni babo aba mbuya more? Aya mwarora akorekire aa, Naro toigwananete ase okobwatia amachiko abo atigete. Kwa hivyo kesho chinkwana chirakwaneke chioka nechiogotera nechiokorandia. Naende tari kera omonto tomorandi naro ogocha korandia. Abanto abande baratere okwo nokora nogokwana, omorandi ache arandie. Igo egetoko nakora bono ne eriasa ya amang'ana amambe, ng'a mambia igo. Abanto ba kerandi inchusia. Abanto ba kerandi mwensi inchwa. Abanto ba kerandi. Sana. Hawa ni baadhi ya wale wako hapa. Onye gokoroka baba moibori omino sikogocha. Sikogocha bosia bwango. Oranga amaboko iga. Onye gokoroka baba ni nyanya, shosho, songa hapa mbele ndio wengi. Songa mbele wajukuu wote. Wajukuu wote songa mbele. Lakini mwache mwatakonya kutukulia asali asali kubekwa. Nyinyi ni watu wakubwa. Rogera kila mtu atakaonekana. Kara kesho hivyo ndio mtaonekana kwa kupigwa picha peke yake. Hivyo ndivyo mtakavyoonekana kwa kupigwa picha peke yake. Wasese njua. Pambo njua. Njua kai ngai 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 da mali gradisha. Anjira njua. Kai njua. A statement 3 seconds on each. Kwana ngotebia abageni ba nyakokoro ng'a bakare bobe gocha gose ng'aki bakare. Ase amarieta Jared Osoro Ogari, Isaac Ateya marehemu. Mwana omorwoti. Twakire mbuya mono. Baba akararete, tokobakera mbuya mono, nagenderere gotoretera riberera ase enka y'omogaka Kirandi. Mbuya mono asante. Inche nkorokwa Masese Ngoge, omwana o Sabuloni Ngoge. Twatebire mbuya mono korwa ase baba bararete, mpaka rero mwanyare gotoika ang'e, naende ntokagereti ng'a goikera mambia tonyare gokora omoremo oyo buya. Mbuya mono. Mbuya more. Okufanya isomboi, senyinto omotangi o Tabitha, nabarikanirie rero na mambia. Oria oseneneke ase okobera ase omong'ina, oyio nere motangi oye. Obakwani mbuya more. Inche nkorokwa Gladys Nyanchera, inde omwaka Mariko Tee, na omong'ina Mary. Karibu sana ase eng'encho mwatobwatisire omorobori oyo bagokorwa agasito goikera bono iga, na Nyasae abakonye naende abatobwatisi bakoere buya buna erira Nyasae oanchire oria atenenire, naende are gwancha ritenene iga mambia, esabari ya baba ebe entoereru. Mbuya mono ase onsi. Oyo iga are omwana bw'omomura omonene o baba, naende nomochukuu omokubwa, abuete aba bonsi emiaka bonsi bare aa. Oyo nomokoro omokoro are. Bono kora gento okora iga. Bono baria more baria babaretete nkabu na oboaita bwaye kobosia. Baria bare baria babaretete nka inche gocha bosia. Aye bakabamura. Etimu eye iga, etimu eye iga riria baria benka eye bachiete, aba nabo bairete amabaga abo. Aba nabo bairete amabaga abo baria baruete aa. Imbamaete amarieta nabatebia ekero mokonyabwata, igo ngotebia Mary tokogocha. Ng'ai Dorothy aye? Igocha gose? Ng'ai ng'ai igocha Priska? Irene naro? Osokire. Kwana ngo ring'ana erimo toko nimbwate amang'ana amange, neno moja. Gokwana oyo nagoteba. Abakwani mbuya more? Mbuya more naende? Mbuya mono ase eng'encho ocha gotwakisa omorero baba. Baba na omong'ina omuya, ametulinda wote, tare gopakwa ng'a oyo nonyarebe oyo nonyarebe. Aye gosaba tware konya abang'ina banga buna iga, inse yare kobioka. Omonto okora omwana obande kwamosera. Abang'ina tobe bo. Oyo garose, oyo garose, oyo garose tata yokwana, oyo okwana kwana eria. Yes. Kwana aye. Omong'ina orosire oyo, twamotunduchire igo twamotunduchire Nyasaye tiamokonya Nabakwanire mwensi bwairire buya? Mbuya mono ase amarieta nkorokwa Dorothy Bogomba Osora, na mbuya mono ase eng'encho y'ogotobwatisia ase eng'encho y'omoyega o baba, na mambia twabaariganirie, moigwe ng'a mwariganie ase eng'encho y'ekieni kia baba. Oyo akorokwa Meribo Nareri, nere omomura omonene o baba. Tori kasuka gocha, okomoinga mpaka mpaka ndang'oto iya. Togocha. Oyo suka gocha suka mpaka agake. Aba babere aba nabo bakorokwa B. Bakorokwa B. Oyo omogaka oye ne omomura omonene omoche korekerana. Obwati buna bonuke, nanye nabwati bonuke. Lakini ase ogocha nka oo natang'ete gocha oyo. Igo nomokoro natang'ete gocha koyataka. Igo bono nabo nabo tikongo, oyio abu Dorika, Dorika kerubo gari, oyo oyo Mary Bonareri, bonuke, kwana ng'ana akamo, oyo buna arase ngokwanera gose nokwana rimo. Aye bono, gwakwanire, kwana. Mama, mama baruete ona tata. Nyangocha gontebia ng'a omwana one ninatebe. Igo bono natebirie iga, bakore buna twasinyire, naende omonto titanyara ngoba ngobaba oyio orachore. Ekero natebete kionsi, chingocha aye gontebia ng'a omwana one, abana bane natebirie buya bare, timanyeti ng'a ninyore omonto buna gose omonto oratobeke amo buna baba. Bono moikaranse igoro y'ekiina babere, more abanto. Ikaranse mosuka, mosuka. Oyo iga abakorokwa Josephine Nyambeki Ongori, oyomo bw'abakogoti b'omong'ina, abakogoti abana ba Nyasae Omochenu. Oyo akorokwa Caroline Kerubosora, omokogoti, abakogoti nabange bara. Achira, oyo gakorokwa Stella Kemunto Ngoge, omwana o kabere, igo gari number two ase abanto b'ense eye, gochia buna abakorokwa abange, nere gari number two ase abande abange number two bakare. Oyo akorokwa Beatrice Nyanchama Sibota, nere gari gari number three abwo, oyo, ase abanto abwo chikongo echio. Oyo akorokwa Fanisi Osora, nere gari number three echio nakora nabo bakabuchete enamba eyio nabo barabwo. Oyo akorokwa Nancy Chebeti Osora, oyo okorwa chibesa atwatondete korwa, nere ere ere number one aroro. Oyo akobwati chikongo chitatiga ere, Osora oyio are omoke bono akobwati chikongo chiria. Oyo nkeri gosora nere, keri gosora nere aria aria nere iga number one oo. Oyo iga akorokwa Asika Masese, ere iga are namba isato echio nabo agochesera abange okorora, kora irana gochia abwo, irana gochia mokaranse mwasarie mwasarie ribaga. Inchuo gocha aa, gosaria esati eye. Oyo, oyo nomong'ina oyo nomomura omwabo bosibori baba, oyo tata moke omwabo teya, iga are gosora, osora omwabo kerande oyo, nere omokoti naende abwo, bono omokoti nkwarorete kwana nebaibwe. Nabakwanire, bono mbuya mbuya torenge omonto goika, omonto mwakire otwaeire, tokore buya, ebibe biane biachika amache. Good. Bono abanto aba nabwo bonsi ase baria babaiborete nabwo abarorete aba, ase baria aiborete, abange bare lakini ase baria aiborete batoka, kobua buna abande batokire. Aba daktari matakwani ule sana watu gwenya watu remia bana chaira ngango Bravo, tata spot. Eito abamwacha ase eng'encho yoko kwaingira enyangi yabo ababwairire buya timbwati amange ndakwane yabeire esafari entambe mpaka bono twaikire togakari koyekora omwali baba twamenyire nere amatuko amange lakini bono ase eng'encho yaikire iga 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 totebe ng'a aende esafari njema ekero egoikera iga abwo twabariganire naende mambia ase enyangi yaye yokomekishwa ng'a chire gotumoka ase ake mbuya mono ase ogochika. Oyo gakoroka Rosi mong'ina. Rosi mong'ina oyo gare igwa omare, omare atemba. Omare akure naki nere arubera. Iso oyo, iso oyo nere omwabateya. Ng'ina teya nere okorwa ng'ina kore oyo nyuma. Ng'ina teya korwa kimocheche iga akore omong'ina okonya kenuga enyuma, ore ng'ina kore oyo. Bono naruerete agacha abwo akande seito aa, omare akarora ritunda riraria Igo bono iga atenene ane buna oyomo bwa abana ba baba, ase eng'encho na omwana omomura omwabo aa. Omwana bono kwana bagotokonya gaki, omanyete kaka bono obwate komoroka ng'a moibori omino lakini nyoko. Abana baminto mbuya mono, oyonde kware ng'aki ninki asoa, lakini beresi. Bono gokotebia abana baminto iga gose obatebi, kare gotwara abana, inche tware korora abanto bakurire bakurire, twabwatire chiororo, twamanya korigereria buna omonto akure lakini omoerio oye abana baye barera gose abamwabo bakore ki? Barera. Omoerio oye bakore ki? Baansa goseka. Omokungu ng'aki abana aba bakaria amachani gose abanto aba bakaria amachani, bakore bagoseka na koria, abana bamwabo bakure gose ise okure, amang'ana ayio agaonchoka agacha araki? Agacha miiko. Tokarera tokarera, twanywete amache gose ntwanywete? Bakamanya ng'a bateba, Nyasae ki ngotiga omwana ominto agende ase ase omoibori one, igo nkoenana inche gagotuguta naende inka inche nsoe ime. Nkasoa ime gose ntasoa? Ng'a mbi, abana baminto omonto nabwate chingaki chia Ere ekaransi. Oyo akore kwamboka nere omokoti o baba, ere ekaransi. Oyo akogustania osoro omokoti o baba, ere ekaransi. Oyo noyo o gatato, omosubati o baba, ere ekaransi. Penina akorokwa bwaye nyankongo aria. Oyo akorokwa ngina nakwo aria bakorokwa omong'ina oria o Kenyatta ngina oyo, akare monianko aria kore ng'a maate, mwana o baba. Onde ere bare nyagitari sana Tabitha akorokwa korang'ina buna nkwete. Abana ba Nyasaye nabakwanire mbuya more? Karibu kwa harusi ya mama na harusi. Mama alijitayarisha, kwanza alijitayarisha ananiambia mimi naenda kufanya harusi, Soro mnunulie mimi nguo ya harusi. Na ananiambia nitaenda safari mrefu, nitarudi haraka. So nilikuwa aware. Ekero namwariganetie oyo, ase gwatigera ekaransi. Oyo, oyo nombuna, omwana oba omwa omwana obaba, omwana omomura omwabo, oria bwosora amato, oyo Martin. Oyo na Agnes Gatuma, omwana obaba, kwanyekare iga aria Nyakoni aria. Oyo Mokeira, omwana obaba korwa aria Nyank korwa aria Bobarate maate. Oyo Mary obaba, korwa nere bo Nyakoni iga iga aria Nyank gose Mukasari, Kabori, araikaranse bo. Abana abatina, bono echikongo nabo bare chikongo. Bakoyeka nere okoruma inche noyo. Yokomorema nere oyo onduma. Mwakwana Mark Bonuke, oyo baba bosibori. Bosibori oteya, tateya nomorete ta. Oyo akorokwa Dasma Makori. Oyo are oyo oteya, ekero ise nere okorwa enyuma. Bono akang'ana akamono yagotigeke korwa. Abanto b'Omonene nkobakwania bairire. Nakong'u akoraba, batabwati ring'ana ki ogoteba. Inche. Nabakwani mbuya more? Mbuya mono sana, mbuya mono ase ogocha enyangi ya baba, inche ndakwaetwe ring'ana eri. Maemate ekero aterete, na ekero nanyomire. Baba oyo otokorere amanene, baba oyo, abakungu bamwarora abange abaise babo nebe arabakwete, oyo barendete naende akabarinda akabarinda bakabaa baba oyo orarire. Bono Mheshimiwa Samuel George, Samuel nere oyomo bw'abana ba baba oyo, oyo buna omoroche are igoro. Oyo noyomo bw'abana ba baba, bono koranche Mheshimiwa rero nyoko naende otoretere ase eng'encho nere arere tokoritogera. Abanto ngokora ng'a nabaremu tore, ani oboremu mbokorete ki? Bono ng'anchere tokore bwango mwarosire. Ng'anchere chibu nkorera arenge nabo are kweba. Omoigwa onchwa, nchwa, egere nario tora mochie oria gwacha tobwate, narangerie omochibu omonene, oyo abwo motamomanyeti, omochie oyo ani mwakerandia eye nabo anyerangerie ndero kwambundisire. Omanyete ngocha nababeka aria ekero nkorigia chikura. Rieta eri tindi korinyora ng'a mwakerandi, nabo nkoinyora ng'a mwateya, eri nario okamanyete. Oyo nomoigwa oito, na inche rende nomoigwa one, mama omwabo nare abwo ng'ai are? Oo. Oyo nomoigwa oito naende are omochifu, omochifu o Nyaura. Mosubati mwabo Nafutali gose na omonene are nere okorwa nare konywa? Samuel aa. Bono nabo namanya ng'a nabo orebe ase eng'encho naye nkorera ore. Bono moigwe naye nabo oranyare nkobera-bera ore nari naintwe. Aye. Mbuya mono mame ase ribaga. Abasani babo aba nabakwaniri bairire buya naende mboiraneri buya ase eng'encho omobere o baba mwayoraire buya naende otogo celebrate omong'ina emiaka eye omong'ina amenyire ritang'ani bo mame mbuya mono ase eng'encho yokorenda baba goikera iga. Namaiga ande amanene lakini ancherana na keri kiabeire. Erieta nyakundi nkorokwa buna omweshimiwa ateba, onde oyo omosubati otee okorokwa Bitutu osogete are Nyaura, ande onde omochifu are Nyaura. Mbuya mono. My brother senior, oranche. Basubati bamwabateya mbara nabo bakwete abanto bara inchuo gocha, inchuo gocha gaki moranche, inchuo mochie kong'ita mokoyo inchuo aa, naboka inchuo aa, inchuo gocha aa. Abana b'abasubati bamwabo. Ee. Abaigwa. Gocha gaki, Abaigwa narete bateya. konyora ebiranya ebinge gaki ocha kobimboka narenge. Abakristo aba ng'ai bare? Bagosibwa richebu? Oh, sawa. Ee, mogoye. Oyo nere okobwata omomura omonene gakugunya amao, omomura omonene naruya. Oyo Tabitha nere okomotongera, oyo Mogoye Damaris nere ogotongera Mogire omwalimu daktari ya doctor, oyo Mokogoti Mokogoti Gladys ere moikaranse. Oyo gakorokwa Samuel, Samuel Kayaga iga are oigwe omong'ina okonya boke, Nyaboke nere okoruta enyuma eria kabere, Nyaboke nere okoruta enyuma eria kabere, Samuel amo naende akinete akagaruka oyote aikwanire ng'a ribaga. Nigo omogoko omonene, omonene tokoera. Ekorete bonsi bakorire buna buna mama arenge. Iga are mame, lakini inche nache tata mono. Namenyete emiaka emenge. Obwanchani abwate, omanyete omwana takomenya ase ng'ori obwanchani mbori nyomba ase omogaka na omonto. Obwanchani. Na omonto okwarigania obwanchani obwo nomoina, yagera mwasira enyomba eyio, omonto bwancha ororo. Abanchwa bonsi pi ba mama, aba abasani bonsi pi ba mama, enyangi ya baba, buna arenge omotoereru, ere buya, naende mocha komochia baria mwamorendete mbuya mono. Omong'ina otatoka igaa abanto baye, otigarete ore moyo, omochie o Kerandi, iga akorokwa Tafuta Gesare okemwa. Bono rero iga akwabura, akwabura rero. Abanto baye bonsi onde tari gusio, onde tari abange mbari gusia, bakare gochimo gochimoro gochirondiani abanto baye. Igo omong'ina oyio nere otigarete bono ase omochie oyio buna bono abatebie Omonene ominto o Kerandi, Gesare bono otigarete Tafuta Gesare okemwa, oiboretwe 19 1920. Totebia ndigore. Tebia 1918. Ere nomokoro. Nani about 2 years. Oyo Richard, Richard atema na origirie obaseneta amo maye na nyakomoke bono Eh. Mbuya ngoteba. Oyo bono ogoteba are amang'ana buna are. Nabakwanire mbuya more abwo. Mbuya mono. Naende mbuya more abwo. Bono oyo iga are bwamwabo. Ekero tore iga amariba. Ekero ore iga aria riotero ase aria tware koroka Kiogoro ya Kiogoro rogoro, bono ekorokwa Camel Park. Gakorwa aria oba baba, mama rende, na oyomwabo bitutu. Onyigwete igo bori? Bas, kegoika iga iga, kwanyora Rosi, mwarora Rosi otenene aa, naende mwarora mosubati ominto otenene korwa Nyanderema, bono naki tokorokana nere. Bono naende chiombe chiakana amagunchara iga. Bono erieta ng'anchete Ebiasare mbaba oyomwabo bitutu, yaani abanyameyio bachete, timaeti oyochete omotang'ani, gose noira, ng'a ochete omotang'ani agasuma oyonde, agasuma oyonde, mpaka agasuma mama omwabo agoko, mpaka egacha gokorera omong'ina Abigaili koega, gose bono? Bono, abwo nabanyameyio bakorete amang'ana amanene, mwarora abapastor nao bare, abanto nao bare be chinguru, Goetera abang'ina baria baruete iga aria bonyameyio. Bono omong'ina oyo, oyo baba oyo, ekanisa aiga, onye monto ore bare goetana nomong'ina oyo, inche ngaete naye kwarenge roho. Onye gwaetanete nomong'ina oyo naye kwarenge naki? Ekoera mong'ina otabwate mang'ana, iga are koranga mbuya ore tata, mbuya more, ee buna inche iga are koba. Birisika inchwa otegerere. Okwabori ng'a omong'ina abe nang'o? Bitutu, bitutu mbuya are. Bono ese yas intaete koba omwenge ng'a mong'ina tabwate mang'ana, amatuko aria aye nagachire aria namorora. Lakini Mariko nabo ogocha koboria ng'a matuko y'omoerio omoerio tingorochi, nagachire aria ombwate okoboko, mbugete naenda komorora, nanyora amariga agoiteka. Ombwate okoboko igo omanya gonta ikaransa aria ase ngokorora, na gosibora rieta riaye naro. Bono omong'ina gakorera igo omanya koboria ng'a bitutu ominto akagenda, akagenda, tata nonya oborai kware korigia konya otaranyora iga, nabo bitutu ominto achiete iga, lakini ningoo kae ekero okoira nimoirere eripoti. Bono orarire, nere tarochi koba kende. Bono igo ntaete ntebe abana abaminto, pole sana. Lakini rende karibu ekilabu eke momanyeti bono moroche buna nde iga stone naye gwatebia Mark bono motebi ng'a nabere iga bono lakini teri rahisi kere kare ake ekero agocha agare amageni iga Nyasaye atobwatisie enyangi ya baba ende buya naende ekanisa ya Mariba mwasiririe abanto b'eng'encho batwegereti Yeso na baria moro mokong'e mwegerie abande Yeso bakonya gokina tiga Nyasaye abasesenie. Amen. Mbuya mono. Mwarosire, lakini oyo nomochie omonene, tiga mbae oboremu, na na ekero twanye ko tore mpaka moche tore nosora ake, inche tincheti mochari ime. Narora natware korera ekero twarenge nosora, ekero nase moswati oria. Bono ntagete goteba iga, oyo nomochie omonene, ekero are konya kogamba nosora konya tokonya gocha iga, igo mweariga mwe abanto mbeariganeti naende natokorwa toechoke gochia aria nka. Ense mbuya ere, naende mobere nomomura oyo, omomura oyo nomomura omonene, nkoratangasa ng'a abamura abanene ng'ai bare abaisia abatangi. Bono inche nomberete abwo, nomberete abaisia abatangi abwo, nabo bare baikaranse amo na Stoni, na Nte onde oyo, na obo nabo more igo? Aba nabaisia abatangi aba eh? Osanse aba. Eki omoerio, omong'ina baba inche ntwabera nere, buna tware konya kobera nosore emiaka ikomi, omong'ina ekimanyete nare goika oo ritang'ani akomboria ng'a ekero gwacha kwandetere esoda ekorokwa Sprite. Esoda ekorokwa ng'aki? Sprite. Onye tindareta, etokoirana nosora toranyereta, tomanye gokwana aya atagete. Ekinyoro tankonyete mono, abanto baria bagenda abanyameyio baria. Chikura chia 2017 oyo monyore. Ekero twagenda nomination ikabuga, abanto bagotenga amariba ng'a Papa Owino. Agatebia omorwori ng'a genda omotebie ache. Tokagenda nyomba riria moramoagachera nyomba permanent, enyomba eria yarenge ye ribati. Togasoa ime, agatebia tugama, togasaba. Naende korigia ore, bono richiko ng'aki rigoteba, kwabugire, naende nkogenda ore korigia. Nkamotebia egento nkero nkoenda Nairobi inche korigia igoro ng'a independent, enda nabwo are buya, nairana. Naende ekero nairana nkamotebia, akamanya gontebia ng'a kera ogoro egoteba, nkamotebia bamura bamino nabwo bang'onchokerete mono, baba matuta, nabo twamobarete, agateba ntigere, inche nyore ribaga nkore ng'aki? Konyora ritaratiga gocha kanisa, akagenda bono timanyeti eki akorete, tokaira chikura. Ekero twaira twagenda. Tokomotebia intwe togokora iga tokogorera eanga ase engencho ngwatosaberete. Motarangorera, orarang'e ebesa emeremo nakorete. Ngotebia Yoshua orang'e ire enga aratake, toragende isiko toratebane ire enga aratake. Aye moende yoro, ee, ire enga kabisa. Naende akatugama akoina agatorangeria agatotebia, goika ong'e ebesa ebwate chisiro isato. Nkabatebia, Osoro bono torueti bono kwaigure 7000? Nkamoa chilifu ire nkamwang'a chilifu isibere. Ah! Bono mwaetire amatemo. Mwateba timanyeti, onye nabwo obwobasemia, rori Yeso tiga abake. Nabasabere amaya, endugu yane, nabo abanto aba nabo twaruete korwa abwo kiogoro, mama ominto agacha ase mosubati omwabo oyo nere omonene, mama omwabo oyo nere omonene. Akabera oo, omokuani gakorua egasi akamonyora akaira gochia moino. Nabo toruete igo, alafu na Abigaili nere the same. Lakini omong'ina oo nere omotang'ani I think so. Oyo nang'o? Nang'o oria bw'amare? Oo torueti mama. Agatang'ana twagachire abwo bakagenda igo. Igo abanyameyia abwo nabaya, naende bachire rende nabo togosaba amaya. Ekero ndoche narotire tu. Mama ominto otang'anete ase bonsi 1980 eki togwetia aye naro agutire sana koba entakana bono inche nabo nare goteba ng'a osoro aye inche ninkorende ekero ninche na na inche enkongo ya obotakana baba oyo otebi ng'a kerabu baba ng'ora ninche nkonya koba konya kobasomi bono ninche nsomi na Mariko omomura omonene Nyasaye abwo obwanchani mokogenda na Nyasaye atore ase obotuko bogocha mambia omoyega obaboere buya erieta ria Nyasaye ribaakwe. Baba nabwate endagera bwoye aria. Mambia mogoetera okoragera, omanye gocha mosangererekane. Igo chinsa isato na enusu omonto buna ogosoka koruka, abanto nka toigotete, togocha gocha aa, naye oete oigote oche aa. Ekero togoika ase omokutano bwango ng'a ninche nakorigia. Bokima mbokare oo. Atebetie motangi ng'a abanto baane baragere bekegeni chiane. Igo ekeene endagera arigereire enyinge. Totugute endagera moro, moche moete buna endagera ya baba y'okwaeri kwaye mocha. Barikiwe onye timokienda, buna gotosabera, igo rende naende tocha gokora omokutano igaa mambia, igo. Buna ase endoto gwantebetie inche nabo natebetie efamiri ng'a tibwatwancherete, totenene chigari ng'umbu, naende to naende to naende tokobucha, toire chitenti chire ng'umbu abwo, mbuya mono ase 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 igo. Igo moseni mwensi ase kera oyomo, moigwa. Nyasae agosesenie. Bwana aliye hai anakuja upesi sana, kila jicho litamwona na wale waliomchoma watawona. Yesu Kristo atupae tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Bwana aliye hai anakuja upesi sana, kila jicho litamwona. kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Bwana Mungu ametuahidi, alienda kutuandalia makao mema mbinguni. Isingelikuwa hivyo, mimi nisingeliwaambia. Huko nyumbani mwa Baba, washindi ndio wataingia. Bwana Mungu ametuahidi, alienda kutuandalia makao mema mbinguni. Isingelikuwa hivyo, mimi nisingeliwaambia. Huko nyumbani mwa Baba, washindi ndio wataingia. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Siitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nipate Mwokozi. Chuoni mwa ufalme niambie Yesu, jina langu yakini limeandikwaje? Limeandikwaje jina langu? zangu ni nyingi, ni kama mchanga, lakini damu yako Mwokozi yatosha, kwani umeahidi zijapo nyekundu zitakuwa nyeupe ilivyo theluji. Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Mji mzuri sana wa majumba makuu, walipo malaika mji bila hofu, wakaapo waliona mavazi safi, limeandikwa sasa jina langu huko limeandikwaje? Jina langu huko kitabuni mbinguni limeandikwaje? Limeandikwaje? Jina langu huko kitabuni mbinguni limeandikwaje? Ninakupenda zaidi ya vyote vingine, kwani umenipa raha na amani Bwana. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu hutakasa. Na kujua hukaribu kuliko dunia, kukukumbuka ni tamu kupita kuimba. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu hutakasa. haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu hutakasa. Itakuwaje Mwokozi kukaa na wewe ikiwa ulimwenguni tuna furaha hii, nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu hutakasa, nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa damu hutakasa. Amakweri abuchire ase ense yegakira rituko nigo tokorera mono omonene nigo tokogosaba totinye amariga amakweri abuchire ase ense yegakira rituko nigo tokorera mono omonene nigo tokogosaba totinye amariga tobe nogosemberia bona ekero yesarache baria bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atale tobe nogosemberia bona ekero yesarache baria bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atabe. Abamito abomategero n'abamino bamboyesangwa cyare abatinyamariga natogende amonere asomochomuya asamakweri ataberinde abamito abomategero n'abamino bamboyesangwa cyare abatinyamariga natogende amonere asomochomuya asamakweri ataberinde tobe nogosembere bona ekero yesarache baria bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atale tobe nogosembere bona ekero yesarache baria bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atabe. Tobe nogosembere bona ekero yesarache baria bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atale tobe nogosembere bona ekero yesarache baria bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atale tobe nogosembere bona ekero yesarache baria bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atale tobe nogosembere bona ekero yesarache baria bakote babakiwe itukero amakweri nabowe tomenye goro ase amakweri atabe. Intwe twensi goika tokwe, obogima bwaito nigo bore obwenge mono. Amatuko aito ase ense eye nigo abarire. Korende goetera ase ogokwa kwa Yeso na koboka akayabua amakweri, bono amakweri tabwati kobua ase tore. Intwe twensi goika tokwe, obogima bwaito nigo bore obwenge mono. Amatuko aito ase ense eye nigo abarire. Korende goetera ase ogokwa kwa Yeso na koboka akayabua amakweri, bono amakweri tabwati kobua ase tore. Nonya tokorera, tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngochere kero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chimbera. Ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde. Nonya tokorera, tiga torere tobwate ogosemeria emambia y'okobokigwa ngochere kero torarorane. And it was name them one by one. Count your blessings, see what Gokora. Igo egoteba Nyasae, erinde abanto baigwe Nyasae, bamomanye, naende bekanye ase obosio bwaye. Naki ekero agoteba ase egetabu gia Samueli entang'ani ibere, eunga emerongo etato, ase enyangi y'omong'ina baba, ere ase okoa Nyasae ebako nesiko. Mbuya mono ase engencho ye ring'ana erio, tiga Nyasae asesenie moyo intwe, korende tobe moyo ase engencho yao. Buna omong'ina baba akorete okonacha, agakwa amo naye, okoorire orogendo, bono ogacheirwe egutwa, orache komoa rituko riria Yeso okoirania obogotu bwa ase ense. Na baria bonsi toraitaberane ne ring'ana riache ase engencho y'ogoakwa ebicha, Omonene barue amasikani ase enyangi y'omoerio y'omong'ina baba. Bono tiga onsi akoreke buna origetie, twasabire goetera. Mchungaji, asante sana kwa neno linalofariji familia, kwa hii familia na sisi sote. Viumba vya usafi ni kama ifuatavyo: wakina mama na wasichana sampuli zao wana wakifika mwisho wanakata mkono wa kulia kwenda juu. Ndoiwanaine igo chinyomba chioba chianwe chimoina abwo chiabang'ina na abaiseke bagoika moina aria ekona na building rogoro nyomba chiobochenu abagaka na abagaka na abana abamura igo tokwamboka togende chinyomba chiria nyomba chiobochenu echiri ng'umbu aria ase abagaka na abana abamura na abang'ina na abaiseke. Efamiri ya mbuya mono mwachire, ntagete ndore Bridget tenenango, nataka usimame ili wakuone. Kila mmoja ameona Bridget Nyakundi ndio huyu. Eh, katika jambo analeta tu hapa mbele, sio kila mmoja anakuja, kwa sababu this program is programmed. Hatutaki kusunguka sunguka. Eh, bono twachire ensemo eye morisia mbuya mono, morisia mbuya mono ase morisia ombare district engima eye twagatwarire korokwa ng'a Amariba district so mbuya mono. Uh, pastor oito o Zabron karibu sana ase ogoika kwao na abapastor bane ekero nanyora nkorangeria tore ebinyoro bionsi lakini ntori korangeria bono otokogenda to the point egokwana ng'a abarisi bonsi Abarisi bonsi buna monyigwe iga abwo, nakwanire ebinyoro bionsi pi, nakwanire chikanisa chionsi pi, igo nabaire ribaga. Nonya yetoma bosio bwao, mwegene Yeso ase chinchera chionsi. Rora oborabo bw'aseria obwoba, rora Yeso mos. Ne Yeso ng'ang'ara sore. Abapastor baito bare abageni, inwe mona gochandeka. Pastor naba introduce chingaki chiaino. Ebi nebinyoro bono na. Nabwo aba bachire iga iga, ndagete oyomo oino akore ogosaba, erinde tokore korwa ororo. Morisia ombate. Tiga ngotokore ogosaba, Nyasae oito. Omonene ase engencho y'obuya bw'ogokumia ase emambia ya rero. Nyasae gwatoretire inse ase ebiriri ase engencho y'oyo omosomba oo mong'ina Yunuka ararire. Omonene ekero torabe ase enyangi yaye, naende kwamanyire ogokora kwaye, naintwe aba tore moyo rituko erimo ng'a torare. Twasabire amaabera amanene akorwa asore, egere kera oyomo togenderere gweitia ekero tore moyo, tokorara bwao Omonene. Nsa ase rituko rigima twetigire asore, obuya bwao mboreme onde bwensi oyosangererekanire aa, ne efamily twanyebekire ase. This is an example, nabo togokora iga. Nabo togokora iga buna aba bakorire, this is an example, abarisia baito mbuya mono, Eunuke orarire. Omong'ina Eunuke orarire, otagete moche the extended family yonsi pi mane kobachoka ng'aki togokora. Inche. The Kerandi family, Kerandi family ase yabeta inchu bwensi. Toiroka Nyasae nako nde. The Kerandi family abachukuru mbanyorire ake lakini tutawapatia tu nafasi wakiingia. The Kerandi family, Kerandi family tonyore ng'a twakorire. The Kerandi family I think nabwo aba abande oranyore bare inka natebirigwe ng'a abachukuru mkwebanga bare bache watapata tu efamiri enene ya mwa Kerandi ng'aki ekorokwa efamiri ere bachoke ango bachoke banchokere iga iga. Suka bosio mwensi abana ba baba bosibori, bakamura mwatigara mayang'ana abang'u more. Kama wewe ni mjukuu wa baba, baba Kama wewe ni mjukuu wa baba na baba yako ndio hawa, mama yako ako hapo, songa hapo. Nusu goja, nusu goja, goja. Great, great, unajua wengine ni wajukuu wetu, wengine sasa great, great, wengine hata ni watoto sasa wa baba. Enda hapo mbele. Kama umevaa jacket, umevaa yes. Etimu eye yonsi mwarorire abwo, nero eruete ase enda ya baba bosibori. Bang'akire ebicha engiya bairane gocha bairane gocha magega. Gwakorire? Songa hapa nyuma sasa. Abana baminto suka magega. Na intwe igo twarenge magega suka bosio. Suka bosio bosia. Bono gocha abanto kwarigana nibasoke gocha. Etimu eye yonsi ere aa neya baba tatigarete erwete enda yaye bono, eyabaibori bamwabo. Abanto bateya, igo abanto aba bonsi kera omonto ekebande teya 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 teya. Igo teya tari ere tari ta tari tari ere isa yaani tari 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 erieta rimokoroka mogotoroka teya mokagana erieta riane. Teya ni jina tunakulia, mwenyewe wako na alienda, sisi tuna majina yetu. Bono mwatwakire ebicha tata? Gwatwakire? Suka tosike magega. Tiga magega aa, aye tigara abwo baba, tigara abwo. Naende ng'a oria ore, naye inchuo aa. Kampuni ng'ai bono achia? Aba iga aba, aba mbamura mwabo teya. Baibori bamwa oyo nkamati oyo nkamati ya ya bosibori baba Yunike, oyo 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 mosubati omwabo oyo. Lakini nabo basogete amo naende igaa, yakare matunda noyo ore aa, noyo mokogoti omwabo aba nkaa. Igo bono abamwabo batigarete bono nkaa nabwo aba boka, wengine wote walisimama tangu kane zamani. Kwa hivyo hawa watu wote ni mayatima. Ng'a oria omorandi ogotosabera twakorire, oria ogotosabera Pastor Obadia, inchuo gocha aa. Christopher, eh, inchuo gocha amo erikondo, nabo twatebani tiga nkwana nchiria aminto. Tokumbe ebioge tosabe. Omuya omochenu Tata Nyasae mbuya mono naende mbuya mono, kwaroberetie ng'a ring'aki rituko ria rero ntotoke ase ekanisa ase eng'encho ya baba oyo orarire. Rora abana baye nabo bare bosio iga iga, abachokoro baye nabo bare bosio iga iga, bakamura baye nabo bare bosio iga Omonene. Twensi twakumbire ebioge ase eng'encho yokorwa amasikani amanene ekiagera ore Nyasae oito, naende kwabegete amakweri ogoteba ng'a ekero torayachore, nigo torabe togokwa. Naende gocha ogatoma Omwana o Yeso, agacha ase engencho y'ogotobooria. Bono Omonene areke togende egepindi kende, twasabire ogende koma naintwe, omonyakerogo ase emeroberi yonsi ye rituko ria rero, ase engencho twasabire ase erieta ria Kristo oyore Omotoori oito. Amen. Abana baminto mbaretwe oyomo ase oyomo nabasani babo. Igo nigo twarakore egento gie family ekegima iga, lakini itafika wakati wataletwa mmoja kila mmoja na watu wake. Asante. Mbuya mono Inkiland family na abande abange bare abande nkwayerera bare gocha. Bono inchwe ngokwamboka amo na abasani bao bonsi na abanto bao bonsi mwakwe ebigicha mokorerwe gosaba because abarisia baito noo bare naende na abapastor baito noo bare. Ee okay. Kwamboka inchuo. Alafu abwatigwe na Penina, abwatigwe na Penina, buna kwamboka akorwa ororo, Penina agocha. Eh, inaonekana eh, Kwamboka yuko, tutaita Penina. Penina kucha kama huko na marafiki wako wote na familia yako yote. Unajua tukisema familia ya Penina inamaanisha shemeji wetu wako huko, chikorere baito noo bakobera iga abwe, so chingaki nachio echio. We don't have engaki eria ocha gocha ng'a chikorera ngocha chire. Igo Penina ogikucha otokomanya ng'a gwakorire ensemo yao yonsi, naende ntobwati onde. If they are not there, ng'a omonto onde, Penina kucha. Unajua the program is almost ending. Kwa hivyo mukimaliza hao akina kwaya wataimba ndio mumalize kabisa. Inchuo inchuo narore ne kwaya eria mogocha mwensi, wale ambao wamekuja kwa niaba ya Penina. Ya Penina tunamaanisha Omogaka oye, abana baye, suka motwaria monyore ebigicha eyio, familia ya Penina. Bono Penina nere oyio, genda ororo mama omwabo Penina, eyio ng'ina biara bono ngoteba, mama omwabo Penina oyio ore korera gocha igaa. Bono mama omwabo Penina gose tata omwabo Penina, suka motware. Okay, okay, okay. Namonyereirwe, oyio mama omwabo, oe mosubati okoigwa ase okobwenerete aye soa ororo because mwenyekiti atachua, ye anachua tu Penina ako na abwo gabwe. Eh, okay, mbuya mono, mbuya mono sana. Na chianko chiaye nabo nanyore bacha omanyete nabwo abwo chikorera omanyete mbora gocha kama gwako waingie huko mbele. Narorire. Bono inchuo ango ekanisa, onye twarure ororo, inchuo ango ekanisa baria bamochere. Gose ne egroup today you muna remember today rero nabo okororekana kore uniform lakini bare welfare. I know it is that's a choir. Inaitwaje hiyo choir? Okay. Okay. Alafu hawa ambao wamepaki ntebia marafiki aya marafiki twende wa Penina bari bacha aba marafiki abasani baye bari bakobera na barabu chinsemo ao ao ebu ingieni mbere mpigwe picha eh. Oh good. Ah, inwe abamobegete uniform nainwe ne ekwaya gose ne egroup ekenyoro oh that is good. Kwa hivyo Priska Mogotu, Pastor Priska Mogotu nchuo Inchuo egekoera egurupu eye ndoche nkoera ere, kuna wengine wamepaki nyuma alafu twende bono ekenyoro. Ekenyoro mbore abwo nabamwabo barwe ekeigari togende motwe bono. Baria bacha bono korwa nka bamanyete ng'a Penina ominto mama omwabo nasirete bono inchuo iga abwo nabwo abwo. Oh very good, oh that is good, very good. Be mogotu ako wapi? Oh okwarenge akare. Nokwenge baka ekenyoro. Very good. Bono eh very good. Ng'o oria otigaire otarakuna Penina because tinkomanya alafu asonge mbele. Ni kama wote wamepigwa abang'ina rome alafu tuta tutaomba na Mogotu Priska alafu kwaya mutapaki muimbe wimbo mmoja. Okay. Priska au eh, buna bagokora goakwa ebinto eyio igo. Tiga tosabe. Tata oito otwanchete, oyore igoro mono, mbuya mono ase eng'encho kwarorire ng'a mbuya ase rituko ria rero, twakera omong'ina goodbye ase enyangi yaye y'omoerio ase ense. Ase obosio bwaito abana baye mbare ororo, twatenenire noyominto Penina na efamiri yaye yonsi. Omonene ase chingaki echi iga ekero bakorera, bakweumia ase eng'encho omong'ina atimokire, twasabire buna obaremie norokini rwa igoro. Obuya bwao bobaisane, na ekero bakorera Omonene obatinyie amariga. Na omosangererekano oyo omogima twayotigire ase amaboko ao mpaka ekero oraere erieta riao ribakwe, nakwo ogosaba gwaito goetera erieta ria Yeso Omobori oito. Amen. Sasa kwaya wataimba, wanapoendelea kuimba, anayefuata Penina. Kama Kwamboka amefika, wewe ndio kwaya wanapoendelea kuimba, kujeni mbele. Kwamboka onye gwachire, oche nabasani bao bonsi, na abairi baito bonsi, igo bakorwa ensemo aria ase osogete. Sichaona Kwamboka. Kama hayuko mtaniambia ni nani anakuja. Ense teri na gosemeria. n'abamalayika oyabachenu erietaraneribe ase egetabu ky'obogima kero oboina ikoganyete erietaraneribe ase egetabu ky'obogima Yesu ekero oyabachenu erietaraneribe ase egetabu ky'obogima kero inche narare ase oboina erietaraneribe ase egetabu ky'obogima. Neba emichano yane nemingi namanyire Yesu ere nambateroko omubisaga kondigia Yesu nanda ebotambe neba emichano yane Yesu ere nambwate okoboko emerindo gekogusa ang'ikie enyancha ng'umbu omobisa gakondigia Yesu nanda ebotambe Yesu ekerorache n'abamabachenu erietaraneribe ase egetabu ky'obogima kero inche narare ase oboina ikoganyete erietaraneribe ase egetabu ky'obogima Yesu ekerorache n'abamalaika oyabachenu erietaraneribe ase egetabu ky'obogima kero inche narare ase oboina ikoganyete erietaraneribe ase egetabu ky'obogima Yesu ekerorache n'abamalaika oyabachenu egetabu ky'obogima kero inche narare ase oboina ikoganyete erietaraneribe ase egetabu ky'obogima. Awako gujeni na wale ambao uko nao, sababu hatuna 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 wakati. Kujeni na wale ambao uko nao, marafiki wote, shemeji wetu wakuje. Huyo sasa ni Tabitha. Oh, very good. Tabitha nomoiseke omwana obosibori bosibori teya. Oh, very good. Mpaka Lydia Nyambane. Oh, good. Naigure buya gokorora. Thank you. Oh, eyio oyio Tabitha. Eh, nataka tu Pastor Evans, Pastor naye. Asante, tunaomba. Mwenyezi Mungu Baba wetu ishiye mbinguni, jina lako litukuzwe. Siku ya leo tumekuja kushuhudia mwenda zake Mama Yunke. Mungu wetu, hakika uhai wetu upo mikononi mwako. Jamii hii imekuja mbele yako walinde ili Bwana waendelee kutunza imani hadi siku ya Kiyama utakaporudisha ufalme wako. Wabariki kila mmoja wetu na hata mkutano mzima wote, na amani yako iweze kutamalaki katika uwanja huu, maana ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Eh, togende twakorera baiseke Eh, omonyaroka naro korokwa yararete taiyororo lakini bande mbare korwa ensemo eria ya Nyansakia eh korwa Nyansakia mbaroro ntobasiekerera marehemu gweri kujeni narorire omorisia inchu korwa Nyansakia very good very good. Bridget oria akorokwa ng'aki huyu ndio customer care, huyu ndio customer care, kila jambo ni kwake. Huyu ambaye amefanya white kutoka juu mpaka chini amatero nsipi nere mokoa amararamiko nsipi nere mokoa ndi atarereta tu hapa mbere Nyansaki omorisia ntagete mokorerwe ogosaba more kimore ine mweka babere inchumba erikondo oyomo asabe atari gokwana. Tiga tosabe omochenu pi ase eng'encho gwatwancheire ng'a toba ase eng'encho omong'ina mama anyare koba agosira korwa ase oboiko bwa ense. Nyangi yaye nonyemanyete naende nkwamomanyete korwa kare ase eng'encho ya obogima bwaye ase agokorera, aa nabo akoreire. Bono aba atigire ase oboiko bwa ense, chinchera chiaito omonene, ekero ore nigo oruti bwaye ria kabere, omonene toche gokorotota. Bono tokonye ase bionsi, twegerere ase bionsi, goika enyangi ya omong'ina yanyare koba gekoera buya. Twasabire aya amake, goetera ase ete Yeso Kristo omobori oito. Amen. Mbuya mono, mokogenda naende moende buya. Kwamboka sijui kama alikuja, amekuja. Kwamboka tembeeni mpaka hapa tu. Tembeeni mpaka hapa. Na wale ambao walikuja kwa niaba ya Kwamboka, kujeni. Inchugocha mwensi. Inchugocha. Inchugocha. Inchugocha ekere tosoe ensemo ya abamura. Abamura ngocha torororo mokogenda ng'ora igo nkong'ira more ng'ora. Songeni tu nyuma hapa ndio Kwamboka akisonga mbele huwa tutakuwa na nafasi. Kwamboka nero oyio nabo nabamwabo abana bache watoto wote wa Kwamboka kujeni abana inchigocha ba Kwamboka na bali bacha kwa niaba. Kwamboka naomba tu usonge mbele ndio ujulikane wewe ndio Kwamboka. Okay. Hivyo na bana baye apea mananya kumanya tinkorangeri mbarororo abana baye nabwo mwate abang'a bachukoro bakare gochianda naende gose Oh, good good good. Sasa mpigeni picha na hawa ndio marafiki wake hata jirani wake. Kwa hivyo tutaomba Elder Richard Ongoro kujeni uombe. Richard Ongoro incho osabere familia ya Kwamboka. Morizi. Tusabe tatumiya mwana muno mwikomo chenu tugoba kunendo gobonene ase mambia yeiga Kwamboka ne family yaye na abamwabo bonsi twababekire ase obosu bwa ase enchera yabe ne chingaki echiga omong'ina omwabo yunuka ararire bono twasabire Kristo ng'a naye omoremi bwa ekeene baremia abe enkeya bonsi baremia abana ba omong'ina batigarete bonsi ase Kwamboka aro oyomo na eamate yaye Mpaka abachukuru. Na omosangererekano omogima twayotigire ase obosio bwao Kristo, ekero emeremo ya omong'ina egendererete, twegenire ng'a nere buya goetera ase chinguru chiao, nakwo ogosaba gwaito ase erieta ria Kristo Omotoria. Amen. Okoremia okoremia okuya. Eh, ni kama tumemaliza wasichana sasa twasoire ase omonto okorokwa ng'a Osora. Osora, Stanel, Osora, kujeni na marafiki wako wote, abanto bao bonsi, abana bao bonsi, na aba ba ba banyakobiara, noo bagocha abwe, abaiso biara, egose ekero ninkwanete ekegusii buya, bonsi moche gocha iga iga, abakoyo oo, aba ng'aki chisemo chiao, abanto abwo bonsi bache, because ntobwati any nafasi yogocha goteba ng'a abanto gete ngocha bare, mpaka abasani bonsi, yes omorisia bas mpaka ase esociety, baria ba esociety, eh ng'aki bakorokwa? Eh abanyabirogo bonsi nabo bare aa aba esociety, inchuo gocha, inchuo gocha bono. Insuka magega mwensi gocha aa, egere osore amana gosuka nabanto baye aba baria bonsi. Bono inchuo, inchuo gocha, egere osore agende ne efamiri yaye na karo, mobere motwe. Mo morwe abwo iga mo mongoke gocha iga iga. Mpaka ekorera noa noara aa, korera noa iga iga. Bonsi ngocha bare, abaiseke bamwabo karo nabarora, abange naende narora, bonsi. Bonsi bono osora suka motwe, suka motwe, kayia abana bao bache. Mbarache nabwo baka nki eke bakare koria gose iga? Abachokoro bonsi pi mprogram ki bakabwate gose? Okay, nko ngocha ba nkonyorwa bare mobakere esimi egepindi kiabo nkoera kere. Alafu huyo ni Caro, tochaka ngo aba aba abakoyoye Caro, inchwe ango motwe mwakwe ebigicha nere. Obe osora, abakoyoyo osora, nachire Caro tikwani iga abwo, rieta riaicha, abakoyoyo osora, baria suka maega nario ebigicha eyio ego ego egocha buya. Eh igo, abwe peana nafasi, peana nafasi, tiga goitinyana amo, eri nafasi iko kubwa, mo mosongeane ili mupige picha. Abwo nabakoyoye osora. Alafu chisemo mbare ororo, moche ororo, abwo bono karue ororo. Mbarasaberwe, eh. Chisemo mbaro, chisemo mbayio eh, togende aba is ise biara, kara kara inche kara inchwe estaff yao, abwo bamane gocha, estaff yao. Ase society, abanto baria bonsi, narorire abanyakerogo noo bare, abanto bare buya, oh that is very good, naende mwaikire buya, naende mwaikire mapema buya. Abwo nabo bagokora amo na osora ase abwo bakoba abagaka maybe abwo noo chiuncle noo bakobera, the uncles noo bakobera, abanto abwo bonsi mobere ororo. Mama omwabo kare ng'ai are? Oyio. Tata omwabo kare ng'ai are? Good. Thank you very much ase ogocha. Bono totagete tokore iga, totagete tokore iga, bono Oh good, bakoika iga abwo, ngocha tore ase abwo. Aye bono tegerera igo, tegerera igo. Bono tokore iga, inchuo omo Morisia onde inchuo obasabere. Insi goika chingaki echi, mbuya mono ase engencho kwarendire abana bao ase chinchera baikire ase engencho y'omonyogonyo iga. Abatenenire bosio efamiri ya Nyasae ekabetanane kobua mono ase chingaki echi iga chi'obokendu obonge Nyasae. Barenda bonsi mpaka naende iga twakorire omoyega oyo iga Nyasae, obe omoremi obo kera chingaki na ase kera ebiro, bwanche. Omonyakerogo oria inchuo okwanie abanto ogokwania gwoka, na mama na tata omwabo osora nere obe yaani ee tata omwabo, tata omwabo karo, naye inchuo gocha okwane abanto. Mbuya mono ase efamiri Isaya abanyorete, inche ngokwana nkorokwa James Mogaka, James Mogaka, narorire aba abarai baria bane be union inchuo gocha iga etageka iga, ribaga neriaito riarenge. Suka gocha iga buna gose konyora ntoreche twensi. Intwe nkorwa Gusii Union ase osoro are Nyaguta, inche na omochairman Nyonsi, naende omoterekta o Cooperative Bank Nyanza Region. Noo tore iga iga twachire kwaa osoro ominto pore ase ogosiria buna mama omino. Ase eng'encho chairman bwe union baikira, ninchuga iga egere ribaga eri nari chinsana chiechi, konyora twanyorire iga na konya naboire nsabe ribaga lakini rende mwaikire. Mbuya karibu. Eh, tumsifu Yesu Kristo. Daima milele amina. Eh, ase amarieta nkuru Patrick Ragira igo remie nkeye iga igo pole eh, tiyang'e chairman yaito ye welfare ebatebia abere mbuya mono. Eh, abaminto iga twarenta pole ase oyominto timaeti ng'a abarai ba beisosati mbare mabaikira nchera bare ntonyorire ake lakini ndoe ng'a chinsa ase eng'encho ya chinsa tiga to shida buna iga ngocha tore ororo abande enchera tore iga twae ngocha chisosati Kisii county engima ebwatete mpaka Bogirango inse maate korwa union ye bahasha yao welfare nomaete ng'aki tokobikora thank you very much aya asante. Thank you. Eh, Abaminto abake na abanene abamwachire korera korera yane oyorenge omwani rogoro na maate. Etwataetire pore ya bene ase eng'encho korera na omuya orenge, na mono keima ndatebie abana bane bonsi abaiseke na abamura, Nyasaye oito abagitire kobua. Onkare gokora ogotama eh, tiga nkorera mbuya mono. Mwarorire tose kogenda enchera eyio igo twa twatwomeire. Eh, Justus nabwate abanto bako Krista Marian Group oyo na omonyagitari momanyete igo egroup nere ororo ekorwa Krista Marian nainwe moche mwensi igo nekero abana baye bara motwaria amo na omong'ina oye abanto baye bonsi aba so sibota nere eyio egroup eyio neyaye ntagete moche gocha mosuke gocha ang'e asinde ekero sibota atigare gochia aria buna abanto abwo bagocha bo sibota oberire motuga aria Abwo na abwo nabang'ina baye, buna timbasa gosira, timbasa gosira lakini mbuya inde. Abana baye mochoini, abana sibota, ee, iga abwo. Sibota, nabo ntagete abana bao bono barue abwe, agera abanto bao naende basoe iga abwe. Karue ororo bono abana, moche, moche. Kwanza bare abwo, ng'a abwe, oyominto omari, aba oyo nomwana oye ore iga iga. Very good. Aba nkoru aba nse itoga iga lakini korwa mwaboto iga are mwakwa ebigecho eyio very good abwe naba aba tiga barwe oo ntori gokwana ngaki ende karwe ororo ogosaba nabo kogokonyora because tore abange inwe gen togende moikaranse togende moikaranse abakoyoye sibong'ota ekero ngoteba abakoyoye mpaka chisemo chiaye mocherani gocha ororo Ekoera togende egroup eye yarenge egroup eye nekwaya gose ne oo ngocha ende tokwaya ekwaya eye motigare iga abwo. Okay togende bono egroup ekorokwa ng'a Rakai College group genda motware. Masese aiche akore ogosaba ekero achire nere oyo ee Masese Samson ekero aiche akore ogosaba ekero bachire bono mwachire togende Sameta Aruminai nare nare nomogotu So this is good. Mbuya mono ase ogocha komoa pore, Nyasae tiga abakonye. Togende abanto bakorokwa onye baakire iga aria abaaki mbwango bagoaka, Krista Marian egroup, Krista Marian group, nchu matunwa egroup eria ya matunwa. Mwalimu Osora nore Naftali nabarorire korwa matunwa, very good, abwo nabanto ba matunwa, Sagera omwe. Togende egroup ekorokwa ya KTRH eri General Hospital nero twagatwarire riria gari. Oi bachire bonsi this is good this is good okwo nokoa omonto oboremu obonene mono. Bamana gotera amo nere. Mobwate ogotera gose mobwate? Eh? Ee, mobwate iga abwo. Yagokora ogosaba, mwakwe ebigicha nere, alafu motere ogotera tokorane nomosaria. Bono Omonene togosabera abana baye, abachokoro, na bonsi abasani na abairi bachire ase engencho y'okorema efamiri eye. Ekwaya ya omosaria. Aye wewe rudi. Oh, oyio tari koigwa kegusii lakini akona ko guess. I think she is guessing moigwe ogotera. Buna abwo bagokora, tari bagokora, ontagete muna gocha. Eh, efamiri ya Stella, Stella, inchu ne efamiri yao, inchu gocha. Abaibori bao, basike bamino bonsi, buna ogotera okwo na gocha. Alafu mutakuja tu hapa nyuma. Okay, Stella. So. Oh, this is wonderful. Bono oyo Stella ore iga iga na family yaye. Aba nabana baye na abachukuru baye. Bono inwe genda moikaranse. Thank you very much. Baibori ba Stella onye baro ase obwango bache motwe ase obwango bache motwe abaibori ba Stella igo nabo okonyora kore eanko yaye oino omoibori mbuya mono bake ebigicha ntori kogenda eh, gose na omoibori okorora na omwana omoke. Oh good. Baiseke bamwabo igo bagwakirishirwa bono. Very good. Mwabo na bamura bamwabo onye bare ororo. Very good. Bono mwakorire tiga toganye ogosaba more bange tiga toganye ogosaba iga iga. Very good. Togende kwe ebigicha. The Pomba group. Eye ne ekwaya gose mbanto ki? Gose ne egroup ere erosete buya iga? Eh? Egroup. Oh this is good. Motwe abwe egekogera ii that's ekwo nokorera omanyete bono nari twarerire bono. Oh that is good. Bono Pumba group mosuke maega toche bakorokwa timanyeti eye ne group Stella kwantebia brothers and sisters, brothers mbaro? Ng'aki ng'aki egroup eyio ekorokwa brothers and sisters and brothers are not there? Eh? Oe brother genda motware tori korwa motwaye iga aria. Obe ng'aki mbeke buya. Good. Stella ne aunty yabo, abwo na abana baye bono. Mbuya mono ase ogocha komoa epore eyio. Bono inchwe ango omorisia Chris omwancha Nelson osabere egroup eye yonsi. Nkagerete twakorire. Yunuke na misisi yake. Hao wote ndio tunaombea sasa. Tuinamise vichwa vyetu sisi sote tuombea ma Baba na muumba mbingu na nchi, wakati mwingine mwema tunaendelea kwa hii mashishi ya siku ya leo. Marafiki na mizizi ya huyu mama wamefika hapa, na uwaondolee vizingiti yote nchiani wakati wa kutoka wa jioni, tutakapomaliza mkutano huu wa mazishi wa leo. Walinde mpaka tumalize. Tunaomba yote katika Yesu aliye mwombezi wetu. Asante sana mchungaji. Very good. Etere estera mbuya mono. Bono twachire omomura omonene. Eh, twakorire. Twachire omomura omonene. Okowakilisha Teteya family. Oyo minto Mariko. Very good. Bono inchwa ngo efamily yao, efamily yao yonsi. I think efamily yao mineti abanto bao bonsi. Nonya na abaiseke bako bamura bakonyomerete, ase abaiseke bao bachiete abanto abo bonsi na abao, wanakuja tu mara moja. Vyumba vya mkono wa kulia kufika mwisho, wakifika huko wanakata mkono wa kulia kwenda juu, wakute vyumba vya usafi pale. Wazee na vijana wanaenda ng'ambo hii, wavuke hapa waende ng'ambo. Changoga nchwa na chaga abwe ayoyo begete kobi moche gocha maega eje ndabu moche moche iga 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 because ye camera orio karega aria. Very good. Mwa, suka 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 baba Beatrice suka gocha ang'e iga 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 abwe ribaga eri tiga ritabu ne rinene. Abo na abana ba baye. Bono onye mwakure ebigicha bono karua ororo. Karua ororo moche maega api. Moche maega api. Ingieni tu hapa nyuma. Nyuma kabisa ndio maombi, maombi yatatore abaibori baye igo okorora mbayio basi togende egurubu ende. Toche abana abakoyoye, abakoyoye Mariko ase chikorera. Chikorera chia Mariko. Ee bana abari banyiomete Mariko ekero nimaete bachire aa Mariko na omonto omonene bari banyiomete Mariko gose Mariko anyiomete ororo. Chikorera bari bonsi. Abana ba Mariko bari banyiomete aa bono. Wale ambao wameoa kwa Mark. Naona wako hapa. Kwa sababu Mark ni mkubwa, is old enough to have nere abana baye. Very good. Gochia bono oyo osireire, oyo mwacha koa pore. Very good. Naende aba abaigo baye, aba nabaigo bono, abaigo ba Mariko, abatari ababurukaine bonsi. Abana baye, sinimeita, naende barabwo aba. I think twakorire. Baria mane koruga iga, achi gochandeka. Very good. Gwatenena egekoera kero kwenda motwe na ebigicha gwachi gwakwa because igo kwarure naye rambi rambi sao chiao igonsi. Santi omosangererekano tosabe. Omonene Tata Nyasae oyore moyo, omorukare na omochikare, ase ense eye yanche obuya bwao bwandamane amo nabarabwo. Omosangererekano omogima Omonene ogenderere kogamba goika twakoorire, igo twasabire ameng'a ase Yeso Kristo ere Omoboori oito. Alafu na wale ambao wametoka Nakuru, hizo ni town zetu kubwa, wote wametoka huko Nakuru, kujeni. Ndio, ndio imenifanya niongee Kiswahili kwa sababu watu wametoka Rogoro hawawezi kusikia hii lugha yetu. Kujeni Kisumu, kujeni Kusumu mbora maate. Bari bacha korwa ororo inchugocha. Geria bakanyora obokong'u. Abanto bamwabo bosi bori. Abaiseke bamwabo, abamura bamwabo, bono tiga nkore Kerosi family. Oyo ng'aki akorokwa oyo bono mama omino oyo? Ya nere omoke gose nere? Oyo nere omonene, nyancha amomana gosoa. Abanto baria ng'a iga, Kerosi eye, eye bono nero ndoche Kerosi eye, korwa Kiogoro. Bono inchuo pastor obarae etageka eyemo, aba na aba bono nabwo ababiare, aba nabwo abanyene, aba nabwo bache amatanga. Igo buna twakora nabo togokora buna twakorire. Abamame bonsi, abana bw'abanyene, mwakerosi, mwa abanto ba kiogoro engima, inchuo bono inchuo nintwe togwetanetie abanto bonsi. Kobabanga tore, kobabanga tore. Abana ba Nyanchama, abana ba Mokeira, abana ba Basigeria, abana ba Nyambuche, ng'ai more mwensi, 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 mwensi. Eh. Abana b'okenyuri bonsi nabo nagoteba bonsi, bonsi, mogosuka iga, nkobata, nkobotarane barete bosio. Kobatana nande, kobatana nande, kobatana nande, mwa- morakwana tiga bono, tiga abamame baria kokwana, tiga bono, tiga, tiga bono, tegerera, tegerera bono. Onye kwarenge gocha ango bakorande bwango. Eh. Igo obwoyo bwabere korwa magena bwa nabwo sawa bwanyene. Tiga ango iga tochake ekiagera chinsa chiaito ne chinke. Abana ba Mokeira na abana baino, tenena gocha bwango. Abana ba Mokeira, tenena gocha bosio. Mokeira, abana ba, na abana baino, tenena gocha. Ogotenena nogotenena gwakwebichana korwa oo. Abana ba Mokeira na abana baino. Mbuya mono sana bono moikaranse abana baminto. Abana ba baba omonene okenyuri, inchuo na abana baino, inchuo. Inchuo gocha. Nere Omonene riononge engima, inchuo gocha onye mwachire nabana abwo bonsi, abachokoro bonsi bamwanyara engima. Inchuo bono nabwo aba, aba nabana ba baba omonene, nere baba omwabo mama omonene, marehemu nere akobwatia. Nabwo aba. Borigereria ekamera eria gochia igoro, rigereria gochia, gochia ekamera eye gochia, gochia iga. Yes. Aya, bakure ebichwa bono, soka bono mbuya mono abana baminto, Nyasae abasenie, imokia amaboko igoro mokogenda. Aa, abana ba Nyanchama na abanto babo, abana ba Nyanchama Milika, bonsi pi, na inche nonde ime, aba nabana ba Nyanchama Milika, na abana baito na abanto bonsi ng'ai bare. Mwanyanchama na abange bako abande bakwama gatima ah, okay aba iga mwanyanchama mokia amaboko igoro iga mwanyanchama mo mbuya mono sana karwa abwo abana abana ba anko anko omoke okorokwa Sabuloni na, na Sabuloni ere barabwo mogote nabwo abana ba Sabuloni tena gocha Sabuloni na mwaye, aba mogokora moirane magega inwe, aba abanto ba Sabuloni ng'ai ng'ai Bet- Bethuel nara. Ah, origere gochia aria, ekamera eri gochia rogoro aria. Aba naba anko omokogoti okorokwa Matuta Sabuloni. Eh, Mbuya mono. Mbuya mono sana. Abana ba Bosire, tenena anga, abana ba Bosire, nere omo- omorori omwao mama, abana ba Bosire, abana ba Bosire, Abamame babosire ma abana babosire mokia okoboko igoro iga motukwanie mbuya mono abana baminto ehe abana basigeria inchuo abana basigeria ma twensi noo tore noo tore aba na abana basigeria seria jwae bosia ande gwakwama Aya, mbuya mono bake ebicha barua. Ah, Uncle Makori. Uncle Makori, abanto baye ng'ai bare? Tenena gocha. Ng'ai bachia abanto ba Makori ng'ai bachire narora bake. Mbaraika. Aya. Irana William Musota. Obuoyo baromwe ekanisa moirane gochia magega aria iga, oira kanisa obuoyo. Uncle William Mosota, abanto baye ne efamiri yaye, abande nabwo aba bare aiga, mbuya mono ase aba mwachire, nya omwana oyio abwo mabwo, Nyasae abasenie, naye kwacha korora omwana bono iga nko, mbuya mono, mbuya mono sana, genda bono gochia. Bono abamame boka boache bosio abamame bonsi pi, moche gocha bosio aa, abande bonsi morwe aa, onye twakorire abamame, tenena abama mwake gochia aria mwakwa ebicha abamame bonsi pi. Igo abang'ina baino, nainwe aba abamame. Bono korwa abwo, abamama aba nabange. Abwo nabamame na abang'ina babo. Korwa mpaka gesere, bana ba bana ba mama bare gesere ng'umbu, mpaka kiogoro engima, onde ara naro aria omomame, bono motakwana riria rigokwana nkiarenge oo, mbuya mono Nyasaye tiga abaseni mogende moikaranse. Mbuya mono sana. Ekwaya ira tiga bono etere Bernard ogenderere korwa abwo. Gwakorire buya pastor thank you very much Nyasaye agoseseni mono ekwaya buna togotegerera igo. Maisha ya dunia nayo yanapita, heri wafao katika Bwana. Tujifiche kwake, ni mwamba salama, ama upotee duniani. Maisha ya dunia nayo yanapita, heri wafao katika Bwana. Tujifiche kwake, ni mwamba salama, ama upotee duniani. Yesu kimbilio, ni mwamba salama, tujifiche kwake, Bwana Mungu wetu. Kwake kuna pendo pia na amani, shida zetu zote zitakoma. Yesu kimbilio, ni mwamba salama, tujifiche kwake, Bwana Mungu wetu. Kwake kuna pendo pia na amani, shida zetu zote zitakoma. Wengi wetu leo wamo kaburini, hawana tumaini lolote, ila wewe ndugu unaye uhai, mfanyie Mungu kazi yake. Wengi wetu leo wamo kaburini, hawana tumaini lolote, ila wewe ndugu unaye uhai, mfanyie Mungu kazi yake. Yesu kimbilio, ni mwamba salama, tujifiche kwake, Bwana Mungu wetu. Kwake kuna pendo pia na amani, shida zetu zote zitakoma. Yesu kimbilio, ni mwamba salama, tujifiche kwake, Bwana Mungu wetu. Kwake kuna pendo pia na amani, shida zetu zote zitakoma. Ekwaya ekwaya yamariba moche buna abo bakorwa ororo. Igo ntagete motenene anga mwachire motwe. Ekwaya yamariba. Shida za dunia nazo zitakoma, arudipo mwana wa Mungu. Ndiye mwamba wetu, naye ni salama, kwake Yesu sisi tu salama. Shida za dunia nazo zitakoma, arudipo mwana wa Mungu. Ndiye mwamba Mbuya mono ekwaya y'obwoyo abwo barenge abana bamwabo omong'ina orarire. So ekwaya buna bagotera okogamba nkobucha, bono twasoire ensemo enene. Omorisia Naftali Nyamao ototomeire siringi mia mbili igo chibesa chiaye chiaikire iga iga. Ekwaya nabo totagete tosoe ekero twatoereire pi. Ekwaya buna bagotera nkoreta ande omorisia erinde arete omopastor. Mbuya mono, nachia go consult omoheshimiwa Walter Mochache, karibu sana ne team yao. Narora omoheshimiwa Apoko, narorire Nyamache, narorire Sagero, nigo narorire ng'a abarai baito baikire iga iga. Mokobatebia gaki karibu because kere gese mbwate obwoba ng'a omokutano one okoera abarai bataiyo. So nkoreta tore nkore kora tore ekwaya buna bagokora, tokore gento ki eke. Naende rambi rambi ende yachire neye omweshimiwa Richard Nyagaka, 5000 ochitomire gochia ase omorisia oito Naftali, oyore efamiri oyore mama omwabo. Naende nabatebe ng'a nabakonye aria buna akwanire iga iga. So ekwaya buna mogotera ogotera okwe, abanto bonsi bategerere, abanto bonsi toikaranse, because pastor bono ngocha are, tokore enchiri, abarai baito bamane gokwana after enchiri. Omonene one ninkobake, obwanchani bwao borarie botambe kegima, ase onsi gwankoreire Tata, amaku. Okonyora oborendi. Omonene one ninkobake, obwanchani bwao borarie botambe kegima, ase onsi gwankoreire Tata, amakumia onsi ase ense. Omonene one ninkobake, obwanchani bwao borarie botambe kegima, ase onsi gwankoreire Tata, amakumia onsi ase ense. Obotongi bw'ense na igoro, obobui igoro omosalaba, oborendi bw'obogima bwaito, okonyora gw'okogania gwaito. Obotongi bw'ense na igoro, obobui igoro omosalaba, oborendi bw'obogima bwaito, okonyora gw'okogania gwaito. Tata otogiwe rioka, ogosikwa nokwa obotambe, aye nokogania gwaito, obogima bwa kare. Tata otogiwe rioka, Okonyora gw'okogania gwaito, obotongi bw'ense na igoro, obobui igoro omosalaba, oborendi bw'obogima bwaito, okonyora gw'okogania gwaito. Tata otogiwe rioka, ogosikwa nokwao botambe, aye nokogania gwaito, obogima bwa kare. Tata otogiwe rioka, ogosikwa nokwao botambe, aye nokogania gwaito, obogima bwa kare. Abamito iria oborwoti noboronge bwaye, omotooria bw'ense Kristo nagotorie, onyore omorembe omuya bwa Yeso nobonge. Abamito iria oborwoti noboronge bwaye, omotooria bw'ense Kristo nagotorie, onyore omorembe omuya bwa Yeso nobonge. Obotongi bw'ense na igoro, obobui igoro omosalaba, oborendi bw'obogima bwaito, okonyora gw'okogania gwaito. Obotongi bw'ense na igoro, obobui igoro omosalaba, oborendi bw'obogima bwaito, okonyora gw'okogania gwaito. Tata otogiwe rioka, ogosikwa nokwao botambe, aye nokogania gwaito, obogima bwa kare. Tata otogiwe rioka, ogosikwa nokwao botambe, aye nokogania gwaito, obogima bwa kare. Obotongi bw'ense na igoro, obobui igoro omosalaba, oborendi bw'obogima bwaito, okonyora gw'okogania gwaito. Obotongi bw'ense na igoro, obobui igoro omosalaba, oborendi bw'obogima bwaito, okonyora gw'okogania gwaito. Tata otogiwe rioka, ogosikwa nokwao botambe, aye nokogania gwaito, obogima bwa kare. Tata otogiwe rioka, ogosikwa nokwao botambe, aye nokogania gwaito, obogima bwa kare. Obotongi bw'ense na igoro, obobui igoro omosalaba, oborendi bw'obogima bwaito, okonyora gw'okogania gwaito. Obotongi bw'ense na igoro, obobui igoro omosalaba, oborendi bw'obogima bwaito, okonyora gw'okogania gwaito. Tata otogiwe rioka, ogosikwa nokwao botambe, aye nokogania gwaito, obogima bwa kare. Tata otogiwe rioka, ogosikwa nokwao botambe, aye nokogania gwaito, obogima bwa kare. Asante sana kwa wimbo mtamu. Hata zile nyimbo zote ambazo zimeimbwa tangu tuanze mpaka wakati huu, Mungu asifiwe sana. Sasa ni kupatilisha kipindi. Kufikia hapo ni kupatilisha kipindi. Nilete mchungaji Onditi ili atuambie vile tunageuza hiki kipindi kwa muda mchache sana. Mchungaji, asante, sikiria hapa. Thank you. Naende tigangire ribagere iga. Nkobatebia ng'a mweigwe nao more ase omosangererekano, naende Nyasae nare amo naintwe, ekiagera oyorarire nememba y'ekanisa y'amariba, naende iga are oyomo obo are ase aba ekwaya ya Rura, nigo anchete amatera noe agaterire nakio twakorire bono iga. Bono ntagete tokore iga, abarisia twensi tora, abarisia twensi tora inchuo bosia. Kore omorisia korwa ande onsi, koranche inchuo gocha bosia. Abarisia twensi ribaga riaino toche gocha. Abarisia. Koreng'ana nomobangirio bw'ekanisa y'Egeadventista, abarisia nabwo abarai ase ekanisa. Igo ng'a abarisia aba nabwo bare koraa omong'ina oyo iga orarire, abande mbare babeire abari bachete konyora omong'ina oyo noare ekiagera buna twarigeria omogano oye iga ore omogano omotambe ase emiaka. Igo aba nabwo abarai b'omong'ina onyarire koba gakorara. Oo, tiga ang'e omorisia oyomo korwa ase ekan eh, Matuna District, omokonyi bw'omorandia atokorere ogosaba. Tosabe, Omochenu, Omochenu Tata Nyasae oyore igoro, naende ense ende emoima, twatenenire obosio bwao Omonene, buna abarai bare ase chikanisa ase okorisia abana bao. Twairaneiri ng'a mbuya mono ase enyangi y'omong'ina yunuke eyegendererete ase chingaki echi. Bono kaba amo naintwe, komosomba oo agocha, Omonene omotumie ase engencho y'ogokwana ring'ana gocha ase tore twensi. Igo onsi akoreke buna origetie, twasabire goetera ase erieta rigiya ria Yeso oyore Omotooria. Amen. Sesenigwa. Ase mbuya mono abarisia. Ase mbuya mono. Ah, ntoganeti toigwe omogano bw'omong'ina orarire ase ekanisa. Nomogano oyio igo okoretwa nomo church clerk, omoriki bw'ekanisa, y'ekanisa ase are goshiriki, Madam Dina. Tiga ate omogano. Omogano agosoma nomogano bw'ekanisa, tari omogano oyo bw'okoiborwa, nomogano bw'ekanisa. Nabakwanire naende bwairire buya. Oyo noro omogano bw'ekanisa bw'omong'ina Yunuke Bosiboriteya. Ngochia koyosoma buna orikire. A tribute to the spiritual life of Mama Yunuke Bosiboriteya. Our hearts are full of sorrow, gratitude to celebrate a life of Mama Yunuke Bosiboriteya, who was a cherished member of our community and a faithful servant of the Lord. Mama Yunuke was born within the embrace of the Seventh-day Adventist Church, a spiritual foundation that shaped her life. She was baptized in 1986, a year that marked a testament of renewal, commitment, and a reaffirmation to her faith at Amariba SDA Church by Pastor Nyawanza. For many years, she was a dedicated member of the church choir. Beyond her role in the church choir, she served this church with great devotion as a deaconess, a mediator, and a lady who stood for cleanliness in the church. She took her duties seriously, approaching every task with grace and compassion. She was a servant leader in the truest of the word, always ready to lend a helping hand and offer a word of comfort and inspiration. inspiration. She consistently attended church services until her illness, when circumstances forced her to be homebound. Even then, she always welcomed and needed the whole communion. While we are saddened by her passing, we find solace that we will meet again in the resurrection morning. Fare thee well, Mama Yunuke. Thank you. Pasi mbuya mono. Bono ase togochia ntagete koira ribaga eri iga koaregania omorandia bwe district ya Mariba na ekanisa ya Mariba ase omong'ina oyio konyara gosasima. Pastor karibu. Airaneirie mbuya mono omokonyi bw'omorandia ase okong'arigania. Nyuma ntarakora kende gionsi ng'ariganie abagisangi bane buna abarandia, ase eng'encho omo MCA are pressured gosoka, nagani gaki morangerie akwane ekiamobetereirie gosoka, tomwanchere agende. Area MCA, mo MCA oito Honourable Walter, bono are goteba ng'a Nyasae agokonye, ekiagera naigwe ekiagerire okosoka. Mbuya mono pastor. Ah, abapastor more gati gati yaito, abarisia b'ekanisa, abaheshimiwa more gati gati yaito, na abasani mwensi b'omong'ina Eunike. God is good and all the time. Uh, pastor ngochaka goaka asanti sana ase eng'encho nacha nakomonyerera abwe nagosaba edageka eyemo. Na edageka nagosaba nagopromisia aria ng'a tindi gokwana kende gionsi gia siasa, igo nasaba ribaga eri ase eng'encho nkogenda amatanga Nyamira. Ekero narenge Nairobi, omogaka oyomo ong'ete enyomba nkamenya, omogaka oyio iga asirete, nere akoenigwa rero. Narora ase amasikani amanene ing'oroke igaa, intige pole yane, iminyokere ogoraria, naro ndue pole yane ase engencho y'omogaka oyio. Mbobe nakora gaki? Nakio kiagerire nasabire ribaga eri. Nakwanire nabeshimiwa bare aria, nabasabire ng'a batoerere eprogramu y'omong'ina Eunike egenderere namasikani. Rero nerituko ri'Epasaka, abanto bande bakare ase enchera y'omosaraba. Lakini oise korigereria abanto bande bachire aa abange ase engencho y'obwanchani bw'omong'ina oyo, nabo ere buya amatanga aya akorekane buya, gose celebration y'omong'ina Eunike y'emiaka mia mocha ekorekane namasikani. Igo nabo ngosaba ekero nkorwa erongori yane ngosoka, Tafadhali onde tabasa konyegera gochia aria, egere amasikani arorokane ase omosangererekano. Gochia ase efamiri, omogaka Matuta amo nomogaka James Kerosi, igo nkobaroka uncle yane, abwo bare chindugu chi'omong'ina oyo. Igo ng'aki omong'ina otari aunty yane? Osora amo nabana bamino, inche necousin yao. Mbuya mono narue omochango, ng'anchere endu naende chilifu chiane ibere, nabachigwakana nonya netenti. Nyasae abasesenie, gingosoka. Thank you very much. Nyasae agosesenie omweshimiwa, naende togogosabera ogende buya iso irabu. Eh. Tiga ng'ariganie abagisangio baria togokora emeremo y'okorandia enchiri, abagisangio, abagisangio baria togokora nabarabwo enchiri, onde taiyo okonyegera, abanto b'Omonene toire ng'ora ngosasima tore, omorai nateba ng'a gakogenda tari tari gosia achie gosia, iga akogenda. Toende ng'ora? Abarandi bare gatigati yaito, karibu. Abapastor bonsi pi, abapastor bonsi pi, karibu. Kere gese totoererete gaki ntosarie omosangererekano. Nabo nare kobasaba abarandi bomo abasomba b'Omonene amo nabarisi baria ba Rukineni. Abarisi mbare barukineni na barabwo bache, ase eng'encho Francis amo na ah, Francis amo na Ombiro em, pastor nigo bare pastor, pastor Francis noagokora noagokora kineni I'm sorry eh, thank you so much abarandi baminto nare kobaereria emic eye erinde mokwane kende lakini nare goteba iga chi bari bakoregesta ababu abaaki chikura nabo bare inchera aria onde bwensi ore gati aiga otarabwate ekura buna ecitizen ne ehaki yago kobwata ekura naende oparticipate ase obochori bwa ecountry yago. Eyio neng'ana etari mbe, eyio neng'ana engiya, ekero bwanchete ense yago obwate ecard. Noba aria ase twasoera gocha ama. Mbuya mono, tiga ndure rikondo eri, Pastor Francis, nomanye buna oko ogodirect ekeombe eke. Ah, mbuya mono na twabakwanire naende mbuya more abana ba Nyasaye. Ah, igo mwachi mwarosa gose ne negoserwa kwaba kwachenchia ebirengererio. Noo moraiga ase omosangererekano bwaba, tiga ng'ondore ase amaboko iga baria baraiga ase omosangererekano mbuya mono sana, mbuya mono. Aiga twatenenire buna abakoreri ba Nyasaye, ah, aria ase ngokora emeremo Nyamira Conference, Kineni District, abaminto mbacha korwa ororo, ah, omorisia ah, Richard Ongoro nabo agosuka iga aimokia okoboko arari mokomomanya, iga akorwa ekanisa ekorokwa ng'a Riongaga ase edistrict ya Kineni. Omorisia Ontori ah, Nelson iga akorwa ekanisa eyio ya Riongaga, alafu omopastor okorokwa Evans Morara, abande mbaino momanye iga ekiagera nabete iga, pastor asuka gochia busia, iga are omo- omo- omobwatani naende iga are omopastor bwe ekanisa esukuru ekorokwa ng'a Borabu Teachers Training College. Pastor, ba- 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 bakwani iga ring'ana rimo. Abanto b'amariba naba chinkia chiaino, ah, togakora enkore mokanyarora etibi, naende nabarorire abande noo more iga iga, mokinge okoboko igoro bila wivu. Haleluya! Oyo nere Pastor Evans Murara korwa Borabu Diploma Teacher Training College. Thank you, God bless you. Aria nimbwate my neighbor, yaani omorandia bw'edistrict ekombwatia, akorokwa Pastor Samson Masese, eh, naende nomogisangi one, noo togokora emeremo nere, Pastor noe araigatie abakwani. Nabakwani mbuya more. Tuge Nyasaye mbuya mono ase eng'encho y'omong'ina oyo orarire. Nyasaye omokonyire okorire emiaka mia moja. Ntokoe Nyasaye mbuya mono. Na intwe tonakweboria ng'a intwe obogima toramenye naki toramenye. Naigwe omogano omuya osomu igoro y'obokristo bwaye. Naye Nyasaye tiga agokonye erinde orosie chinchera chiao kore moyo. Efamiri twabaire mbuya mono naende Nyasaye tiga abaremie. Thank you. Ng'aki mwatebia abanto ba Rukineni mbuya bakora gose basaria? Bakorire buya ase ogocha gotoa pole? Mbuya mono sana Nyasaye tiga abasini moirane moikaranse. Asante sana. Eh, aba, abari, eh, ba, inwe, inwe, inwe. Aba bono batigara nabaga. Ah, bono bagoteba ase bagos, bagochie, bakorandia naende nerieta. Igo rioka togende. Omwana abakwe, oyo gakorokwa Charles Ogega, omopastor ande iga amariba Church on the Rock ere inse apara, noo nkorandia. Mbuya mono. Oyo omoigo bw'ondieki, igo mokomorora mokore ekieni kia bw'ondieki abwo. Ah, ah, na oyonde nara. Hamjambo wasafiri wa mbinguni. Mimi naitwa Stephen Momanyi. Mimi ni mwinjilisti Voice of Prophecy. Wenye wanafu, wanataka kufundishwa Voice of Prophecy, niko hapa. Asante. Mbuya mono sana Steve. Eko ng'a igateba ere nomwalimu wa obani. Voice of Prophecy igekorwa Union Rogoro Nairobi. Ekanisa nkiogoro ngosiriki. Eh, nane ngocha amariba aga. Asante. Okay, noyo ita morochi iga. Aba batenenire batigaire iga oyo oraira aria mbaba nere ma, ma, baba nere okobwati baba oria na abana bang'ina omo uh, iga bono ekero okorora iga oyomo akorokwa Ondieki Junior na oyonde orokwa Ondieki Senior. Oyo ogokwana nere senior, nere momanyi bw'ondieki, nabakwanire mbuya more, mbuya more naende, na Junior nere takobakwania? Eh, Junior obakwanirie mbuya more. Oyo are omorandia okia Mokama Central District, na oria noyo Kineni District. Eh, abakia Mokama mbarenge igoro, baria mwarenge ase omoroberio, mwabaroche? Mbachete ase engencho tobwate crusade ye chiwiki ibere gochaka mambia, naki ekero bachete igoro, ekere rero batoke ase emeeting yokobanga emeroberio eyio. Lakini bonsi babakwanirie mbuya more, naende batebire pole. Tiga tosabe. Tata Nyasae, mbuya mono ekiagera gwatokonyire twabeire iga ase engencho ya baba oyorarire. Nabo tware gosaba oremie efamiri engima, na ekanisa y'amariba ase abeire okinirie abanto abange. Abarai bachire aiga, abasani na abaamate na abairi. Ekero toraikaranse aa koigwa ring'ana riao rigotorentera oboremu, otokwanere ase enchera ya bene goetera ase Omoika, na ekero ring'ana eri torariigwe ritokonye kegima gosuka ang'e nasore. Twasabire oboremereria na obuya bwa ase enka engima, na omorandia ekero aratende koreta ring'ana ri'omotomeka ase enchera ya bene torigwe eriogi riao ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omotoori oito. Amen. Abarandi baminto, natebire mbuya mono, naende igwe ase amagoro a Yeso, ekero togendererete neprogram ye rituko ria rero. Nataka kushukuru sana familia ya Teya kwa mpangilio vile walipangilia kwamba siku ya leo kusikuwe na mazungumzo yoyote. Yesu Kristo apewe sifa katika mazishi ya mama Yunuke ambaye amelala usingizi wa mauti. Nasema shukurani sana watoto wa familia ile. Hiyo inaonesha nafasi ambayo umempatia Mungu katika mioyo yenu, ndiyo iliyowaruhusu kusema mazungumzo mengi hayatusaidii. Mama aliyeheshimu Mungu, hata mazishi yake neno la Mwenyezi Mungu lipewe nafasi inayostahili. Na ningependa kuambia wale ambao ni waombolezaji, mmekuja katika mazishi haya, hivi ndivyo tunastahili kuongoza mazishi ya mshiriki wa kanisa. Na kama familia tujifundishe jambo kutoka kwa hii familia ya Teya. This is how we ought to conduct the funerals of our members. Mungu apewe nafasi kwa wakati unaofaa ili aombee hata familia, ili hata rambirambi zitolewe kwa ajili ya familia. Nyasaye abasesenie familia ya Teya. I am really humbled. Ekero murabu na senior Mugambi, murabu na senior buna mureigo, the way you coordinated this thing. One ekero giataka kuminchori kegunse naro Mugambi Teya ominyokire ng'a ntotebe tigo. We as a family we did not say so. Naende rende eyio nabere stand ya abanto ba Nyasaye ere engiya. Nasema Mungu ainuliwe na Mungu awabariki, and may God comfort the family in Jesus name. Ase chidakika echi iga nkoreta nde ring'ana ria Nyasaye, nitaleta neno la Mwenyezi Mungu, na neno la Mwenyezi Mungu ambalo nitaleta linatoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ni 4 kuanzia mstari wake wa kumi na kumi na tatu. Nataka msomaji anisomee, na ningependa nisomewe kwa lugha zile ambazo zipo. Ningependa mnisomee, na mada ya siku ya leo inasema kulia kama watu wenye tumaini. Weeping as those who have hope. Kulia kama watu walio na tumaini. Biblia inazungumzia swala hilo katika kitabu hicho. That is the topic of the hour. Hebu nisomee katika mstari huo ambao nimesema. Watesalonike, Abatesaloniki ye ritang'ani, inye 13, Paulo ngokwanera are eng'ana ekorokwa amakweri. Naki agoteba mbuya mono morisia. Ekegusii egoteba ng'a korende baminto titorigeti timomanya amang'ana igoro y'abwo bararire. Mobaisa goichanigwa buna abande abatari nogosemeria. Naki onye twegenire ng'a Yeso nakwete, naende akaboka, Naboigo nabwo bararire ase Yeso, Nyasae nabarente amo nere. 15 Naki aya twabatebirie ase ring'ana ri'Omonene, ng'a intwe abatore moyo, abatwatigaire goika ogocha kw'Omonene, Titogotang'anera abwo baikire korara, ekiagera Omonene omonyene naike korwa igoro, neriogi rie ring'ana ri'ogochika, amo neriogi ri'omomalaika omonene, na egeturi ki'egetureri kia Nyasae. Na abwo bakwete ase Kristo nababoke ritang'ani. Soma mpaka 18. Ehe. Erio nyuma y'ayio intwe abatore moyo, abatwatigaire, natobogorigwe amo nabarabwo gochia ase amare. Erio torototere Omonene igoro gati, e, nabo natobe n'Omonene botambe. Ase ayio, remania inwe ase inwe ase amang'ana aya. Ebibilia iga egototebia ng'a amang'ana tobwenerete koremania nayio arikire ase egetabu ki'Abatesaloniki. Hebu kwa lugha ya Kiswahili yule ambaye amepata hapo ndio tutaweka eh, ujumbe wetu una, umewekwa msingi wake katika kitabu hicho Wathesalonike Kiswahili gose Kiswahili onde taiyo obwate na mosome ebibungo bibere tintageti mosome ebinge bibere ase eyio Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na tumaini. Maana kama tunaamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, Vivyo hivyo wale waliolala katika Kristo Yesu, Yesu atawaleta pamoja naye. Achia hapo kidogo. Eh, leo ni siku ya Ijumaa na ninaamini ni Pasaka. Pasaka inatukumbusha kwamba sisi ni watu wa tumaini. Maana siku ya Ijumaa Yesu alikufa, siku ya Jumapili akafufuka. That is why we have Easter weekend. Easter weekend inatukumbusha kwamba Kristo alikufa na kifo akikuweza kumzuia kwenye kaburi. Kristo akafufuka siku ya tatu, na ndiyo sababu Biblia imesema kwamba kuna hatari itakayotupata tusipokuwa na habari juu ya waliolala usingizi wa mauti. Kuna hatari itatupata kama watu wa Mungu Kama hatuna taarifa ya wale ambao wamelala ni jinsi gani wamelala. That is why Paul is saying, brethren, I do not want you to be ignorant concerning those who have slept. And I thank God kwamba Paulo anasema wale waliolala, sio waliokufa, wale waliolala usingizi eh, kifo kwa njia nyingine, kwa lugha ya mbinguni, kifo ni usingizi, usingizi mzito ambapo hujui kinachoendelea. Wanasema Waingereza kwamba death is unconscious sleep, yaani huwezi ukajua kinachoendelea, huna taarifa kinachoendelea. That is what the Bible calls death. Na nini, kwa nini kifo kikawa usingizi? Kifo kiligeuka kuwa usingizi kwa sababu Kristo alipokufa akalipa deni ya dhambi, maana mshahara wa dhambi ilikuwa ni mauti. Kristo akaamua kuchukua kifo cha milele, akasulubishwa msalabani, na baada ya kusulubishwa msalabani, wapendwa, Kristo akamaliza nguvu za mauti. Sasa kinachoendelea, kila ambacho kinakuta wanadamu ni kulala temporary, ni kupumzika kwa muda mfupi, maana Kristo aligeuza kifo kikawa usingizi, and he is coming again, amalize usingizi huu milele na milele. Mama Yunuka ambaye amelala kwenye jeneza pale, wapendwa, nataka kuambia yule mama aliamini Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Vile mumesomewa taarifa ya kanisa, yeye alikuwa mshirika wa kanisa na aliyependa nyimbo na akajiunga na kikundi cha waimbaji. Sisi kama wanadamu, kile ambacho tunaweza sema, she was a committed member of this church na kila ambacho mama alikuwa anaitisha, alikuwa anasema mkikuwa mnasherekea Pasaka ambayo inaashiria kifo cha Yesu, damu yake iliyomwagika na mwili wake uliovunjwa pale msalabani, alikuwa anasema na mimi muniletee Pasaka kwa nyumba yangu, muniletee Pasaka kwa nyumba, kwa sababu sina uwezo wa kufika kanisani. Na kanisa lilikuwa linafanya jukumu lake kuchukulia mama Pasaka nyumbani, maana na yeye yeye aliamini kwamba ana ushirika na Yesu na kifo chake cha msalabani. Wapendwa, Biblia imesema hivi, tukiwa na habari kuhusu waliolala hatuwezi kulia kama watu wasio na tumaini. Abana ba Nyasaye ntagete goteba iga, ekero twamanyire amang'ana igoro ya abararire, titokorera buna abanto batari nogosemeria. Tunalia machozi yetu, lakini katika machozi yetu, machozi hayo yanayo tumaini ambalo haliwezi likaguzwa, tumaini lisilobadilika. We have a, a hope that burns within our hearts, kwamba Yesu aliyekufa Ijumaa ile njema, Yesu huyu aliyelala kaburini siku tatu alimaliza nguvu za mauti, na alipofufuka akasema kaburi haliwezi kuuma milele na milele. The grave has got no power over those who have believed in Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ering'ana ndagete mbatebie abanchwa abamwachichaga. Aye nobwenerete kwoba oboina onye torarue obogima bwao ase Yeso abe omobori bw'obogima bwao. Lakini baria begenire Yeso, ebuku yateba ng'a for those who believe Christ when he will come, he will call them into life. Atawaita waweze kufufuka na waishi wasikufe milele na milele. Omong'ina Yunuke agegenete amang'ana aya. Amang'ana aya arikire ase egetabu eke ki'Abatesaloniki. Ndiyo maana aliposikia injili ikihubiriwa, Yunuke hakufanya moyo wake kuwa mgumu, aliitikia wito akabatizwa mwaka wa 86. Ametembea na Yesu miaka hiyo yote, miaka arobaini na kitu. It is not a joke kupata mtu ambaye amekaa kwa imani miaka hiyo yote. Abande togosoa ase edini amatuko amake, naye nabo eranyareka nonya tore edini tote totachete chinchera ibere, otachete ase Yeso naende ogatacha ase ense. Igo nare gosaba ng'a Omonene agokonye aye omonto o Nyasae gwachicha amatanga ayunuke. Ekero twaitaberanete nogokwa kwa Yeso omosaraba, tiga tokwe roho ase erieta ria Yeso. Tunatakiwa kusimamia ile uamuzi tuliyofanya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yetu hata siku ya kufa. Nilipoangalia Yunuke kwenye jeneza, niliona jeneza limeandikwa hivi: I have fought a good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Mambo matatu. Nimevipiga vita vizuri. Mwendo nimeumaliza. Nimelinda imani. In this world, it is not a simple thing to keep your faith. Sio kitu rahisi kulinda imani. Abande togochiesera okwegena gwaito. Ekero biatosambire twateba egiasirire enchera rogoro, naende kararigererie inchera maate. Wapendwa, kupitia kwa Mayunuke ambaye amelala hapo, wewe utamalizaje mwendo wa safari yako? How will you finish your race? How will you, how will have you fought the fight? Maana life is a fight. Kuishi ni kupigana vita. Abande esegi y'obogima nabo ekotoiranana. Lakini Paulo gagoteba ng'a I have fought a good fight. Na, na nimemaliza nikiwa mshindi katika fight ya maisha. Wewe utakuwa umepigana vita vya aina gani katika maisha haya? Nare gosaba ng'a abanto ba Nyasaye bamwacha koba kirori ase emisa eye y'omong'ina oria omonene oraire aria. Onye toranache ekina Kristo abe omonene bw'obogima bwao, it is high time. Ne chingaki chiaerire titobwati chingaki. Make a decision for Jesus. Osa korigereria enchera amakweri ang'aire koba. Igoro twachiete amakweri, amakweri nachiete gose na arakarenga. Nkaminyoka nkaika ayarenge seito rogoro, naende nkairana nkagenda ayande are gochia maata iga boronyi. Naro nkaminyoka ororo omorandi oito asireti ng'ina. Enchera amakweri abeire kera aase, naende abanto bagokwa batarwareti, gochia omong'ina ayunuke, ere na prepare abana baye ase okorwara akabekwa nyagitari, naende akabekerwa oxygen. Abana baye nabo baroche buna akona korimera gochia inse ng'ora egirafu. Lakini ngento nkeria ekebe, ekero ogosiria omonto atarwareti. Mahali nilienda huko Boronyi hapo, pastor mmoja amepoteza mama yake, alienda kusalimia watoto wake Nakuru, akacollapse na akawa pronounced dead. Nonya tore iga, ikwanyora obomoyo bore ime yao tokomanya mambi gose noike. Omong'ina agachiete korora abana baye abaiseke bare Nakuru, akarara. Mbaseseniri baria bakorarwara bamana gokwa buna omong'ina Yunuke, ere orwara akairwa nyagetari, kare nyagetari omonto omanyete omonto orwarete. Nabo akoinyora komorangeria Nyasae ase egetanda ki'oborwaire. Afadhali yule ambaye anaugua anaweza kumbuka mahali ambapo ametoka kutoka kwa upendo wa Mungu, amepotoka, kuliko yule ambaye anakatika maisha ghafla. Nataka kusema wapendwa, Biblia imesema kwamba wale walio kufa katika Kristo, inamaanisha kuna wengine wanaokufa nje ya Kristo. Bwana atawafufua, atakuja na wao. When Christ will come, ataitisha watu wale ambao waliokufa waweze kuishi tena, wasife tena. Nataka nigusie masuala yanayosema hapa. Ni hatari gani itakayotupata if we are ignorant about those who sleep? Nambe eyemo ntagete mbatebie abana ba Nyasaye, ebuku gekwegeria ng'a abakure abare, eh, sorry, abare moyo mbamanyete ng'a mbakwe, korende abakure tibamanyeti kende kegendererete inse y'erioba. Nsomere omorandia kianda ebibungo bitano na bitano na kemo. Mhubiri chapter, chapter 9, Mhubiri 9 mstari wake ni wa 5 na 6. Ehe. Ekiagera bare moyo mbamanyete ng'a mbakwe, korende abakure mbamanyeti kende, nothing, nothing. Yes. Na, and they have got no reward, but their memory is lost. Yes, continue. Their love and their hate have already perished, and they have no more reward. Or share on what is done under the sun. Abakure mbamanyete ng'a abare moyo mbamanyete ng'a mbakwe, korende abakure tibamanyeti gento kende. Gento kende nkeyo bamanyete. When you are ignorant about those who have fallen asleep, unaweza sema yule ambaye amekufa anatuangalia kutoka mahali, anaona vile tuna conduct mazishi haya. Lakini Biblia vile imesema, Biblia imesema kwamba wafu hawajui jambo lolote linalotendeka chini ya jua. Hata upendo wao kwa watoto wao na sisi ulienda wakati ule walilala. They have got no share of what is done under the sun. Watu wale gosaba bali mwaka obo mheshimiwa, inu mwatenera are bono mweta attention iga egosarigwa. Mwatenera are mheshimiwa ocha iga, iga iga security Yeso nabegete abamaraika oo. They are angels of God here. Naende bang'ere ebirogo bekanye, onye bire oo around iga, erinde bekanye rende, nario ekoba buya. Wafu hawajui linaloendelea. Hata mkutano huu Mama Yunuke ajui kinachoendelea. The moment she slept, anangojea tarumbeta. Ile siku wafu watafufuliwa, na watakapofufuliwa waishi milele, wasife tena. Kwa hivyo sisi tunaamini kwamba mtu ambaye amelala ana consciousness of what is under the sun. Hawezi akajua ni nini kinaendelea hapa. Mpaka baria bakorakora egento gekorokwa makumbusho. Makumbusho eria mogokora, oyokure tamanyeti ng'a mwayekora, ekiagera tabwati kende arasange naintwe aba tore moyo. Oyokure iga araire chitoro chindito, atamanyeti erigendererete inse y'erioba. Nabo orambori ng'a pastor, aba rende ngocha naumera gose omonto sokoro yane okwete onkwanera, oria tari sokoro ore moyo, biri nebirecha bigocha biakwana naintwe. Ebuku gegoteba abakure tibamanyeti kende, naende oariganie ebirecha nabo bigogokori kweri kweri. You should not be ignorant ekero Nyasae atongete omonto Mungu alipoumba mwanadamu katika bustani ya Eden, alimwambia katika Genesis chapter 2 verse 16 and 17, akamwambia kwamba tunda la katikati la bustani usile, usije ukafa. For surely you will die the moment you eat. Ukila tunda lile la katikati utakufa hakika. Adamu akaasi maagizo ya Mungu, akala lile tunda na mke wake. Mungu akasema, sasa kile nilitangaza kitawapata ambacho ni kifo. But we thank God for Jesus sake, maana Kristo aliingilia kati akachukua kifo cha milele. Sasa kilichosalia ni usingizi kwa muda mfupi. Shetani yeye aliambia wazazi wetu, Genesis chapter 3 verse 4, surely you will never die, mukikula lile tunda hamtakufa. Na hata wa leo kuna watu wanaamini mambo ya shetani ya kwamba hakuna wale ambao wamekufa hawachakufa ng'a nonya na abakure mbakweti pi mbatoroche mbatoigwete. Ebuku gegoteba ng'a ekero obomoyo bwarure oo, riraba rikoirana ase riraba, na obomoyo bwairana ase orue oyoruete obomoyo. Nsomere egetabu kia Omorandia chapter 12 verse 7. Mutu akifa, Biblia inasemaje? Ni nini inatendeka? Erio orotundo oirane ase riraba buna rwarenge, na omoika oirane gochia ase Nyasae, omoika oyio okwaneire abwo, tari omoika ore moyo, tari omoika okoeyana na korora. Omoika Nyasae akoira ne chinguru chiria chikogera tobe moyo, nachi Nyasae akorusia ase omonto. When a person dies, God takes away the life giving breath. Ere nere omanyete ase omoika oyio nere nere otoete tokoeana. Orusie okobua koria gokogera ogenderere koba moyo. Erinde riraba riatigara rira nari ritogochi gotindeka ri'omong'ina yunuke. Ng'a erio orotu rwairane ase orotu, na omoika oirane ase Nyasae, ekiagera nere omonyene obogima, nonye mbaria bamwangire, abamwangire na abamwanchire, bonsi gakorusia obomoyo korwa ase bare, riraba riairane ase riraba. Bibilia teri goteba ng'a omonto ekero aru omoika oria ochire ase Nyasae, ng'a omoika oria igo okaroche ebinto bigokorekana nse y'erioba. Omoika okorwa ime yaito tari monto. Omonto gakoba omonto ekero riroba riauteirwe omoika bw'obomoyo, The way God created us in Eden, egetabu kia Omochakano ibere, ebibungo saba, iga egoteba ng'a Nyasae ekero abomba omonto ase omogondo bwa Edeni, agekumba, akamoutera omoika bw'obomoyo ase chimioro chiaye, erio omonto akaba egetongwa kere moyo. Monto tari koba getongwa kere moyo ekero omoika ore isiko y'omobere. Nabo ebuku egoteba, Ogokwa kore the reverse of creation. Enchera twatongetwe neri ng'a Nyasae akabomba omonto korwa ase orotu, akamoutera omoika bw'obogima ase chimioro, akagwa nafsi hai. Hakuna nafsi hai nje ya mwili. Mtu anakuwa nafsi hai, mwili ukiungana na pumzi ya uhai ya Mungu ndio inaleta nafsi hai. Iga amafundisho aya akorandigwa ase ense, mpaka abande bagokwana negetondo ng'a torarere buya, torarere buya, agokwanera ne agokwania egetondo, baba torarere buya, sokoro torarere buya, nogotamanya, it is ignorance. Na unaweza lia kama mtu ambaye hana tumaini when you don't know. Maana Biblia inasema kwamba Mungu anapotoa pumzi ya uhai, ile pumzi ya uhai sio nafsi hai, haiwezi kuwa nafsi hai. Nafsi hai inakuwa mavumbi, ukiongeza pumzi ya uhai ndio inaleta nafsi hai. Na kifo inakuja wakati Mungu ametoa nafsi ya pumzi ya uhai, alafu anachukua zile nguvu za kutufanya tuwe hai, anatuacha tunalala mavumbini. Tagete mbatebia abanto, naigure abanto nkwemurungani bare tafadhali. Tafadhali let us concentrate. Ntagete goteba iga abanchwa ba Nyasaye, mahali ambapo ninataka kuelekea, mahali pa kumalizia ni kwamba ukitaka kujua kwamba wafu hawako mbinguni saa hii tunapoongea, ase nare naigwete bagoteba ng'a oyo iga bono okure igoro atoganyererete, otobwateire ribaga, otobwateire ekerogo. Mafundisho kama hayo hayako kwa msingi wa neno la Mungu. Neba mpastor okure, tari gotoka igoro rituko riria agokwa. Eki Nyasae akoira gioka na ni pumzi ya uhai. Naende tari ago- tari ere ogotobwatera ribaga oyo otobwateire ribaga Yeso ekiagera achiete gotoroseria obomenyo. Ng'aki mogoteba ng'a nyarebe nere ochia gotobwatera ribaga? Kwanie ribaga riraere igoro, ng'a bono ngacherete tata ekerogo eke na mama, na abana baminto. Yaya. Somera ase egetabu kia Yo- Yeso ekero abogetie Lazaro. John chapter 11 verse 43. Ebibungo bibere ngosoma nkore. John chapter 11 verse 43. Nkore summary nkore. John chapter 11 verse 43. Yesu alipoenda kwa kaburi la Lazaro alisema nini? Ekero Yesu akwanire igo agaaka eriogi rinene, Lazaro, soka isiko! Ekegusii, Egeswahili gose Egesongo. Nayo akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo nje. Akatoka yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi na uso wake umefungwa leso. Asante. Nataka kusema Yesu aliita Lazaro akamwambia, Lazaro, teremuka kutoka mbinguni. Nabo nabo ebuku yateba natebete ng'a Lazaro turumboka ng'ai ntokorusia amang'ana togoteba ng'a oyo otirire na oyo oturumbokire. Eng'ana eyio teiyo ase ring'ana ria Nyasae, naende yare gotoka Lazaro iga are igoro. Kanga Yeso tare komorangeria ache ense embe y'emechando, y'amakweri, y'obororo, Moristeya, yaani arangerie omonto korwa ase omorembe, amorete ase ebirero bire. Yesu aliita Lazaro alipokwisha kusema hayo, Akasema, Lazaro, njoo nje. Kwa nini Yesu akaita Lazaro kwa jina lake? Alimuita Lazaro kwa jina lake, maana Yesu angesema njoo nje bila kuita jina la Lazaro, watu wote waliokuwa wamelala mpaka Abeli aliyeuawa na ndugu yake angefufuka siku ile. Akitoire ng'ora. Oria orosire aye nabo gosoka. Etwataka goteba iga abana ba Nyasaye. Eye nemisa ey'omong'ina yunuke tari eyao. Natwataka goteba iga abana ba Nyasaye, Yeso are korangeria aba atebe ng'a soka isiko tatore erieta ria Lazaro. Lazaro iga are koboka na abanto bonsi bakwete korwa ogokwa gwa Abeli. Lakini Yeso akaba specific omonto noyomo bweka okoboka, okorokwa Lazaro. Lazarus came forth, alifufuka, ishara kwamba wanaokufa wakiwa ndani ya Kristo, Mungu itafika wakati atawaleta vile alifufua Lazaro. Buna riria abogeti Lazaro, engaki eyio narangeri ng'a soka isiko ense yonsi engima, abarietu na abarogi nabasoke korwa ase abarogi bande. Abarietwe ne chinswe basoke korwa ase chinswe, abarietwe ne chinyang'au, chinyang'au chibaroke, emeganda na emeganda baboke, abande baboke ase obogima, abande baboke ase ogosira gwa kare na kare. Wewe utakuwa upande gani? Where will you be? Nataka kusema wapendwa, hivi kinachonipa tumaini ni kwamba Yesu anasema I am the one who died and I live and I am living forever and I have the keys of hate and death. Nimbwate ebibungo by'amakweri bari banyegenire mbabe moyo goika kare na kare. Ogosaba kwane abana ba Nyasaye nkoria Nyasaye atokonye totware oboamate amo nere ekero ere mapema toganie okwe osaberwe obekwe ase agaya. Omonto iga akwebeka ase agaya ekero are moyo, kogwakure ekiao kiaerire. Barandi nabache ense engima bagosabere tokobekwa ase agaya. Nare gosaba Omonene atokonye tomekie decision ekero ere mapema ekero ere moyo amabera atarasiekwa. Nyasaye asesenie amariko aye. Nataka nimalizie hapa na ningependa ni nifanye kila ambacho ninataka kufanya saa hii. Vile familia ilisema. Eki ngokora bono tari family nkorasabera. Egetang'ani tokorakora na erongori. Erongori alafu abarai baito mbara batokwani. Ekiagera efamily yatebete siasa teri gokorwa ekanisa ime. Hapa ni ground ya kanisa. Hapa ni ground ya kanisa. Ninataka kutangaza kama mtumishi wa Mungu, pastor. Abashiriki abamwacha amoche tikoigwa siasa. Naende onye mwathaete siasa, moyeganyire isiko. Lakini ima abarai bagocha, efamily yatebete amang'ana a siasa a one term na two term, teri gokorerwa ma ekiagera ntobwate abashiriki ba one term na abashiriki ba two term. Ntokobagana ekanisa. Ntokobagana ekanisa abana ba Nyasaye. Igo nararure omwelekeo mapema, engaki eyio egoika bagotokwani, bagotokwani batoa erongori ye family. Koba, koba, kate, kate mobamanyete naende momanyete eki bakobori. Mutaichaza peke yenu. Ntango ntange esani eria, ntange esani eria, esani eria egocha iga abanto ba Nyasaye barete erongori. Abarai baito barabwo bagokira mbae ribaga baadaye. Esani ng'ai ere? Esani nchachete aa bono. Esani nchachete aa. Esani. Eke nkiabe egekake. Omorisia atenene inse anya kobwatera eke ekero toganyete ebesani. Omorisia atenene iga aria, naro osabire ribaga atoe erongori, aminyoke naende amatanga ande gose nabaikere batararandia. Naro osabire ribaga, twataka tobae ribaga baadaye. Mweshimiwa Birundu, tiga ngatoe erongori yaye, erinde aminyoke amatanga ande buna agoteba. Abanchwa b'Omonene, abake na abanene, mbuya more nonye tore ase amabe. Mondoche iga, Inche pastor eh, even ntarateba erieta riane, narure matanga ande iga aria mwamonda town, omong'ina onde abwate the same age na omong'ina oyo baba osirire and am it's a surprise abang'ina baito siku hizi ngoki nkomenya bare emiaka emenge egento gioka togochi gokora nokobasiira banyare kwenda emiaka eye yonsi. Intwe iga abwo ntoike gaki? Ntoike nonye ntamanini gese tokonyora twarosire twaerire? Igo tosabe Nyasaye egento ki'eng'encho sana as the family mourns our dear grand, nomogoko omonene ase okomotwara emiaka eyio almost 100 years, that is exactly 100 years, it's a whole decade. Inche ase amarieta igo nkorokwa Doctor Joseph Birundu Mogendi, eh, ngwateba pastor ntokwana amang'ana ya siasa, inche ninche nkorigia ekerogo ki'obojumbe bwa Nyaribari Church 2027 and I'm coming in gosolve eshida twatwarire amatuko aya onsi pi. So allow me gotebia efamiri y'omong'ina eh, pole sana, pole sana, ogosiria omong'ina mwamenyire oagachire emechi omochie bwensi for all this time narigereire chibicha mpaka nakumiri. Omong'ina oyio nomong'ina orenge omokong'u naende nkobatebi pole sana. Eh, enare kominyoka amatanga ande aria. Mong'ara onche in a very special way ndwe omochango one, eh, tintageti koira engaki ng'ende engaki eye nere aba aba efamiri ekorera omong'ina obo. Lakini pastor, because omong'ina ogo agachire mpaka politicians, togotwara tokuni gaki totebe ng'aki twacha? Aya, eh, egento gioka ndakwane, naberesire 2027 inche Birundu nkorigia inde obojumbe bwa Nyaribari Church. Ase amatuko twabeire, abanto aba barabwo ange twatwarire mbari gochia baika nonya nekanisa. Gaki enache in a special way inche ng'iche naende insupport ekanisa eye y'amariba. And because rero nerituko ring'ao tware gocha, ande ntokabwate omochango aria Riang'ombe, I think mambia ende naende noo ere ense eye yaito. Omonto nare ontoma and I need not, not fail to, to mention, intwe tokorwa ekeombe gia Fred Okeng'u Matiang'i. Ninche 2017 natenerete chikura chia Jubilee tokabeka omojumbe ore korwa iga iga okorokwa eh, Tong'i, Richard Tong'i ore omosani one mono. Ninche narenge in charge ye campaign ya Jubilee, epatron yaito yarenge korokwa Fred Okeng'o Matiang'i. 2027 nkorigia are ndua ntarakwana ekio ngosarikere, nkorigia are koba omorai bw'ense eye yaito Kenya. Naende nere omogusii bweka tobwate since 202. Gaki ekio nogotebia abashiriki, moe amagoro, ntoike amariba, ekero twaakire ense yonsi pi twaikire chikura, amanye konyora chikura ibere, omosigisi anyore chikura chilifu ibere. Ekio nakio gioka nare gocha gotebia tonya komosabera. Nkorunde erongori yane. Korunde erongori yane baba, mpaka torwane iga iga esegi ye 2027. Egento gioka nkorwa, nkorunde siringi elfu kumi ase efamiri eye, nkorunde naki mogoteba mwagechigwa bono? Tinateba inche one term gose two term, lakini mwarorire ng'ai inde, tari bo? Aya, so abwo kogokwana ayio ande nomanyete Ase togotoka komo igo nabo ogocha gotosupport buna omogusii tobe entekemo. Naende nkomenta ande ase ase omorisia na etimu yao kobaa ande chilifu chinde ikomi egere monyare koendereria enchiri eye. Lakini omwana nare a very special person ore gokora na omo nomo nomo nomojumbe oino omokoro Apoko. Oyio nere ogochia konya gonsiira, egere mbarongereirie ebinto bionsi pi iga iga. Naende namomanyie for a very long time, tata omwana ominto pole sana ase ogosiria omwana ominto. Ngokomenta ande chilifu ikomi gaki onyare korera omong'ina omino. Thank you so much. So in total I'm giving 30,000 naende nase eng'encho nere ogera naminyoka sana gocha iga iga. So I'll give namachuma rende mwaroserie omong'ina onde enyomba, Baria tore ekeombe ekio ntori gochia twabatiga igo, korende chiribubere iga baegwe. Tari naki mogoteba? Esabari eyio tari ekiara ekemo? Thank you. Torasangererie chiaba members aba. Abanto b'Omonene gaki, togende ng'ora. Nateba ng'a iga iga ne church ground gaki ntoba esagasaga. Ebu ebu tiga toiranerie omweshimiwa oito Birundu Daktari ng'a mbuya mono, naende Omonene agosesenie, twagosabeire amaya ase okogenda. Eh, bono omanyete nabo ekonyarekana gwatereri lakini rende twa twakwabeire ekiagera emeremo yao nabo ere iga iga agwatereria. Ntango ntango abanto b'Omonene nterongori eria mwareta toe efamiri abanasiasa nkobaatore ribaga ria baadaye. Daktari Birundu iga ateba ase eng'encho akominyoka ere tiga arwe asoke. Eh, kamoranche reta erongori, reta erongori nkobari more inse aria. Naende mobwati Daktari Birundu, eke kararete erongori otaramobwati, reta erongori kwanza. Terongori aba aba bare gati ya abanasiasa ngokwana bare baadaye, naende batosere baadaye, nterongori. Reta erongori ase efamiri. Nterongori gaki baria mobwate erongori togotiga ase efamiri, let us bring something togotigera efamiri engaki eye yobokendu. Ee, ntango ntango gocha, ebesani eri nchachi yacha bono, ntange erongori gaki abanto b'Omonene mori gwesagara, iga kende nkeiyo, ndangerie ba abarai baito batokwanie, reta ange erongori yao kwanza. Ee, enamba eria omorisia mong'e korwa efamiri, enamba eria egotomerwa, ekiagera naro otagete gotoma, bakoenda na Daktari Birundu. Mbuya mono abanto ba Nyasaye mwang'eire koreta, reta bosio. Naro bakoenda na Daktari Birundu. Efamiri y'omogaka Teya, omong'ina Eunice orarire, na abanto baminto nonya tore amabe mbuya more? Mbuya more? Mbuya mono ase okonya koreta erongori, reta gocha, mbuya mono nainche tiga ntabori iga nkwane na efamiri y'omoga y'omong'ina oikire gotang'ana korara, nainche tiga nderete my special condolences, komong'ina kararire, gose komong'ina kare omochia, anke enkoko ekorinda ebichuchu biaye. Enke omonto orendire okorenda ekenyoro ekegima. Bono omong'ina baba makomoke Eunike orarire. Obwanchani bwaye tiga botigare ase omochie oyo, tobasabere, egere obwanchani bogenderere gotigara. Mbuya mono ase ogontegerera, Nyasae tiga abasesenie, na inche natomire erongori yane. Mbuya mono, ntange erongori abarai baito ngotokwanera bare moikaranse. Abang'ina baria bagosoka iga namatanga bachete gose egento ekeao mwachete. Efamiri igo mokoyegosera ase ogosoka kwaino buna mogosoka igo. Onye more abairi, Think twice gose abe ekenyoro eke. Tari buya gosoka totarakorera efamiri ogosaba, igo rirorio agenda kwabwate neng'ao tari korera omong'ina yunuke. Ntange erongori kamoranche abarai baito mbarakwana naintwe, titochaka koreta esagasaga. Mbuya mono. Ntango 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 oria obwate. Ntango oria obwate enamba eria y'esimi ntango toyekwana ase baria ba batagete. Enamba iga ere iga enamba y'esimi ase oria ogotoma 0717 84 45 84. 0717 84 44 oh so I'm, I've 0717 0717 84 45 84 erieta rigocha Mark Teya tong'i ominto mbuya mono gaki mbuya mono eh ntange ntange erongori erongori eria obwate tokore ogosaba Erongori, okorokana ng'a abanto barure eyabo, mokong'anchera nde, nde, ndete abarai baito batokwanie nabarabwo ase chingaki echi. Timanyeti gose area chief nara, area chief nara, gose assistant chief, area assistant chief. Tiga tosike abarai baito eserekari iga egosikwa, naki gekogera tokorwa ribaga ase abarai baito. Tiga omoriki atosomere abatoma bataika lakini batoma. Nyang'ate omariba natoma chibesa chiaye gose ase Mark 12,000, elifu kumi na mbili. Nyaribo korwa Matunwa nere otoma chibesa chiaye gochia ase ekegancha kia Mark elifu kumi na mbili. Na Walter Mochache, omweshimiwa bwe ecounty eye iga, natoma chibesa chiaye nachira gochia ase ekegancha kia Nafutali. Na chiria nabatebi ritang'ani ase Mark, na chiria nabatebi chi'eritang'ani chi'omweshimiwa Richard Tong, na chirochio chire ekegancha ki'omorisia Nafutali. Nare gogosorora omorisia one, ogende gochia aria ang'e negeita, abanto ba Nyasae mbaro banto mbaranyegera ebibanda ebi iga, nabo omonto aroboe iga iga edistance nentambe otenenere gati aria babeke erongori ororo. Lakini naende nare korwa ribaga eri, omweshimiwa Aboko achiche atenenere amang'ana aya, nabo aratoke nabwate ekeegwa giogotenenia abanto, kobua egia Turungi. Mbuya mono pastor ase ribaga. Abana ba Nyasaye nabo nare gosaba ng'a Nyasaye otokonyere korwa mambia twagendiri amatanga ya shh aye can you sit down inche atupemberesani aya namatanga na inche nimaete ngokunde. Abana ba Nyasaye nare gosaba ng'a nonye nonye amache agoeta abwo bwata amache tagokwana. Na baria mogosoka, mosoke ng'ora. Nekende pastor one bwe district, inche nomosiriki naende omobwatani naende omorai bwe ekanisa, lakini nare kobasaba ng'a eassumption nere mogotwara, nonya na abarai aba bakorigia chikura echi mbare batoregete. Oyomo obo ninche, naende nindoche ng'a nintoke igoro ase erieta ria Yeso. Iga emeremo ende nere tokonyara ake, na bono eye y'erongori nachire, ekwaya yane y'amariba, ninche nachagete koba epatroni yaino naende tindarosa nonya morandikera riruba eraundi eye. Nabo nare gosoa mokire, aa nabo ndaebererie rero naende mobegete eyunifomu engiya, chaga Yeso atokonye omoika naende oche naende monyore eyende monye komoterera Nyasae. Basi beka omonwa akendu bono Rebeka. Mokong'anchera ndete abarai bare aa, naende amachiko pastor naro aria tomaeti ng'a monto tari gokwana siasa, na amatanga twacha korera omong'ina yunuke, inche by the way pastor, oyo mbaba, ekegusii igoro nasometigwe ekero narenge aa, inche manyete ng'a aunt yao mama omino. Bono togachenchigwa ekegusii ng'a oria mbaba, Ng'a aunty yao igo mbaba, gose mama omino ng'a mbaba. Mama na aeterete aa, agachia konyora bwoye gochia moino aa. Omong'ina oo nere omotang'ani otang'anete gocha aa, omong'ina Bitutu akamobwatia ore mosubati omwa mama, agacha oo akanyora akagenda. Bono ng'anchere, ntararuna inche eng'oro yane maega, Ng'anchere ndete ntang'ani mbori ng'a baria batomwa. Narorire omwana oyo oteneine mono sana, timanyeti ose mobwate rikondo rinde gose nario erioka. Nario ndagendi bwango. Nario erioka pastor? Eh. Baria mwatomwa, monyigwe buya, onye gwatomwa, instruction tobwate aa ogoteba, inche natomwa na omogambi oyo Nyarebe, naretire eng'ora, naretire na egetoro kiaye igo. Igo, amang'ana aya twachire, igo gwatomwa. Oyo ere nimaete atomwe. Ogwatomwa? Eh? Omoramo? Basi, inchuo nemweri bono. Abanto baminto nabakwanire mbuya more? Ase amarieta ane emweri nkorokwa, aa ninka. Lakini rende abanto baminto, abanto twensi pi gotoreng'aine obosio bwa Nyasae. Abanto twensi pi. Natomwa nomwesimigwa Saili. Nere ontoma igaa, naende are gocha amatanga are gosareka. Eki negento momanyete. Are gocha aa, aba bacha aa, abare gotama. So nantoma, ekero twakwana nere bono mambia, namotebi, omong'ina mama naraire. Nang'a chilifu ikomi na ibere ndeta, chilifu ikomi mbeke esani, chilifu ibere chiende ase amachuma. Nkomoiraneria eripoti ng'aki nkomotebia? Mbuya mono abanto baminto. Mbuya mono, mbuya mono omwana ominto Nemueli. Tanga orwenyi oru. Ng'a egento keria, ng'a egento keria. Mbuya mono. Eribu kumi echi, neribu kumi echi efamiri, eribu mbiro ere amachuma. Genda bono yao barore rogoro. Lakini togotebia abanasiasa bande batame, nere ogocha gotama bono ngoserigwa are. Aya, tegerera moigwe. Sst. Na nemweri acha iga, nabo ntagete togende ng'ora amatanga abo abaere buya. Tintageti naende mang'ana ande. Morang'a ntebie ango na gwatomwa. Mbuya mono, mbuya mono omogambi, abanto baminto tiga mbakwanie, mbuya more mwensi, nonye tore amabe nabo togokwanania. Inche igo natomwa nomong'ina Rachel Otundo, nkorenge momomanyete, ontebi ng'a genda, ekero namotebeti ng'a omong'ina omong'ina ng'ina ntabe omogambi nasirete, bamanye ng'a ntabe sana. Agantebia ngokoa nde erongori obairere, gaki nare goteba iga rende oko noko amasikani y'omong'ina. Siasa teiyo mwateba, lakini rende 2027 timokomocharia abang'ina na abagaka? Ee, nang'a chiribu ibere iga iga, echi iga iga, abang'ina bamorengererie. Omong'ina Recho Otundo, eraundi eye nobochumba atagete bwa Nyaribari Chacha omogaka igo nabekire amang'ana ao buya. Aya, abagotomwa omogaka, genda oikaranse aye. Omogaka oyo motebererie pairing. Eh, moorokie nonya nonya ekiana aikaranse. Aya, abwo batomwa toroche naboriri, Osora, Sibota, omogaka Mariko, omogaka Naftali, igo omorigereretie. Naigwa, tiga ng'ire ore buya. Ekero basoma, nainwe mwasoma buya Bernard. Omoisimigwa okabeire omokoro, twabete abakoro nere, twaba abakoro, omanyete twaba abakoro emiaka eti emeke iga, twaba 2022 nari twaba abakoro inche na Tong'i. Tong'i natoma siringi elifu ngapi? Elifu tano. Naende omwanasiasa onde nare? Nere oibweka. Igo toigwete natangase, chiachire ase efamiri? Ao sasawa. Aya, nachire iga. Ntarareta abaseita aa, meanchwa, meanchwa. Omomura oyo ntwakorete nere egasi, naende nkamotiga egasi. Lakini iga akabeire omokansora, naende akaba emea. Oyo, akorokwa Edward. Toigweti iga nyaribari namachiko aye? Basi. Aa mbuya mono mwesimiwa aboka ase ribaga, tiga mbakwanie mwensi mbuya more ase erieta ria Yeso. Inche nkorokwa Edward Sakawa Nyamweya, ninche Sakawa. Okoba naigwe richiko, iga iga omong'ina Eunike mama. Nintwe tobwate omosubati ogorokwa Penina, Penina mokamura ominto. Penina imoka egere barore ng'a naye twachera. Oyio mokamura ominto, iga nacha korera timbwati mang'ana mange, lakini inche nsakawa, narwa erongori lakini naende okoba ndangeiri, riria erongori yarangerigwe abanto banga gocha, nacha narwa, lakini nkorunda eribu naende eribu okoba kondangeria. Mbuya mono. Mbuya mono. Aya, igwa, igo nkogenda namachiko, yaani pastor ntagete amanye ng'a ekero nonya nare kogamba, nabo narenge iga nkoigwera amachiko. Baria mwensi motagete, tintageti bwemusie korwa ande, igaa, kiogo, tegerera, aa aya tari bobasi, igo okoimoka osoere gochia ogende seino bobasi. Igaa, aba kiogoro boka, tintageti cheche bono, igo nkogenda namachiko a pastor. Baria mwensi motagete obo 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 MC bwa kiogoro, can you come over here? I'm very strict. Yaa igwa. Sst. Tegerera abang'ina nainwe. Amachiko a pastor nkoirora nkoirora. Teba erieta riao. Natangasire na obo MC okore tore gotoirora ng'a obo MC obo MC ntwentwe ase omwaka ogocha erieta riao kiogoro. Mbuya mono. Abachaga enyangi y'omong'ina Yunuke tokorora nengo iga. Mbuya mono. Ase amarieta nkorokwa Cornelius Nyambati Nyasing'a, nkandia Nyamwamu. 2027 kegoika, nkorigia inde obo MC bwa Kiogoro, Nyasaye gagotoikia oo, mondore, epikipiki nkogendia, mondusie igoro aria, mombeke emeremo. Mbuya mono. Onye nobwate kende, ero orutari, tindi gokoboria ire engachire. Abake nabanene tiga ng'ire ribaga eri iga mbakwanie bwairire buya. Ase amarieta nigo ngorokwa Clinton Onyancha Abuga nga nigo ere nse amatunwa na inche 2027 ngoriginde oborai bwa Kiogoro Ward. Naende nacha korwa pole yane ya bene ya shilingi elfu mbili. Obotegereria obuya. Mbuya mono tata Rutaria. Abanto baminto nabakwane boire buya mbuya more nande. Ase amarieta Cyrus Sagero, oyo narigetie ekero gia Kiogoro Ward, nkaba namba ibere, korwa namba ibere gochia namba eyemo teri rahisi sana, egere abe rahisi ekero moratirere ogoraria abaofisa mbararia bakobwatia chikura, mobwate ekura, egere nario morache monkonye mbe namba eyemo 2027. Igo nainche oyo osirete magokoro, naende nkoenda ande gotuguta magokoro onde aria nyamiobo, nabo nare gosaba ng'a obotegereri obuya, tiga Nyasae abasenie abarende goika 2027, motobwate sini timototiga. Tiga ndue egetoro kiane gia siringi mia tano gochia ase efamiri. Mbuya mono tata. Eh nainwe mokonywa kwemurunga naye noe noe ndiri pastor arangeria torueti noe mia noe na hamsini. Gochia tatemeti onye mwamoka ogeteriria naende otemire nara otabobente nyinge nabo bagocha bono. Aya naye nkorigia ore. Ero narangerie buya amachiko ntagete gotumia, narangerie baria mwatomwa, bacha mpaka nemweri ocha, tocheti. Inchuo bono. Kira aye. Mbuya mono mheshimiwa, nabo tokorakore na egosori iga ntwanchaine nere, naende inde pole sana ase omong'ina orarire ase enka eye, ntwarigeti na chikura na mheshimiwa Boko, aa Kiogoro ward. Igo rende ntomanyaine ntori namang'ana ande abobe bonde ne egasori yaye ere bo. Bono ngoaka pole ase baria abachokoro baane ntaboka iga, naboigo noyominto Ongori na Makori. Twasomete na Ongori na Makori Amario Primary School igaa 44 years ago, naende iga nare korwa netaya ase itaha aria elanteni. Nanye nacha nero mpaka esukuru twacha gosomera. Igo tiga tosabe amaya, ekiagera emechando nabo ere, tobwaterane ekiagera amang'ana y'amakweri gaichire kera ensemo. Igo nkorwana erongori yane aiga, naende rende omwesimigwa agenderera gosangereria, nainwe oche abanto baito ngocha bare buna omogambi tabagotokonya aa na abande bamwabo, nainwe moche morete erongori yaino aka moranche mo mokire engencho emwakire ekero pastor abarangeria iga iga. Mbuya mono. Genda beka gochia abwo. Aya. Eh, ntarare, inchwa, chairman inchwa. Oyo iga are omoiri gocha aye cousin yabo osora yabo amakori, naende nere omonyakerogo bwe chipara bobasi, yao korwa chibesa chiao na echiobiri. Eh, na inche tiga ndue pole yane, gocha ase omochie o Teya, inche Mathew Ratemo nkorokwa, na omwana o Joseph Bwang'ong'a ase ite ere Kenyerera bobasi. Chikaseni chiane kamiri, mbabosora, lakini chasiba makori aria, nere ekaseni yane, mama. Nere omokogoti omwabo mama omwabo igo mbari chikaseni chiane. Bono okoba inche tingokwana siasa Nyaribari, twachane endugu yane aria nere omo assistant chief o Kenyerere sub location, ngocha nimanyete ng'a ngocha are ase bare, lakini intwe buna abanasiasa tiga tokwane togende. Bono obiri namanya ngocha nda gose ninche nache oboiri bwane inche bweka. Bono bono, buna nateba aye osora, gose naye nkwachete okanderesia ekero tata akwete kabisa. Nakoire chilifu isato, namoire 3000. Alafu nacha korera na nacha koreresia na cousin yane Jasiba naye 2000. Goikera aa timbwati kende ngokwana, tinkoenda ndore ekerogo mwa- mheshimiwa. Ntaraa Jasiba, tokoa Jasiba ote mitaki. Tiga ng'ee Jasiba, ng'ee na mitaki. Ah, eh. Mitaki ng'ai are? Mitaki ng'ai are? Ng'ai mitaki are? Mong'ere mitaki. Gochia makori ote moiso onde aruete obwana chesi. Emitaki okonya kwagura ngatanga nero egochia onsi. Aya. Ayio naro amatanga a baba, nabo totari toraseka igo. Aya, ng'anchere ngochia gokora ande. Onde nare, eh, eh, shh, aye, inchuo Abel, Abel inchuo aa. Omanyete namanyete, yaani onde amotiringe bobe sana. Aya. Eh, ninche nkogotebera. Oyo, igwa, iga agontebia iga. Ase eng'encho nagokora obisi y'omochumbe obobasi okorokwa Obiri Innocent. Ababasi mwensi pi, momorore kando aria, monyore emigisi moriere etumbe, mogende chinse inwe bono momorore. Aya, aya. Onde nare otomu naende, ngokora nde ng'iraneri pastor, ndoche ng'a ngokora nde. Shh! Kira kiri, omogaka oria naende omonene mono okwoga. Kira kiri. Onde nare, onde na, omwana oyo nantebie ng'a gwetoma, inchuo bono baba, onchuo ontebie ng'aki gwetoma. Ngokora nde, omorandi one noyo ara ndabase konyora ama amastaka. Baba inchuo, totebi bono na gwetoma. Pole sana ase efamiri ase ogosiria omong'ina Unique. Ase amarieta nkorokwa Cynthia Moraa, nkoriginde obo women rep Kisii County eh, 2027 inche buna eyouth eh, at least naomba mnisupport at least sisi kama youth tuongoze. Tum, tumekuwa satisfied na uongozi wa watu wakubwa, tujaribu sisi next year. Aya, ero ngoria nese. Aya, gen, ge- Omweshimiwa Apoko nimbwate amatanga I welcome you to my aunt to give a send, last send of date 10 next week. Buya mono, genda, genda ase osoro gochia. Os- Eh, ni huko. Simu iko huko. Namba ya, namba ya simu ndio huko. Sijui ni Naftali ama ni Mark. Ah, Omwana oyo gakorokwa ng'a Cynthia, Cynthia Nyaboke gwata? Cynthia Moraa, obogwimenere bwa korigi bwa Kisii County, naende nomosae. Baisi babwona abararende moire ataranyo. Igo mbobe nabekire amang'ana ayio ake. Ote nomware kwenyorera amo okoira obogwimenere mobwene. Aya. Abanto baminto, abake na abanene na abakwani, mbuya more mwensi. Oyo akorokwa esimba enkungu. Igo narure bobasi gocha koreresia omosani one nara aba abanto baminto inche chingaki echi iga mwainyora abasubati ase obo MCA. Mogoratochae inche nkoboria korwa Sameta mokwerero. Lakini eye nache ase eng'encho ya omomura oyo nere nachera, naende egento kende abanto baminto, tiga tobwaterane amo amasikani, ntotebeti mang'ana asie ase rituko ria rero, oyo oganga buna baba. Lakini rende ekero okia igoro, inyora Fred Okengo Matiang'i, ti inchuo gocha nkoe erongori yane, ero erongori yane nkorwa na eya shilingi mia mbili, pastor ngokoa nde hamsini onywere echae. Mboro nakorire, mboro nakorire, mbuya mono. Lakini omwana oyo, genda nosoro gochia aria, genda omoere gochia. Kira rende, eye neya pastor, tari bo gaki? Omwana oito atemeti? Ee. Kira bono. Oyo omomogosi omanyete takomanya edoctrine, edoctrine yaito ntori go ee mbuya mono baba. Mokomosabera nere aire sameta mokwerero. Yaani Christine nare gotebia omosani one ng'aki intwe na abadventista ase pastor tikware goteba next time gogocha okomonyenyekeri ng'ora. Tokwana abanto baigwe. Abaminto abwo mwachire gotoa eng'ora, nabakwanirie mbuya more mwensi. Inche igo nkorokwa Sipora, kwamboka Michieka. Ninche oria omong'ina mwaigure narwanereire egetigi giasuneka nakeiraniri. Naende nehaki yaito toegwe estation Nyamira y'egetange ki'omorero. Onye mokonyigwa ninche oria. Omwana tore nere omochie oyomo Penina, nare gokwana igaa nese eng'encho toinyore toimokie amato igoro ng'a nkorwa tore tax tobekerwe estation Nyamira. Abasacha aba igo tokobasaba iga, rende nainwe mwarenge korora eki mokorwana tokore. Egekora twaboririe abang'ina nkorera tore, nainwe moro motegererete mpaka omosacha oria are nyamira egetange kegoeta bwoye abanto baye barigererie. Timbwati aye ngokwana. Ngusie engima tokoimokerera igoro torete tobekerwe estage eria. Etobwate abakimbisi Kisii. Igo tobwate abanto abange bare Kisii baminyogete gocha ebisaku ao ao. That's why narora ng'a nyore tokoreresigwa tiga ntenene nkwane iga. Nehaki yaito toegwe estation Nyamira. Mbuya mono. Omong'ina oyio iga ataka agutoke nere, egere ekamati yaye amorore ng'a nacha. Gose ng'aki bono aye? Abaisa nchigu baria bane inchuo. Na aye ya Isaya tokonyorwa baka chinsa echi naende mbuo. Enchuo takomotetea. Mwakira inwe. Inchuo, inchuo nonya naye. Inchuo naye oyokenyera inchuo. Inchuo ninche mbwate rikondo bono aye tori kogenda namachiko ao. Bono naye ekonye bono ase kwanyorwa korwa. Mbuya mono Mheshimiwa Boko ase okonyerera ribaga eri. Aba bwensi mwacha ase amatanga y'omong'ina Eunike naro ayabaretire. Pole sana ase eng'encho twasiririe omong'ina Eunike, naende buna nkona kobatebia botambe igaa ase ekenyoro igaa ekero okorigereria ng'a bono abang'ina b'emiaka eyio ntobabwati. Bono onye kere egesio ng'a nobwate omong'ina bw'emiaka eyio naye otakeire orende, koranche kora amasikani morende, buna omogaka Mariko na babositani riba arende omong'ina oyo, mpaka anyarire goika chingaki echi. Igo I am appealing to the members b'ekenyoro igaa, torende abagotu baria bare ase amagoko aito. Egento kende gia kabere, Nanyorwe ake buna moigwete omweshimiwa Aboka agoteba, korende buna moroche ase ebinyoro amarigana amange. Ninche nabwate oboiri bwane gochia aria bogetutu, gochia chinsemo chia mosocho naraetwe ng'a nkorere nyomba. Gaki mokong'abera, momaete ng'a nomari, kero mbwate ribaga tindi konyorwa. Bono nanyorwe ake could be abachifu mboro barenge abande bachire otatiga nanyore omochifu oyo okenyerere igaa naende ore omoiri gocha igaa nka bono nere ndae ribaga kiegera timaeti gose onde naro toraakwe ebicha. Egento kende omogaka Teya, omogaka Naftali, Naye gwatorenda igaa mpaka bono twaikire iga, igo naye pole sana ase ogosiria omong'ina mama omino, ase eng'encho ma omochifu one o Nyaura noe arenge, na omo assistant chief one o Nyaura, ngocha kobasiekerera nare, kiagera nabo namaete ng'a omoigwa Johnson tare komocha igaa. Bono ntarakora egere ng'ererie omochifu Johnson achie gokora kiagera Nocha akamagega nache agakina akaratotiga ake magega. Egento nare goteba esublocation yaito y'amariba njatangasetwe, abanto mbabegete application lakini chikaenda chigatenenigwa, ntagete mong'igwe. Kero chiatenenigwa naende mbatotebeti ng'a twa apply buya. Bono edeadline ere tarehe kumi na tano, komoranche baria mobwate amasharti aria buna mwaroche, lakini nabegete chiadvert igaa nonya na ekanisa ngotiga nde ecopy oo, igo komoranche mobeke ama amasakara aino totarakora, ekiagera naende ewiki eye egocha bosio, ninche ndigie mbeke ebarasa egere tokwaneranie amang'ana ayio. Igo omorosa, ekiagera eserekari nere ekorwa omwerekeo, igo kuyatebete ng'a ba baria babeka bono naende tiga abekwe buya, tokaga ng'a kwabegete riria ng'a bono naende naro, bono naende mogwa-apply buya, Egere rende omonto abe appointed, igo edeadline ntare kumi na tano. Bono ase ayio amange namanye amake, tiga ng'ererie omochifu o Kenyerere, aererie Madam Stella, omochifu naende ore omoigwa nka Johnson akore. Mbuya mono ase ribaga. Nyasae nomuya amatuko onsi, na inche nabareteirie pole, buna mwaigwa inche nkorokwa Stella. Amenya, inche nomo assistant chief o Nyaura. Chief gantebeti magokoro nasirete naro tiga amoe amagoro. Igo efamiri nabatebirie pole sana, ntwabeke ase amasabo. Natari koeresa buya, oyo nere orenge omo assistant chief, omoigwa oito. Yeso ekero amosukia, ribaga rigatoka omokungu oyo akanyora ribaga. Igo ng'a oroche ogerete, igo torochi embusuro erwete ase engiya. Eh, nenche nkobakwani bwairire buya. Nenche on behalf of national government korwa Mokwele location, nenche naretire bono rambirambi chiane ase efamiri ya Teya, na omochie o Kerandi bwensi obogima, okoba nenche no oyo osirire na aunty yane, okoba my late aunty Bochere, oyio osogete o Masese, Masese noyo omwabo Teya. Igo nenche oyo osirete na aunty yane. Bono okoba tinkoenda mange, abwo nkwerire ore omochifu, amarieta oo, amarieta nkorokwa Douglas Oyunge Ondiekie, oria okwana nendugu yane Mathew. Eh. Mbuya mono bono chief, karibu sana naye orere nyokorome, yaani nyogokoro, na abanyokorome mbare igaa twenda naende otarabarora rende. Mbuya mono mama ase ribaga, abarai b'ekanisa na abasani ba baba God is good and all the time. Basi igo nkoiraneria buya mwensi ase eng'encho mwachire koba amo naintwe gosherekea ogotimoka kwa baba. Baba twabeire nere oikire emiaka emia ng'a nonye tokorera naende ase enchera ende nkwegoki tore ase eng'encho omong'ina amenyire amo naintwe. Ase rende nabo nare gosaba ng'a baria omong'ina atigire maega, tiga Nyasae atomente, naende mono baria baba bakomoshughulikera, sora na abamino, mbuya mono ase eng'encho mwarendire baba amatuko aya onsi. Etwarwa korwa bonyameyio aria Nyaura, kando na mama koba aria bonyameyio, naende mosubati ominto omwana o Mariko, Gladys noe akoba aria Nyaura. Kamoranche ng'anchire abanto baria ba Nyaura bagororoke ase eng'encho y'ogocha kwa Gladys. Narora enamba enyinge sana. Mbuya mono salute eria omosangererekano. Thank you very much. Abwo nabacha ase eng'encho y'ogocha kwa Gladys na omong'ina mama. Mbuya mono. Tiga Nyasae abasesenie, komokoirana moirane buya, naende mogenderere gosabera enka eye. Thank you. Erieta Tanyakundi nkorokwa gose mogaka, mochifu o Nyaura. Mbuya mono moigwe. Mbuya mono, naende nabo twarenge nere igoro. Igo nacha komoeba Isaya, nabo nabangete igo konya koenda igo, naende mbuya mono ase ogocha naye. Bono ng'anchere, Senator inchuo. Inchuo omwana oria o Ndubi, cousin yane, mama naruerete mino agachia konyorera moino. Inchuo ango ekonye igaa, inchuo ango ekonye. Mbuya mono mwebo, abana ba Nyasaye nabakwanie mbuya more mwensi. God is good all the time. Aa inche Richard Atemba, na inche oyo omong'ina Eunike Bosibori iga are bwamwabo, iga amariba. Ekero Mike akoigwa igo Mark akoigwa agokumia naende naki nkare koeresa. Lakini korwa aria bonyameikia ogoro aria obwoyo riotero oba mama. Ase ekegusii rende baba, ekoera iga are oyomwabo bitutu. Abanyameyio baria mwacha, bono abanyameyio baerire ekenyoro eke. Bakaba okonena omosomoko bw'obonyameyio. Abapastor baito naba emesoboko y'abanyameyio, abanyameyio abanto abaya, lakini motiga gocha ng'a abang'ina aba bararire, abanto bakorete amang'ana amaya. Omong'ina naende nkoenda gochia maate Nyanderema, naende oba baba. Bono amairi gakaine buna mote ng'a chiombe chiakanire amagunchara. Amang'ana ngotaka namoroka mbaba. Egekoera iga are omong'ina omotoereru, omong'ina bwanchete abanto bamwabo. Aa ase ekanisa y'amariba kingokina namoumere ore oyomo ase abaria bare abegenwa. Nonya nekero embura yare gotunka iga amaa, natiga chiombe chiaratara ase etoto goeta, mong'ina tare kwomana, igo bare gocha naende boma riria yarenge ey'ekebuse. Ekero arenge obokoreri igaa, kagosaba Nyasae oye, nonye nekero abegete chiraba chirate echi mogoteba. Omanyete abande mbare bare kobeka moyeki engaki eria ng'a noe kore enyomba ere y'esike, ogoaka ng'a po po, abanto baigwe ng'a nyarebe ochire. Lakini omong'ina oo kagotacha gocha ekanisa igaa, iga arenge omonto omonyenyekevu, naende iga arenge omonto omwanchete Nyasae. Inche nabo nabo namomaete igo. Naye nimaete ng'a omochie o Kerandi, you have lost. Koera omong'ina oyo, oyo ne eunifier orenge, nomong'ina ore koreta abanto amo. Igo abana baminto, ekanisa y'amariba, abachokoro, bachokorori, pole ase okorara kw'omong'ina, lakini tiga toremanie ng'a mambia nero buna omopastor oito ateba. Nkore ngoteba iga, oboiri mbosira ng'a aba abagotu bachire batotigire. Bono Mark bakosora nse aaria, osubati ominto omore gati abwo, manya ng'a mwatigeire bweka, intwe bono tobwate experience, moche motorigie tobae chinotes. Mokweirana na Nyasaye tari kobatiga. Nyasaye tiga abarende, omong'ina ekero narenge erio omwalimu aye nagachire namorora. Ekero akondora oansa korera. Ekero are rira mbwatete okoboko ontebia ikaransa aria nkorigereria buna nabatebeti naende riria. Omwana o Bitutu ominto, Bitutu agasira otaraira chikura chi'oboseneta. Inche nimenye gose bakoire tindoche, bono omana ere ochiire ntaireti. Lakini togosaba Nyasae ng'a naro mambia mbogoki buya, Nyasae tiga abasesenie. Mbuya mono bwamwabo, nakorie pastor. Na inche na nagotebi ng'a na inche noyomo buna batantebeti na inche mbeke esuti eye, eye babegete ekero noyomo obo, omong'ina baba natorende aye ekero tore nosora, emiaka ikomi, naende iga namanyete ng'a eki nare gocha, onye tindeteti esota sprite pastor, igo nkorairana nchie koyioyia ime agocha. Omorembe o tata obe omochie oyo. Igoro omonto natosegetie aa, naende oyo orandetie omorisia one ontege. Na omonto onde agatenena ng'a bono oria otebete, Ndebeka, Rebeka ondore igo ngokoa nde bono esukari enusu kilo. Igo gwatebete buya ng'a abanto ntogende amatanga ase abanto bare buya, naende kwamanya konya kobatebia ng'a mwecho, mwechoke. Yaani abanto aba na nabarakerete aa motwe aa buya iga. Aba nabanto ogoteba ng'a bechoke. Oteki tware goteba ng'a omorembe o tata oria konyora oo, ogenderere gokora ng'aki? Koba oo. Naende Yeso Kristo abaremie goetania naintwe torabaremie. Na kobua mono abagogosemeria ng'a baada y'amakweri aya obogima mbokorete ki? Ekende Richard ateba, naki nkoirora pastor ng'aki? Osoro yao tininche tokobera komo. Igo naende ninche ndigie Mariko. Mariko nare gosoma amariko aya, getabu gia Luka ibere ebibungo emerongo ebere na bitato. Gegoteba ng'a buna amachiko Omonene arikire, abaisia abatangi abakoigora enda ya ng'ina mbarokwe abachenu ase Omonene. Bono tiga mbori for example obochinga igo, abaisia abatangi imokia anga amaboko igoro. Eh imokia. Timogochi bono? Bono omoigweti namariko ateba? Mariko ominto noo nkare abwo, egekora ninche nabeire entakana emiaka emenge. Mama akwete mwaka themanini, tata naende nachete akamobwatia. Igo babo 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 Richard kibagoteba ng'a babwate chinosi, Richard echiane oranyore, omanye kwambokeria abande. Inche igo ninde ende osore ase erieta ria Yeso. Because konya nere ore na ng'ina, ochia Mariko ere nomogotu tiga ndaramotiga, sibota yaye. Aye naende omonto okorwaria abanto naye bono noondoke ya? Mware gontiga, ng'ina ng'ina ee bono, mware gontiga nainche nyagotara nosora igo? Ee, yasora bono chinotes chioka chioka igo, naende tosuke motwe ase erieta ria Yeso. Ekero nare gocha natomwa, eki nare konyara gokora, kerokio nosora orabatebie. Lakini naende nabo arabe tabatebia, osore I hope nkwatebeti momura ominto omonene na noyonde basinyaine. Bono rero igo nacha, nainche nche korera ekero omong'ina oyo mbaba, lakini natomwa. Enatomwa nomweshimiwa okorokwa Ezekiel Machogu. Momomaete? Ontebi ngocha aa ndete eng'ora, eng'ora enene. Mwanchire eng'ora eyio? Inche tindi goteba chiri nkwankania, naende nomosiriki bw'ekanisa tingoetania. Lakini inwe moigweti rimusu ri'amachogu ng'a nki atagete? Otaigo namasabo nateba ng'a momosabe, momosabere. Ense mbobe ekorete ki? Ong'e erongori ye chilifu ikomi, ere buya ose ere bobe? Ontebie iga, Mariko ominto ombwate buya na Nafutali. Nafutali naye kwamotebetie. Lakini ontebie iga, ekero omong'ina bosibori agosira, riria rituko ki? Tuesday. Rituko ria Jumapili noo tore nosora mwaye. Osoro namotebetie ng'a omong'ina narwarete. Bono ekero twamotebia, iga antebie nkore iga. Chilifu isano chirochio ndaosora. Ere buya gose ere bobe? Igo nasarire. Igo osoro tanga tocheti bwoyi. Naye aa omanyete richiko kwamanya rende abakungu nabo batorendete rinakoire kwaruta ibere gochia esikaro kwamanya yaa omorembe nokobekwa. Aya, nechi chinde mong'anchere ng'a Mariko nere omanyete nagochi gokora abana bamwabo. Ere buya ose ere bobe? Omorembe o Tata otigare aa. Nkorabatereria ande ogotera koria ekebungo ekemenene chorus, koria koragere tomenye nomorembe. Bwanchani bwatogokia toroserie enchera, botoinyoria koba abaya ase abande botambe. Nyasae ere nobwanchani, na intwe nabaye tore. Bwanchani bwatogokia toroserie enchera, botoinyoria koba abaya ase abande botambe. Haleluya. Mheshimiwa Apoko Nyasae agosesenie, gwakorire ensemo enene, nare gochia komanya abaheshimiwa aba bonsi buna barenge aa. Naende omonguru asesenie onde bwensi osoirie okoboko, gosesenie efamiri. Chingaki echi iga, nabo nagania ng'a to torente efamiri ase obosio bwa Nyasae, riire ritarasareka. Ekero efamiri ekona korobera bosie iga, omorisia ateya naende ore omogambi iga antebirie ng'a omwana nare omochokoro bwa omong'ina ore ng'umbu, naganie akwane iga ekero mogocha bosio, nakwane abekwe ase embeo, arue espeech yaye na etribute yaye ase ng'ina koro. Efamiri inchu gocha. Ekero twakorire, Leonard Omari, efamiri nere yachora, nere orarue vote of thanks, tokore omoyega bwe rituko ria rero. I want to thank everybody baria babwateranete omoroberio oyo obeire peaceful, naende obeire with decorum, twakorire buya. Efamiri nere eyachire bosio, efamiri ya Teya, Teya family, gose tari Teya family? Eh, morisi naende naki goikaransa? Teya family, ababosibori, otebire abayunuke boka nabo bakoracha, Nario ekiagera efamiri nenkare, naende mbuya mono omorisia ase okorengereria that way. Efamiri iga ere enkare, ababosibori nabwo aba bachire bosio, robera buya igo mobeke elaini buya igo, naende mwaye gwechoka in terms of your age, yare gocha koba buya, nario tokomanya ng'a oyo nere next ase oyo. Ee, buna mobwataneti buya igo, Igo bakate last born. Eh, bwana bono twakobekire embeo. Nkorangi nkoigwanaine, abaminto, tiga nkong'ire ribaga rigana inche abake na abanene abaikaranse ase omoibo baba ominto Yunuke, mbakwanie marogoba iga mbuya more. Bono chingaki baba ominto amenyere ase oboiko bw'ense nemiaka emenge, naende ase eng'encho y'obuya bwaye, obwagerire amenyire emiaka eye emenge buna atiekire komenya iga, naende orarire iga. Bono tinkomanya ng'aki ndache nkwane obuya bwaye, baba ominto nomonto oanchete abanto, naende nomonto oanchete komenya na abanto nomorembe, naende nomonto oganetie abanto batware omorembe bonsi ase enka na kerande onsi ase abanto barenge abamenyi. Baba ominto nomonto orenge gokora emeremo yaye y'amaboko kabisa, erinde onyore endagera, oragerie abanto baye, naende okonya na abande abatabwate endagera. Naende baba ominto nomonto obwate chinguru chinyinge mono, orenge nobosemi obuya, naende orenge gotebia abanto especially abana abake abare gosoma, basome naende bakore omokia ase amasomo abo, ekiagera namaete obuya bwe chisemi. Nanyorete ribaga riokomenya amo nere ake, nasomete ase esukuru y'amariba ake, naende nabo namanyete bwoye. Nomong'ina orenge ogosegeta igoro ye chisemi mono, naende nomong'ina orenge gokoa ribaga rinene gwasoma ekero omenyete amo nere. Igo nomong'ina oirete ribaga rinene mono ase eng'encho y'ogosegeta abana gosoma na gosemia abanto igoro ye chisemi. Nomong'ina omoirogete Nyasae chingaki chi'obogima bwaye bwonsi, Gekora naigwe omogano nosomwa abwo nare gokora emeremo y'ekanisa, omonto obwate omokisano ase ase emeremo y'ekanisa na ase obokoreri bwaye, naende nomonto omosigete Nyasae chingaki chionsi. Bono ntogokwana obuya bwabo abatukore. Bono tware gosabera abanto babo abominto, abana baye abatigaire, nobutokobasabera amaya, Nyasae abakonye, naende Nyasae abarende. Nyasae abae chinguru, baba buna atimokire iga, tiga atimoke, lakini torere tore nogosemeria ng'a rituko erimo, ekero Nyasae arairane ntoumerane na baba ominto naende, engaki Nyasae arache. Momenye nomorembe abana baminto, naende motware ogoichana konde gwonsi. Abana bamwabo baba ominto, mogaka tata ominto James Makori, Nabo togokoa pole enene sana ase engencho mwarenge nomong'ina baba, omogaka ominto Zabulon Matuta, omogaka ominto Mosota, abwo nabwo abana ba bamwabo baba batigaire. Bono tokobasaba Nyasae abae chinguru, naende motenene bokong'u kabisa, erinde mobosemie naende morende abana aba baminto babo aba batigaire. Ase abana babo aba mwensi, naende nabo tokobatebia, Nyasae abakonye naende abarende, bachukuru babo aba mwensi, mwensi ase more ande onsi ase more, tokobasaba mokore omokia aba mogosoma, naende abari more chisukuru mokore omokia kabisa, erinde kera omoting'i iga arabagokere buna baba abagokerete, naende buna are kobasigita mwensi, erinde mosome, monyore eki moranyore ase obogima bwaino. Naende goetania onsi, mbuya mono ase engencho y'abaminto mwensi pi, abwo mwachire ase engencho y'obaba ominto, gotoa pore. Naende tokobaganeria amaya ande onsi ase mokogenda, Nyasae abakonye mogende buya, na gotosaberania. Naende chingaki chinde naende ntwomerane. Igo mbuya mono ase engencho y'ogotoa ribaga, naende mbuya mono ase engencho mwabeire amo naintwe ase amatuko aya onsi pi, twabwate omochando oyo iga bw'okorora ng'aki bakoenigwa, naende rituko ria rero riaikire, ase baria aye omoerio nkoera ere. Igo tiga Nyasae abakonye naende abarende, twabaganeirie amaya mwensi. Abanto baito, abana baminto mwensi pi, nabarora mwatenenigwe abwo, abanto baminto korwa Kiogoro, ekanisa y'obwoyo, nabarora mwensi, Nyasae abasesenie, abanto baito korwa Keumbu, mbuya mono manyare mwensi, mbuya mono ase engencho ntwabarora, Nyasae abakonye, abana baito korwa Nyabisabo, abana baito korwa Rise, abana baito mwensi pi, ntwabarora kabisa, abana baito ba Nyanchama, mwensi nabarora, Nyasae abakonye, Obuya bwa bwa baba nabwo bwagerete omeranire rero iga. Bono ase amarieta nkorokwa Cliff Makori, omogaka Makori, omong'ina Agnes Moraa, nabwo abaibori baito, omogaka omong'ina baba otimokire, nere baba ominto twanchete mono. Bono tiga Nyasae abakonye, abana baminto bande mbaroo batare konyora riboga riogocha, tiga mbagoakirishe ase eng'encho nanyorire ribaga eri iga. Bono omogaka mokori ekero atenena, natenena nomong'ina oye, lakini abana baye bande konya mbarache ase engencho mbanyorete ribaga, tibanyorwa gocha. Nkore nki? Onye bare ororo, nare kobasaba, baria bare ororo, baimokie okoboko igoro ande ase bare, erinde babasaliute. Na omogaka makori namorore noikaranse ase ekegutu abwo, atenene nere abarambore okoboko, namwamororire. Mbuya mono. Tiga Nyasae abakonye. Mbuya mono Pastor ase engencho mwatonyoreire ribaga. Mbuya mono omonyakerogo. Mbuya mono mwensi kabisa bari mwacha. Tiga Nyasae abakonye naende abarende. Mokogenda mogende buya, omorembe o Nyasae obe amo nainwe mwensi. Mbuya mono Nyasae abarende. Abana baminto mwensi Nyasae abarende. Mbuya mono sana. Asante, twakoganeirie amaya mbuya mono. Eh, eye family nere eyatenenire bosio, torangerie abarisi bonsi pi bare ase omosangererekano na abarandia, tobeke efamily eye ase obosio bwa Nyasaye. Naendelea kushukuru kwa wale ambao tumechangia programu yetu kuwa hivi. Mungu awabariki na waombolezaji vile mumevumilia. Mungu wa mbinguni awabarikie. Kwaya ya Amariba onye ndiria twakora ritogokora iga igo togotera ogotera tomanya gotira gochia rogoro naende na ekwaya eyio gochia ase okoenia omong'ina bosibori. Tanga abarandi bara iga na abarisia bache bosio baetanane efamiri eye. Elders and pastors who are in our midst toetanane efamiri eye toyebeke ase obosio bwa Nyasaye. Titori na obomenyo omochie toria. Toganya omochie ogocha, toganya omochie ogocha. Ti Buna tokirete igo, tiga toyo igo aegwa ribaga aru vote of thanks, tomanya gokora ogosaba. Mbuya mono Pastor ase okonyora ribaga eri iga, abanchwa abanene na abake baria mwacha ase ekorera yane, nabakwanirie mbuya more, inche nare korwa vote of thanks ase abayiri ba baba baria mwa chikorera chiane, abairi bonsi chinsemo chionsi, baria mwacha igaa rituko ria rero, mwatiga chigasi chiaino, mwacha koreri mwacha korera korera yane. Mondo naende nkoira vote of thanks ase abana bane, baria basugurika na korera yane mono sana, nyagitari aria, kera onde bwensi orenge ase efamiri eye iga, oyio ore koongoswa na omwana one Mariko, na na omwana one omwana ominto igaa Naftali. Igo ngoteba mwensi pi, na omwana oria ore gosugurika na omong'ina oria nyagitari aria ase eward, osugurika na ng'ina ase eward amatuko onsi pi, buna arenge ase eward. Abaminto mwensi, nabatebirie mbuya mono ase ogocha, gotapotesa muda, mbuya mono sana, natebirie mbuya mono ase abairi bonsi, chinsemo chionsi. Chikorera chiria chimwatigaire, mwaicha mwarora abana aba bane, ntotiga oboiri obo iga. Abana aba bane bansugurikeire mono na inche nabaikire ang'e mono. Ase amang'ana aya onsi buna tokonya konyora amatanga nini, ngoikana tore amo sana. Natebire mbuya mono pastor, ase amang'ana ayio onsi mbuya mono mosesenigwe. Thank you. Omorisia ototo akowakilisha abarisia bonsi, asabe manya gokora. Mbuya mono, tiga tosabe. Nyasae oito, Tata oito ore igoro, mbuya mono kwabera mono intwe twensi, gwatorendire, gwatoikirie obwaro obo totaragora kende keria gocha abwo asore. Mbuya mono ekiagera Nyasae kwabeire na efamiri eye korwa banyorete obokong'u, kwabaegereire, kwabagiteire Nyasae. Baikire chingaki echi, oboremu bogenderete koba ase enka yabo omotongi. Koranche twensi na twasangererekanire aa twabeire ebito Nyasae. Naende ase eng'encho omanye emioyo y'abanto Nyasae koranche otwabere ebito onye nasubire tugwa kare na kare. Efamiri eye twanyebekire ase amaboko y'omotongi, genda koba amo nabarabwo, obarende obagitere amaraika aetanane omochie oria Nyasae. Onyare kobarenda kobua mono ekero barusire omwanchwa obo Nyasae, onyare kobaikaransa ase enka eria obarende na ase chinchera chionsi Nyasae. Nomosangererekano oyo omogima ekero toratanekane Nyasae, genda na kera oyomo obo, obe amabera apare abaike buya Nyasae, na ekero rituko riraere buya, nogwancha gokoreka Nyasae, Chigonsi abe buya buna orare, twasabire ase amara Yeso Omorwoti oito. Amen. Mbuya mono. Mochenu Tata Nyasae, na inche buna omosomba oo oyo kwabekire orogongo oro, naretire eamate eye yaakirwe nogoakwa kw'amakweri basiririe ng'ina banto ng'ina koro banto, oyo orenge esira enene ase eamate yaye na ase ekanisa yao, omong'ina Yunuke bosibori, Tea, Otware gosaba Omonene ng'a eamate yaye yatigaire magega, oyebogorie ase chimbaba chiao, obagosemeria okonene goetanetie oboina, na emambia eria y'okooroka kwao, ekero omong'ina bosiboria araboke, anyore eamate yaye yonsi inche yariganetie ase ogotooreka gwa kare na kare. Tata Nyasae tware gosaba ng'a onde tenyarekana arwe ase okoboko kwao ase efamiri eye ya Tea, Korende bonsi baikeire ogoonchoka, bonsi baikeire ogotooreka. Baseseni naende obarende abana aba batigirwe nabachokoro, na abachokororia b'omong'ina, bagenderere goseboka ase obogima bwabo, erinde Yeso barore amaya aria ogotoma gakobachera ase chiamate chiabo na ase chinka chiabo. Gatokorwa tokoenda kobeka omong'ina ase aratimokere goika rituko riria ri'ogocha kwao. Twasabire Omonene otoe ribaga rigiya, obotoereru ne riire buna ritoererete iga, omong'ina arerigwe buya nomorembe, ee, ekero twarure ororo Yeso Kristo onye gegokobwenera, rirorio otoe ebisio bi'embura. Twegenire kwaigure ogosaba gwaito, na osesenie aba bonsi baremereirie goika ekero eke iga, baikaransete ase ebibanda abande baikaransete omobaso igoro. Twasabire ase erieta ria Yeso Omotooria oito. Amen. Moseseniwe. Tiga tobae okoboko iga abarisia, tobae okoboko iga, bwango bwango iga. Bwana aliye hai anakuja upesi sana. Kila Ekwaya eria jicho y'amariba teri litamwona gotera na iga wale iga, waliomchoma twaigure rogoro aria ase aria, tari buya amache nare ense aria, igo togotira tochie goterera aria ase ekegoro. mchungaji Ekegure wa rogoro noo togochia goterera. anakuja upesi sana. Bwana aliye hai anakuja upesi sana. Kila jicho litamwona na wale waliomchoma watauona. Yesu Kristo atupae tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Makaburi, makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, Totire gochia tuingie rogoro nchi chikwaya ambayo chiaito, hatutatengana tena, kwaya mahali y'omosaria, hatutazeeka. Haleluya, totire gochia buya. Haleluya, tutaimba hosana. Makaburi, makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Bwana Mungu ametuahidi, alienda kutuandalia makao mema mbinguni. Isingelikuwa hivyo, mimi nisingeliwaambia. Huko nyumbani mwa Baba, washindi ndio wataingia. Bwana Mungu ametuahidi alienda kutuandalia makao mema mbinguni. Isingelikuwa hivyo, mimi nisingeliwaambia. Huko nyumbani mwa Baba, washindi ndio wataingia. Makaburi, makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi, makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi, makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi, makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Amakweri, amakweri ndigare amaruru muno nigakoreta obubu bungenda ende asiria ogosemeria nonya tusiririwe noyo minto titokwa emioyo yesu nakwete nenda kaboka akayaboa amakweri aseigo makweri tabotikobuwa asare amakweri amakweri ndigare amaroro muno nigakoreta obubu bungenda ende asiria ogosemeria nonya twasiririwe noyo minto titokwa emioyo yesu nakwete nenda kaboka akayaboa amakweri asigo makweri tabotikobuwa asare nonya tukorera torera buna batotari no gusemeria kwangu tata nkwirenere barya bonsi barareta se chibera naba n'abachwa baria twatiganete kare amakweri naborigwe ng'ai chinguru chiao chire nonya tokorera torera buna batotari nogosemeria bwango tata nkweranare baria bonsi barareta se chibera nababokigwe tomerane n'abachwa baria twatiganete kare amakweri naborigwe ng'ai chinguru chiao chire. Ase ense eye twetere emechando emenge, korende titoichaniwa gaki. Yeso naibuete ense eye tomosemerie, Omonene nere omoremia omonene. Nonya tokorera torera buna batotari nogosemeria bwango tata nkweranare bare bonsi barareta se chibera nababokigwe tomerane n'abachwa baria twatiganete kare amakweri naborigwe ng'ai chinguru chiao chire. Nonya tokorera torera buna batotari nogosemeria bwango tata nkweranare baria bonsi barareta se chibera nababokigwe tomerane n'abachwa baria twatiganete kare amakweri naborigwe ng'ai chinguru chiao chire. Nonya tokorera torera buna batotari nogosemeria bwango tata nkweranare baria bonsi barareta se chibera nababokigwe tomerane n'abachwa baria twatiganete kare amakweri naborigwe ng'ai chinguru chiao chire. Nonya tokorera torera buna batotari nogosemeria bwango tata nkweranare baria bonsi barareta se chibera nababokigwe tomerane n'abachwa baria twatiganete kare amakweri naborigwe ng'ai chinguru chiao chire. Amakweri aya n'amaganga, amakweri aya n'amaro, aira abanchwa baito chinchera ao ao nonyapara basiria marima, abande basira barase chinyumba chiabo, abande bakwerasa amaboko y'abanyagitari. Titwechanigwa n'amakweri aya keresarache nasiriwe. Titwechanigwa n'amakweri aya keresarache nasiriwe. Remereria abamito titwechanigwa ase oyorarire emambe yokobokerwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke tagwe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe. Remereria abamito titwechanigwa ase oyorarire emambe yokobokerwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu baboke tagwe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe. Gaki abaminto abatwatigaire tore moyo tiga torose chinchera chiaito. Tiga torosie chinchera chiaito, na torara torare torase Omonene, rituko ri'okobokigwa toboke nabachenu. Remereria Abaminto, remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere bwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatochanire abugwe. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere bwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatochanire abugwe. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere bwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatochanire abugwe. Abaminto, remereria Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere bwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatochanire abugwe. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere bwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatochanire abugwe. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere bwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatochanire abugwe. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake ni chache za kuishi duniani, zahesabika si nyingi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake ni chache za kuishi duniani, zahesabika si nyingi. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainio Mungu, watafufuliwa na wanao uzima wa milele. Mungu awe faraja na tumaini jipya kwa walopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Habari njema ni hii ya kwamba lipo tumaini kwa wote wamtumainio Mungu. Ogankwera somote bantu bonsi bagotiga sobuya ningotunye. Haleluya, amina. Twakomnyakira gatero kwe 228 228. Kemerindo engetanaine isienchera asobuya triko Kemerindo engetanaine sebizera yobogima tinkwoboa ekiagera namanyire oyokonda. Aya koratigango. Bwana asifiwe. Mwarigereria kondakta bosio. Twogende twe ntobase korinda ori mono kwarora kobakonwa kwana bakogenda iga twarorire twende gia kabere bono twe kemerindo ekonuchago kemerindo ekonucha Sebitare bi'emechando tinkwoboa ekiagera namanyire oyokonda namanyire oyokonda ase enyancha y'emechando emeri y'emechando yesandae onsi mbuya kamatemwa gonchichera nyancha neba embe mono korende ni ng'ike ng'umbu namanyire oyokonda namanyire oyokonda y'emechando y'emechando yesandae onsi mbuya obwanchani bw'omotoria bontang'aine ase enchera nimwegene goika ng'ike namanyire oyokonda namanyire oyokonda ase enyancha y'emechando emerindo y'emechando yesandae onsi mbuya 2 3 5 2 3 5 Goare. Twakorire tiga turatigera abwo twaikera mwario omobundi otebire ng'a twaikera mwario togati kwarigani pastor gocha iga rinde akore ensemo ende yatigaire indi tokorega nasabera abamura banya kogenda banya goesabusia tokona kogendera na ensemo ende. Ogatiga mware koratacha igoro iga rende mo mwarani ake iga rende eh otacha igoro iga Ekero bagenderete gotacha, tunataka kuwashukuru hawa ndugu zetu wamefanya kazi nzuri kumjengea mama nyumba ambaye atapumuzikia mpaka siku ile Yesu anarudi. Tunaomba Mungu awabariki abaminto sawa sisi mwakorire no moyo amo na mwarenga abake you work together in unity. Tunaomba Mungu wa mbinguni azidi kuwaneemesha katika maisha haya na awajalie mema wakati ambapo tunaendelea kuishi ulimwenguni. Nare gosaba ebichiko ebimo bisukia ase niga nkosaba tore nkobeka tore amaoga igoro iga iga Rente mwina, rente mwina. Mwakoreta nonya naria ase babeka nabo bikorusigwa bigachwe kwa ngotara bari gatara. oo Weka nsemo kabisa. Yes. E, nataka pasta wetu ambaye tuko na yeye hapa aweze kuombea hawa. Baadaye tutaweka maua hapa kwa kaburi kuonesha kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, ni kama maua. Kwa hivyo Pasta Umbiro Samuel, unaweza omba. Ngosaba tore ngosaba tore ondang'ina riori tosabe tata nyasaye omwana omoika omochenu mbuya mono ekiara gwatokonyire twaikera obwaro obo iga kotwachagete enyangi ya baba goika twaikera ang'e na omwari bono nyuma totarabeka amaoga nabo tware kore ng'a mbuya mono ase eng'encho ya echibundi amo na abaminto bagotumeka ase eng'encho ya okorosia enyomba eye iga naende baikire omweri ase eng'encho ya okomobeka iga ase enyomba eye. Twabasabeire chinguru, twabasabeire afya engiya, twabasabeire obaseseni ase bagosoka gochia kobakogenda ekero bakoirana. Obairaneri chinguru echi batumekire ase eng'encho y'emeremo eye emiya. Naende ekero Omonene oratokonye tomene nabarabwo ase amatuko ande are gochia bosio tobake erieta riao. Bono ekero naende ekanisa egotigara koba ase eng'encho y'okobeka amaoga na efamiri, twasabire Omonene omorembe oo na obuya bwao. Amaogo iga akorokia obwanchani, naende arokie ng'aki obogima bwaito bore obw'eng'ang'ana. Korende Omonene oito ntobwate ogosemeria gwetanetie embera eye ase twabekire baba, ng'a rituko erimo Yeso ekero korende tobwae ria kabere, nobature bonsi abegenwa bararie buna baba, erinde tomerane gati gati y'amare, otoire ase enka y'ogotuma kobua kare na kare. Bono ekero toteneine iga buna ekanisa okwo nakwo ogosemeria tobwate, na ekero omorandia aratore ase ensemo yatigaire, twasabire obe naintwe iga twakorire, Twasabire okoegena oko iga tokare ase efamiri iga na ase abana baminto bonsi, ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omotooria oito. Amen. Mbuya mono tokoira ribaga eri bono, omodikonesi oria buna araria, ege egesicha egetang'ani na abamura ba omong'ina Yunuke, Bakoegwa basangere, nyegenete riria rinene, baegwe basangere abana ba bayunuka abamura. Abamura bayunuke, babeke rioga, abwo abwo. Mokorwa korwa rogoro iga mwabeka rioga, mororekane ne camera buna ebamoregete abwo. Mokoribwata mori morita morore camera ye rioga. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza, e E Bwana, tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima, tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Thank Naisubiri sana siku hiyo. Mayatima watakutana na wazazi wao, wajane msilie, Mungu ayajua. Walolala watafufuliwa, na isubiri sana siku hiyo. Asubuhi njema yaja, Njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi, Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa kuvumilia, japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa kuvumilia, japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ulitupenda sana, tulikupenda sana, aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa. Peke yao hawawezi, wanatamani jua litue, kwa machungu wana